Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Útbýtt er á fundinum þingskjali 325 sorgarleyfi, frumvarp flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og fleiri, og þingskjali 329 tjón af völdum rakaskemmda og myglusvepps í leikskólum og grunnskólum, beiðni skýrslu, flutningsmaður Halldóra Mogensen og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegur forseti, undanfarna viku hafa þingmenn Sjálfstæðisflokks með hæstv. Dómsmálaráðherra í broddi fylkingar farið mikinn í umræðu stjórnlaust ástand í málefnum flóttafólks og umsækjenda vernd hér á landi. En fordæmalaus fjöldi fólks á flótta í heiminum, ekki síst vegna stríðsins í Úkraínu. Verður að viðurkennast að nokkuð frjálslega hefur verið farið með staðreyndir og alið mjög á ótta að hér sé jafnvel allt að fyllast af afbrotafólki þegar er að ræða fólk sem flýr stríðshörmungar. Hæstv. Dómsmálaráðherra hefur boðað breytingar á útlendingalögum með það að markmiði að draga úr fjölda þeirra sem hingað leita, og í því samhengi hefur hæstv. ráðherra sérstaklega nefnt Venesúela og fólk af sýrlenskum uppruna með venezúelskt ríkisfang. Talar hann nauðsyn þess að herða reglur vegna þessa. Nú er hæstv. forsætisráðherra leiðtogi þessarar ríkisstjórnar og því spyr ég hvort það sé stefna ríkisstjórnarinnar að koma í veg fyrir að fólk frá ríkjum á borð við Venesúela og Sýrland geti komið hingað og fengið vernd í samræmi við ákvæði Flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna. Mun hæstv. forsætisráðherra styðja breytingar á lögum útlendinga sem fela í sér frekari hindranir fyrir fólk á flótta sem Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna og kærunefnd útlendingamála hafa sagt að þurfi vernd? En árétta ber að kærunefnd útlendingamála er æðsta stjórnsýslustofnun í málefnum útlendinga og við höfum til þessa dags virt niðurstöður þeirra. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Og það er algjörlega hárrétt sem hún bendir á að það eru fordæmalausar aðstæður í heiminum hvað varðar fjölda fólks á flótta, og það er ekki nema eðlilegt að við Íslendingar finnum fyrir þeim aðstæðum. Og ég vil nota tækifæri hér af því hv. þingmaður beinir þessari fyrirspurn til mín að minna á að langflest sem hingað hafa leitað á þessu ári koma frá Úkraínu, og það var okkar ákvörðun, og ég hef ekki skilið annað en að við séum öll sammála þá ákvörðun að við myndum opna dyr okkar fyrir fólki sem leitar skjóls vegna þeirra skelfilegu stríðsátaka sem þar standa. Og þau sem hafa hingað leitað frá Úkraínu eru hátt í 1900. Af þeim ríflega 3.133 sem hingað hafa leitað á árinu, þar af eru tæplega 1900 frá Úkraínu og 653 sem koma frá Venesúela. Og eins og hv. þingmaður bendir réttilega á líka, þá er ástæðan fyrir þeim fjölda sem hingað hefur komið frá Venesúela úrskurður kærunefndar útlendingamála. Þannig að ég vil undirstrika það hér að í raun og veru eru það tvær stjórnvaldsákvarðanir sem hafa verið teknar, annars vegar af hálfu stjórnvalda að bjóða öll velkomin frá Úkraínu og hins vegar ákvörðun kærunefndar sem er ástæðan fyrir þessu. Og því get ég ekki tekið undir að hér sé stjórnlaust ástand. Þetta eru ákvarðanir sem hafa verið teknar, og þegar við lítum á önnur þau sem hingað hafa komið þá er sá fjöldi í sjálfu sér ekkert umfram það sem ætla mætti að væri eðlilegt. Ég hef hins vegar sagt að auðvitað skapar þetta álag. Þetta skapar álag á húsnæðismál hjá sveitarfélögum, þetta skapar álag út í skólunum, og meðal annars út af þessum aðstæðum hef ég stofnað ráðherranefnd útlendingamálefni, útlendinga og innflytjenda, þar sem ætlunin er að fara heildstætt yfir þessi mál. Og þar sitjum við dómsmálaráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra, mennta- og barnamálaráðherra, háskólaráðherra og forsætisráðherra, af því að auðvitað þurfum við að tryggja það að við getum tekist á við stöðuna með sómasamlegum hætti sem, eins og ég segi, fyrst og síðast er tilkomin vegna ákvarðana ríkisstjórnar annars vegar og ákvarðanar kærunefndar útlendingamála hins vegar. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður tekur til máls öðru sinni.
Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir afdráttarlaust svar til stuðnings fólki á flótta frá þessum tveimur ríkjum sem hafa verið í umræðunni að undanförnu. Nú talað að fara svipaða leið og Norðurlöndin fara, sem alls konar. Því vil ég spyrja, hvers vegna var undirbúningur fyrir fyrirsjáanlegan fjölda flóttafólks frá Úkraínu ekki betri? Hvers vegna hefur ríkinu ekki tekist að gera samninga við fleiri sveitarfélög um móttöku fólks á flótta og hvers vegna ekki tryggt á fjármagn með hverjum og einum sem nýtur þjónustunnar sé tryggt heldur kostnaði skellt á sveitarfélögin sem emja hávært eðlilega. Nú fella norræn ríki heldur ekki niður grunnþjónustu eftir synjun og verndarumsókn eins og dómsmálaráðherra leggur til. Mun hæstv. Forsætisráðherra áfram styðja þá séríslensku leið dómsmálaráðherra að senda fólk á götuna ef ekki hefur tekist að brottvísa þeim? Og loks, hvað verið að gera til að fólki sem hér fær vernd fái betra tækifæri til að aðlagast samfélaginu í stað þess að lifa í einangrun? Til dæmis verið að fylgja Norðurlöndum sem leggja verulega áherslu á tungumálakennslu? Hæstv. Forsætisráðherra tekur til máls öðru sinni. Já, herra forseti, ég hef nú furðað mig aðeins á þeim málflutningi sem ég hef heyrt opinberlega að ekkert samráð hafi verið haft við sveitarfélög vegna móttöku flóttafólks. Það hefur raunar verið nefnt starfandi frá árinu 2017 samræmda móttöku flóttafólks og hennar hlutverk var að gera tillögur að samræmdu móttökukerfi fyrir flóttafólk óháð því hvernig það kæmi til landsins. Við erum búin að ræða þetta margoft hér á vettvangi Alþingis, ég þarf ekki að rifja það fyrir hv. þingmann. Nú í febrúar 2021 var farið í tilraunaverkefni samræmda móttöku flóttafólks og þar var sérstaklega horft til fyrirkomulags í Noregi. Í byrjun árs 2022 var settur á fót starfshópur af því hv. þingmaður kallar eftir því að við hefðum getað verið betur undirbúin. Staðreyndin er sú að það var settur á laggirnar starfshópur. Hann skilaði af sér lokadrögum að samningi, kröfulýsingu og kostnaðarlíkani og þau samningsdrög hafa verið kynnt sveitarfélögum. Það fyrir að þeim fylgi fjármunir, þannig að ég verð að segja það að ég eiginlega átta mig ekki alveg á þessari umræðum og þetta hafi ekki verið undirbúið með nægjanlegum hætti. Ég get eiginlega ekki fallist á það. En ég skil alveg að almennt staða sveitarfélaga þung, þau eiga sína fjármálaráðstefnu í dag og auðvitað, eins og ég sagði hér áðan, við getum ekki litið fram hjá því að þessi mikli fjöldi fólks skapar álag, ekki bara á ríkið heldur líka stofnanir sveitarfélaga. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti. Að fá upplýsingar frá fötluðum einstaklingi sem fær ekki lyfið sitt og það farið að skaða hann, þá spyr maður sig, hvað að kerfinu? Hvernig getum við leyft okkur að börn og fatlað fólk fá ekki lyfið sín á Íslandi í dag? Við erum að tala um lífsnauðsynleg lyf. Við erum með mikið fjölda fólks á biðlista en nú erum við komin með nýja ömurlega stöðu og segjum við fatlað fólk og börn, þið fáið ekki lyfin ykkar vegna þess að við sofnum á verðinu. Það ber engin ábyrgð. Það er lágmarkskrafa að við séum ekki að skaða fatlað fólk og börn á Íslandi. Þá er haft eftir formann Læknafélags Íslands að ástandið hafi sjaldan verið eins slæmt. Þetta hefur verið óvenjulega slæmt undanfarið og virðist vera viðvarandi skortur. Þetta hafa verið 70–80 lyf sem okkur sýnist og því er líka fara að skorta gamalgróin lyf. Þegar lyf skráð og undanþágulyf hefur aldrei verið skráð en eru samt lífsnauðsynleg, raun enginn sem ber ábyrgð á birgðastöðu þess í landinu. Engar tilkynningarskyldur, ekki ferli fyrir gang af sjálfu sér. Ef skortur verður á þessum lyfum skilar það sér ekki til Landspítalans sem sérgreinalækna í neinn formulegan hátt. Sjúklingur kemur ítrekað í apótek og lyf ekki til. Það fyrstu upplýsingar eru til dæmis það sem barnalæknar fá það að lyfin fást ekki í apóteki. Þess vegna spyr ég hæstv. Heilbrigðisráðherra. Hvernig stendur á því að þessi staða í dag? Og hvað verið að gera til þess að koma í veg fyrir það að fatlað fólk og börn verði fyrir varanlegum skaða vegna lyfjaskort? Vegna þetta dauðans alvara að það sé til þess að þegar fólk þarf á lyfjum að halda lífsnauðsynlegum að þau séu til.
Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka Guðmundi Inga Kristinssyni, hv. þingmanni, fyrir þessa mikilvægu fyrirspurn. Og það er rétt, þetta er vandi og hefur verið allt of lengi og það eru kannski aðstæður sem að gera þetta enn og meira knýjandi akkúrat þessi misserin. Þetta er auðvitað, þegar við tölum skort, alvarlegt mál og alvarlegt mál fyrir alla og hefur því miður verið að koma upp allt of lengi og verið viðvarandi og hv. þingmaður spyr hver er staðan í dag. Það eru margvíslegar ástæður fyrir þessu. Eitt sem er nú kannski það helsta er að við erum skilgreindur örmarkaður og það er búið að rita fjölmargar skýrslur þennan lyfjaskort og þar kemur fram að minni markaðir eru oftar með þennan skort og upplifa það. Í svona stærri þjóðum, af Norðurlandaþjóðunum, er þetta skást í Svíþjóð. Ég get nefnt dæmi í Þýskalandi og stærri Evrópulöndum er þetta síður vandi. Þetta er vandi hér og snýr að fjölmörgum öðrum þáttum. Ódýrustu lyfin lenda oftar í lyfjaskorti. Það er kostnaðarsamt að sérmerkja pakningar. Það er vandi sem er búið að vera að vinna í lengi. Það snýr að fylgiseðlum. Ég er þeirrar skoðunar og það er unnið að því í ráðuneytinu með þeim aðilum sem þessi mál fjalla hér og stofnunum að koma á rafrænni skráningu. Þannig að við getum þá verið með einfaldar merkingar utan á pakningum og fylgiseðlarnir séu þá á Norðurlandamáli og við vinnum þetta þá þannig með Norðurlöndunum og stækkum okkar markaðssvæði. Það er búið að vera að vinna þessu í þó nokkurn tíma. Þannig ég er svona aðeins að byrja að koma inn á seinni spurningu hv. þingmanns það hvað er verið að vinna að. Máls tekur að nýju hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, þakka heilbrigðisráðherra fyrir svörin og ég get ekki verið annað innilega sammála vegna þess að á Norðurlöndum í Svíþjóð og Noregi eru 14.000 lyf. Við erum með 3.000 og það eru með 4.000 með undanþágulyfum. Og við þurfum að komast í þann gagnagrunn og vinna að því og við þurfum líka að einfalda regluverkið þannig að það sé ekki vegna þess að íslenska þýðingar sé að þvælast fyrir að fólk fái nauðsynleg lyf. En þetta er ekki bara eina sem er að heilbrigðiskerfinu. Við erum að fá upplýsingar bráðamóttökuna. Það sé allt komið á annan endan. Það vantar 38 hjúkrunarfræðinga á vakt í næstu viku. Og ég spyr mig hvað er að þessu heilbrigðiskerfi. Við erum alltaf að vera verra og verra. Það er versna stórlega sem ég kom hérna inn á þing. Og hjúkrunarfræðingur á bráðamóttöku sagði orðrétt í Fréttablaðinu daginn, þetta er búið að vera slæmt, mjög slæmt. Við höfum fengið lengi að halda að það geti ekki versnað. Við erum búin að hrópa, kalla, þaga, hvísla, kjökra og gráta. Allan tilfinningaskalann. Er ekki komið tími til að gera eitthvað þessi ríkisstjórn eða hreinlega bara segja af sér og hún ræður ekki við það? Hæstv. heilbrigðisráðherra tekur til máls öðru sinni. Já, hæstv. forseti, ég held þá áfram að varðandi fyrirspurn hv. þingmanns. Við höfum reynt að halda niðri verðum hér á lyfjum verandi á þessum litla markaði og það er rétt sem hv. þingmaður kemur inn á. Þar erum við að reyna að halda verði í takti við það sem gerist á Norðurlöndum á svona þessum dýru leyfisskyldu lyfjum. Þar erum við að miða við verðkörfur Finnlands meðal annars og það er rétt sem hv. þingmaður kemur hér inn á að það er hátt hlutfall undanþágulyfja og það er ekki í íslenskum pakningum eða með fylgiseðil eins og ég kom inn á hér áðan og því ekki birgðaskylda. Þannig að það eru fjölmörg mál hérna sem verið er að vinna í að leysa. Varðandi bráðamóttökuna þá erum við að vinna stöðugt í því bæði með stjórn og stjórnendum á Landspítala og bráðamóttöku og í ráðuneytinu með sérstöku viðbragðsteymi sem fór á stað í upphafi sumars
og við erum búin að stækka þann hóp verulega til að taka utan um alla bráðaþjónustu í landinu. Þannig að það er fjölmargt búið að gera sem stendur til bóta. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Herra forseti, það krefjandi áskorun að reyna að fá vit í fjárlagafrumvarp upp á 90 milljarða halla á sama tíma og mörg af mikilvægustu verkefnum á ábyrgð ríkisins eru vanfjármagnuð. Það krefjandi að reyna að skilja forgangsröðun ríkisstjórnarinnar. Í samtali við þingmann Viðreisnar nákvæmlega þetta fyrir nokkrum vikum sagðist fjármálaráðherra vilja setja umræðuna báknið og umfang ríkissjóðs í eðlilegt samhengi og tók dæmi af útgjöldum til heilbrigðisráðherra. Og með leyfi forseta, við erum að fjárfesta meira í betri lyfjum, sagði fjármála meðal annars. Og við erum að nota styrk ríkisins til að sinna þeim verkefnum sem við höfum tekið að okkur að sinna vel. Tilvitnun lýkur, en ljóst að fjármálaráðherra var hæstánægður með stöðu mála og þetta hljómar alveg stórvel. En svo kikkar raunveruleikinn inn þar sem staðreyndirnar fá orðið og spurningar vakna raunverulega forgangsröðun stjórnvalda. Og ég vil spyrja heilbrigðisráðherra hæstvirtan forgangsröðunina í ljósi þess að samkvæmt fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar mun Lyfjavernd Landspítala ekki hafa svigrúm til þess að taka nýju og betri lyf í notkun á næsta ári. Fjárveitingarnar nægja varla til að viðhalda þeim lyfjameðferðum sem þegar eru hafnar og hvað þá að tryggja aðgengi landsmanna að nýjum lyfjum í takt við það sem gerist í nágrannalöndum okkar. Það stefnir í að það vanti 2,2 milljarða króna til þess að hægt sé að sinna fyrirliggjandi verkefnum. Og þetta ástand varðar ekki eingöngu lyfjagjöf á Landspítala, heldur hefur lyfjadeild spítalans yfirumsjón með leyfisskyldum lyfjum á heilbrigðisstofnunum land allt. Og ég spyr, þetta það sem hæstv. Heilbrigðisráðherra myndi kalla að nota styrk ríkisins, að nota hallarekstur ríkisins, meðal annars til þess að sinna fyrirliggjandi verkefnum vel? Ráðherra sáttur við þessa stöðu og ef ekki, hvað hann að gera í málinu? Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Hönnu Katrín Friðriksson fyrir fyrirspurnina og erum við að ræða lyfin og úrræði til að nýta og nota lyf og hv. þingmaður kemur inn á Lyfjanefnd Landspítalans og við sem höfum verið að vinna með fjárlög undanfarin misserið, við horfum á stöðugt hækkandi kostnað þegar kemur að lyfjalið í fjárlögum og það hefur aldrei staðið á okkur að tryggja það að þau lyf sem nauðsynleg eru verði í boði. Það er kannski tengist nú kannski því svari sem ég var að koma inn á hér áðan í fyrirspurn við hv. þingmann Guðmund Inga Kristinsson. Við erum alveg í sérstakri stöðu með þennan örmarkað sem við erum. Við munum alltaf tryggja það og við höfum gert það í gegnum tíðina, í gegnum fjárauka, því að það er erfitt að sjá fyrir hver þörfin verður og svo hafa eins og ástandið verðhækkanir orðið gífurlega miklar á lyfjum og við því verður alveg örugglega brugðist og í samvinnu við Lyfjanefnd Landspítalans. Við höfum tekið þetta samtal við Lyfjanefndina og Lyfjanefndina alveg örugglega við þingið og velferðarnefnd. Þannig að það mun ekki standa á því að tryggja nauðsynleg lyf sem þurfa að vera í boði. Máls tekur að nýju hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og það gott að heyra það aðeins þetta með hækkandi verð og það sé enn meiri verðhækkanir nú en oft áður. Það nú samt staðreyndin í fyrirliggjandi frumvarpi að undanfarin 5 ár hefur meðaltalsaukning í akkúrat þessum málaflokki verið 10% en frumvarpið gerir ráð fyrir 2%. Þannig að það samdráttur í því plaggi sem ríkisstjórnin leggur fyrir Alþingi. Ekki einu sinni verið að viðhalda stöðunni eins og hún hefur verið undanfarin ár, hvað þá að mæta aukinni þörf heldur einfaldlega samdráttur. En það gott að heyra
að það á að bregðast við og ég geri þá ráð fyrir að fjáraukinn eða hinn margnefndi varasjóður ríkisstjórnarinnar, þeirra eigin Mary Poppins taska sem aldrei tæmist. En mig langar þá til þess að spyrja aðeins í kjölfarið. Er það líka þannig að hæstv. Ráðherra er fullur trausts á því að það verði mætt þörfum sem ekki eru uppfylltar í frumvarpinu eins og það lítur út núna, sem brenna á, þar að segja biðlistarnir sem eru að ganga frá fólki þrátt fyrir þreföld kosningaloforð sem eru rétt orðin ársgömul, klára samninga við sérgreinalækna, sjúkraþjálfara, rétt á kúrsinn í fjármögnun heilsugæslunnar, svo fátt eitt sé talið. Eða er hæstv. Heilbrigðisráðherra jafn ánægður með heilbrigðisþátt frumvarpsins, fjárlagafrumvarpsins, eins og fjármálaráðherra er? Til máls tekur að nýju hæstv. Heilbrigðisráðherra. Hæstv. Forseti, ég vil byrja á því að taka upp þráðinn varðandi lyfin og það er alveg rétt sem hv. þingmaður segir hér og við sem höfum starfað í fjárlaganefnd og velferðarnefnd og hér í þinginu undanfarin misseri, við höfum séð þetta misræmi að óvissan er mikil og þá er einhvern veginn skapast þessi háttur að setja einhverja 2-3% aukningu og svo er aukningin yfirleitt meiri. Þannig að við höfum séð þetta stíga langt umfram og svo mætum við því. Ég myndi alltaf mæla með því að komast út úr þessu og reyna að sjá fyrir með hærri aukningu vegna þess að það er oftast reyndin. Varðandi annað sem er í fjárlagafrumvarpinu þá hefur orðið raunaukning til þessa málaflokks undanfarin misseri en hv. þingmaður kemur hér inn á biðlistana og þeir hafa aukist og þar þurfum við að bregðast við. Það þarf aukið fjármagn. Síðan eru það samningar og það er svona ákveðinn ómöguleiki sem birtist þar vegna þess að lög um opinber fjármál eru jú þannig að maður þarf að vita hvað er samið, hvaða fjárhæð er, þannig að ég geti komið með hana inn hér og óska eftir því við löggjafann ákveðnu fjármagni en ekki einhverjum opnum tékka í einhverja fyrirsjáanlega samninga. Þannig að við erum að leiða þetta áfram alla þessa samningagerð sem að hv. þingmaður kom inn á og það er fullur vilji þess sem hér stendur að ná samningum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Forseti, fyrir flest okkar er erfitt að gera sér í hugarlund þá reynslu að vera svipt sjálfræði, að vera svipt völdum yfir eigin lífi, til að vera vistuð á stofnun, beitt nauðung eða neydd í lyfjagjöf, að ráða ekki yfir eigin líkama eða lífi. Samt er þetta raunveruleikinn fyrir fjölda einstaklinga á ári hér á landi sem eru svipt lögræði eða sjálfræði. Þvingun og valdbeiting er alltaf ofbeldi í ýtrasta skilningi orðsins, en er þá beitt reglulega í heilbrigðiskerfinu. Í einhverjum tilfellum kann það virðast nauðsynlegt, en oft getur því einnig fylgt enn meira ofbeldi, brot á mannhelgi og lífsgæðaskerðing. Afleiðingar sjálfræðissviptinga eru óöryggi, kvíði, þunglyndiseinkenni, einangrun. Staðreyndin er sú að nauðung, þvingun og ofbeldi fara ekki saman við læknandi meðferð. Í svörum við fyrirspurnum mínum til dómsmálaráðherra og heilbrigðisráðherra hefur komið fram að hér á landi hafa tæplega 200 einstaklingar verið lögræðissviptir og 400 til viðbótar sjálfræðissviptir hér á landi síðustu 10 ár. Meðallengd sjálfræðissviptinga eru 393 dagar, en lögræðissviptinga eru 1495 dagar og það eru meira en 4 ár. Dómsmálaráðuneytið sem fer með málefni lögræðissviptra hefur engar upplýsingar ástæður sviptinganna. Aðspurður hversu mörgum þeirra hafa umgengist þvingaða lyfjagjöf, verið vistuð á lokuðum geðdeildum eða í hve mörgum tilfellum lögræðissvipt fólk hefur dáið ótímabærum dauðsföllum, vísaði dómsmálaráðherra á heilbrigðisráðherra. Í svari heilbrigðisráðherra var svo einfaldlega sagt að samræmd sjúkraskráning í sjúkraskrá beitingu nauðungar eða þvingunarúrræðum sé ekki til staðar og því séu engar upplýsingar til. Það virðist því enginn í stjórnsýslunni hafa minnstu hugmynd afdrif þessa hóps, sem býr við afar skert mannréttindi oft í mörg ár. Forsætisráðherra er ráðherra mannréttindamála samkvæmt forsetaúrskurði. Að vernda mannréttindi þessa hóps er á ábyrgð ráðherra.
Ég spyr því hæstv. Forsætisráðherra einfaldlega hvort að henni finnist þessi staða ásættanleg. Þá tekur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, herra forseti. Það er rétt sem hv. þingmaður nefnir hér að þessi málefni heyri í raun og veru undir 2 ráðuneyti, það er að segja annars vegar lögræðislögin undir dómsmálaráðherra og hins vegar hefur heilbrigðisráðherra farið með mál sem lúta að beitingu nauðungar og það mál hefur auðvitað verið hér til umræðu á vettvangi þingsins. Ég nefni það hér að því hv. þingmaður beinir því til mín hvernig mannréttindi þessa hóps verði tryggð, þá vil ég bara vekja athygli á áliti umboðsmanns Alþingis sem hefur beint því til dómsmálaráðherra að taka það til skoðunar hvernig betur þurfi til dæmis að skýra persónulegan rétt lögræðissviptra til kæru og hins vegar hvernig eigi að taka eigi eiginlega á réttindum náinna aðstandenda þegar lögræðissviptingu er að ræða. Þannig að það er alveg ljóst að við erum með töluverðan efni við. Það hefur verið rætt hér á þinginu að endurskoða lögræðislögin og nú var ég að reyna að fletta því upp meðan hv. þingmaður talaði, en ef ég man rétt þá var hér nú samþykkt tillaga að fara af stað í einhvern undirbúning að slíku verkefni. Þannig að ég held að það sé engin sérstök átök það á þinginu að það er mikilvægt að fara mjög ítarlega yfir þessi mál. Ég veit að heilbrigðisráðherra er núna staddur í miðju samráðsferli hvað varðar beitingu nauðungar og hefur boðað það að þau mál komi aftur á borð þingsins að loknu því samráði. Þannig að ég get fullvissað hv. þingmann að bæði dómsmálaráðherra og heilbrigðisráðherra eru með þessi mál til skoðunar þannig að þetta verði sem best gert og við getum tekið tillit til þeirra ábendinga sem fram hafa komið. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir svörin. En spurningin sem ég spurði var hvort að henni finnst staðan eins og hún er í dag ásættanleg. Í svari dómsmálaráðherra við fyrirspurn frá Andrési Inga Jónssyni þvingaða lyfjagjöf við brottvísanir kemur fram að þegar brottvísa á fólki sem sótt hefur alþjóðlega vernd hér á landi koma reglulega upp tilvik þar sem einstaklingar eru handteknir af lögreglu í aðdraganda brottvísunar og þeim gefið róandi lyf við handtöku. Að sögn dómsmálaráðherra til að tryggja að viðkomandi skaði engan. Í framhaldinu sé þá hægt að framkvæma brottvísun sé það metið óhætt af lækni. Mér langar að spyrja forsætisráðherra hvort hún finni til sömu ábyrgðar gagnvart þessum hópi sem ráðherra mannréttindamála og hvort að henni finnist þessi framkvæmd ásættanleg. Hæstv. forsætisráðherra tekur til máls að nýju. Herra forseti, ég get algjörlega fullvissað hv. þingmann það að mannréttindi allra hópa eru alltaf til umræðu í forsætisráðuneytinu. Þar er unnin núna kortlagning á stöðu mannréttinda hér á landi, útgáfa grænbókar framundan og sú stefnumótun verður grunnurinn að stofnun nýrrar sjálfstæðrar mannréttindastofnunar. Þannig að hv. þingmaður þarf ekki að hafa áhyggjur af því að neinn einstakur hópur verði út undan í þeirri umræðu. Hvað varðar þessi lög sem hv. þingmaður nefnir hér, þá hins vegar heyra þau undir dómsmálaráðherra. Og ef ég man þetta rétt þá var sett á laggirnar nefnd undir forystu hv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur, flokksfélaga hv. þingmanns, sem átti einmitt að gera einhverjar tillögur að breytingum. Ég er fús til samtals bæði við þann þingmann og þann sem hér spyr það hvert eigi að stefna þessum málum. En það er alveg ljóst eins og ég met stöðuna að hér hefur verið ágætis samhljómur það að það sé mikilvægt að bæði ráðast í endurskoðun og skerpa á þessum lögum og reglum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Hæstv. forseti, undanfarin misseri hefur verið talað þröngan húsakosta og göngudeildar blóð- og krabbameinslækninga á Landspítala. Á Sjúkrahúsinu á Akureyri er einnig veitt samsvarandi þjónusta. Ég tek undir að húsnæði dagdeildar Landspítala er löngu sprungið en húsnæði dagdeildar á Sjúkrahúsinu á Akureyri er líka löngu sprungið.
hvergi næði, hvergi pláss fyrir aðstandendur og lítið sem ekkert hægt að hreyfa sig eða eiga trúnaðarsamtöl sem eru hverjum einstaklingi nauðsynleg. Ef við skoðum starfsemistölur SAK frá janúar til september þá má sjá að rúmlega 8.500 einstaklingar hafa fengið þjónustu á göngudeild og þar af eru 1.559 einstaklingar vegna krabbameinslyfjagjafar, en sú þjónusta fer stöðugt vaxandi. Í reglugerð um heilbrigðisumdæmi og hlutverk starfsemi og þjónustu heilsugæslustöðva, heilbrigðisstofnana og sjúkrahúsa segir að SAK sé ætlað að veita annars stigs heilbrigðisþjónustu og að einhverju leyti þriðja stigs þjónustu. Einnig segir að SAK sé ætlað að þróa öfluga dag- og göngudeildarþjónustu. Hún er sem sagt ætlað að þróa öfluga dag- og göngudeildarþjónustu. Ég vildi spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra hvernig hann ætlar að bregðast við þeirri þröngu stöðu sem nú blasir við á Sjúkrahúsinu á Akureyri. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir að taka þetta mál hér upp. Og það er alveg hárrétt sem hv. þingmaður kemur inn á og aukningin þar er mjög mikil í þjónustu göngudeildar, krabbameinsþjónustu á SAK og sem og á Landspítala. Þetta er 30% aukning núna, bara núna á skömmum tíma og man nú ekki alveg í svipinn hvort það er á 2 eða 3 árum sem þessi aukning er að birtast, þannig að húsnæðið er sprungið. Það liggur fyrir á framkvæmdaáætlun að byggja nýtt húsnæði og það þarf að reyna að hraða því eins og kostur er og fer væntanlega af stað. Það er svona komið í gegnum þessa ferla, þá erum við að tala um legudeild og þá rýmkar aðra staði. Það er búið að setja aukið fjármagn í svokallaða tengibyggingu, sjúkrahúsapótek, þannig að það svona stendur allt til bóta, en auðvitað hefur maður áhyggjur af því að þetta taki of langan tíma. Þetta er svona eitt af þeim dæmum þar sem maður hefði viljað sjá þetta gerast hraðar og gerast mögulega fyrr, en þetta er staðan og við verðum að vinna þetta náið með Sjúkrahúsinu á Akureyri. Þetta er í raun og veru bara sama staðan og er á Landspítalanum, því að við erum með alla þá uppbyggingu þar. Þar er auðvitað verið að fara í gegnum mjög vandað ferli í uppbyggingunni, allri uppbyggingunni sem á sér stað þar. Og þar er meðal annars verið að kanna ástand eldri bygginga og skýrsla komið þar og fer síðan í rýni í svokölluðu stýrihópi NLSH. Og það stendur til að Sjúkrahúsið á Akureyri fari inn í þá þekkingu sem þar hefur byggst með þeirra aðkomu að sjálfsögðu. Þannig að það eru í raun og veru allir sem að koma að þessum málum að reyna að hraða þessu og byggja þetta eins vel upp og kostur er við stöðuna sem hv. þingmaður fór hér bara mjög glögglega yfir. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis tekur til máls að nýju. Hæstv. forseti, ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir svarið og ég fagna því að hann er með á nótunum líka út á landi. Það er nefnilega þannig að í hverri einustu viku ársins njóta það bil 50 sjúklingar þjónustu dagdeildarinnar á SAK, sem að öðrum kosti þyrftu að fara suður til að hitta sérfræðinga. Og það er með tilheyrandi kostnaði og umstangi. Og það má heldur ekki gleyma því í þessari umræðu að það eru Sjúkratryggingar Íslands sem ákveða hversu oft einstaklingur getur sótt þjónustu til Reykjavíkur. Ég vil því spyrja hæstv. ráðherra, er ekki kominn tími til að snúa þessu við og setja í samninga að læknar eigi að þjónusta ákveðinn fjölda íbúa landsins þar sem þeir búa? Tekur til máls að nýju hæstv. heilbrigðisráðherra.
Hæstv. forseti. Ég ítreka þakkir til hv. þingmanns að taka þetta hér upp og ég vil bara árétta og taka undir með hv. þingmanni varðandi mikilvægi þess að efla og styðja þessa þjónustu fyrir norðan. Þetta eru þessi 2 sjúkrahús, stóru sjúkrahús með flóknustu aðgerðirnar og meðferðirnar sem við erum með og það er svo mikilvægt að styðja við starfsemina fyrir norðan einmitt til þess að sjúklingar þurfi ekki að leggja á sig ferðir af því að hv. þingmaður var að tala hér meðferð og þekkingin og reynslan til staðar á Akureyri og það stendur til að styðja við það og það er auðvitað akkur í því að þurfa þá ekki að senda sjúklingarna suður og styður þá hvort við annað í starfsemi beggja sjúkrahúsanna sem að þurfa að vinna þetta saman. Varðandi þetta hefur verið í samningsmarkmiðum við sérfræðilækna og hefur svona aðeins skiptar skoðanir það hversu langt á að ganga eftir því hvaða sérfræðigreinar við erum að tala Það er svona mismunandi þróun í þessu og hvort það eigi að festa þetta í samninga og skylda. Það er ekki alveg allir sammála því en það þarf að vinna með þetta. En það er aðeins nú en þeir hefur verið inn í samningsmarkmiðum. Og er lokið fyrsta dagskrárliðnum og undirbúnum fyrirspurnum. Svo háttar til annað dagskrármálið að of skammt er liðið frá útbýtingu frumvarpsins og verður nú kallað til atkvæðagreiðslu. Verður nú leitað samþykkis fyrir því að taka annað málið á dagskrá. Atkvæðagreiðsla er hafin. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru afbrigðin samþykkt með 35 atkvæðum. Tekið fyrir annað dagskrármálið, veiting ríkisborgararéttar, frumvarp 310. mál, þingskjal 318, 1. umræða. Til máls tekur formaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi veitingu ríkisborgararéttar. Á þessu frumvarpi eru 6 nöfn og liggur það hér fyrir hverjir þeir eru. Hv. þingmaður ætlar ekki að lesa nöfnin upp. En þau liggja fyrir á þingskjalinu. Þetta er auðvitað ekki hefðbundinn tími svona í sögulegu samhengi hvenær við erum að veita ríkisborgararétt. En það er þannig að allsherjar- og menntamálanefnd bárust 75 umsóknir ríkisborgararétt á vorþinginu og í þinghléi síðasta. En samkvæmt 6. grein laga íslenska ríkisborgararétt, nr. 100/1952, veitir Alþingi ríkisborgararétt með lögum að fengnu umsögn Útlendingastofnunar og lögreglustjóra á dvalarstað umsækjanda. Allsherjar- og menntamálanefnd bárust einungis gögn vegna 30 umsókna á vorþinginu og lagði nefndin þá til að 12 yrðu veittir ríkisborgararéttur. Var því nauðsynlegt að fresta afgreiðslu hluta umsókna fram á haust þar til gögn hefðu borist og leggur nefndin því til að umsækjendurnir af þessir 6 sem hér eru tilgreindir verði veittir ríkisborgararéttur að þessu sinni. Og ég vona að það verði samþykkt hér í þingsal núna á næstu mínútum og langar þá að nota tækifæri og óska þessum einstaklingum til hamingju með það að vera orðnir íslenskir ríkisborgarar þegar þar að kemur. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 319, skipanir án auglýsingar, skriflegt svar forsætisráðherra, þingskjali 320, kennsla í fjármálalæsi, skriflegt svar mennta- og barnamálaráðherra og þingskjali 328, neyðargeðheilbrigðisteymi og fræðsla viðbragðsaðila, þingsályktunartillaga flutningsmaður Eva Sjöfn Helgadóttir og fleiri.
Af dagskrá þessa fundar eru tekin 3. til og með 12. dagskrármálið. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi en til næsta fundar verður boðað strax að loknum þessum fundi. Fundi er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Svo háttar til fyrsta dagskrármálið að of skammt er liðið frá umræðu í því og þar til að leita samþykkis fyrir því að taka megi málið á dagskrá fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslu er lokið og eru afbrigðin samþykkt með 36 atkvæðum. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið veiting ríkisborgararéttar 310. mál, þingskjal 318 önnur umræða. Enginn hefur kvað sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er 1. grein samþykkt með 36 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Önnur grein er samþykkt með 36 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá þessa þingfundar er tekið 2. til og með 11. dagskrármálið. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi og til næsta fundar verður boðað strax að loknum þessum fundi. Fundi er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Svo háttar til fyrsta dagskrármálið og of skammt er liðið frá umræðu í því og þar til að leita samþykkis fyrir því að taka megi málið á dagskrá fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðsla er hafin. Afbrigðin eru samþykkt með 36 atkvæðum. Þá er tekið fyrir fyrsta dagskrármálið veiting ríkisborgararéttar frumvarp 310. mál, þingskjal 318 3. umræða. Enginn hefur kvað sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið og er frumvarpið samþykkt með 36 atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða, fjármögnun heilsugæslu á höfuðborgarsvæðinu. Málshefjandi er hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir, hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti. Ég vil byrja á að þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra kærlega fyrir að vilja eiga orðastað við mig og hv. þingheim þetta málefni sem ég óskaði hér eftir fjármögnun heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu. Heilsugæslan er mjög mikilvægur hlekkur sem fyrsti viðkomustaður heilbrigðisþjónustu og þarf að hlúa að sem slíkum. Á heilsugæslu er þjónusta veitt í nærumhverfi og er hún ætluð sem fyrsti viðkomustaður flestra sjúklinga og teppa þá af álagi á öðrum og jafnvel dýrari stöðum í heilbrigðiskerfinu. Í byrjun árs 2017 var tekið í gagnið nýtt fjármögnunarkerfi fyrir heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu. Það var þáverandi heilbrigðisráðherra Sjálfstæðisflokksins, Kristján Þór Júlíusson, sem ýtti því úr vör og með breytingum á fjármögnun heilsugæslunnar var ætlunin að fjármagn til reksturs endurspegli þann sjúklingahóp sem viðkomandi heilsugæslustöð þjónar. Markmiðið var að færa inn í rekstur heilsugæslunnar faglega og fjárhagslega hvata sem stuðli að betri þjónustu, hagkvæmari rekstri og geri heilsugæslunni kleift að vera fyrsti viðkomustaður fólks í heilbrigðiskerfinu. Grundvallarforsendur endurbótanna fólust í gjörbreyttu fyrirkomulagi við fjármögnun þjónustunnar þar sem markmiðið er að umbuna fyrir skilvirka og góða þjónustu í samræmi við þarfir notenda. Fjármögnunin byggir á því að fjármagn til rekstrar hverrar stöðvar endurspegli þann sjúklingahóp sem heilsugæslin þjónar. Þá fylgir fjármagnið sjúklingnum. Ef hann færir sig á aðra heilsugæslustöð fylgir fjármagnið með. Markmið breytinganna var að auka gæði og skilvirkni þannig að grunnheilbrigðisþjónusta sé veitt í meira mæli á heilsugæslustöðum.
Það hefur þegar skilað árangri þar sem hlutdeild veittra þjónustu á heilsugæslustöð jókst af heildargrunnheilbrigðisþjónustu og þá fjölgaði skráðum einstaklingum heilsugæslustöðva og þúsundir fluttu sig yfir á aðra heilsugæslustöð sem hentaði þeim betur. Þá hefur líkanið gert fjármögnun heilsugæslunnar gagnsærri og raunsærri. Þó að fjármögnunarkerfið sé ekki kannski fullkomið er greinilegt að það er skref í rétta átt frá því sem áður var. En sníða verður agnúa af kerfinu sem gerir það að verkum að veitendur þjónustu og þeir sem nýta hana lúti sömu leikreglum. Því að fjármögnun allra heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu byggja á sömu forsendum óháð rekstrarformi. Þannig að allir eigi að sitja við sama borð hvort sem reksturinn er opinber eða á hendi einkaaðila. Þó að stefnt hafi verið að því, þá hefur sýnt sig að það lúta þó ekki alveg allir sömu leikreglum sem myndar að mínu viti ósanngjarna skekkju á milli þessara aðila. Nefna má þau dæmi að Landspítali tekur að sér að framkvæma ýmsar rannsóknir fyrir hönd heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu, til dæmis blóðrannsóknir, en Landspítali verðleggur þessar rannsóknir ekki jafnt fyrir allar heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu. Opinberar stofnanir þurfa ekki að kaupa tryggingar, heldur eru bætur vegna tjóna í starfsemi þeirra greiddar úr ríkissjóði. Aðrir sem sinna opinberri þjónustu eins og einkareknu heilsugæslustöðvarnar þurfa að kaupa tryggingu fyrir sinn rekstur og greiða eigin ábyrgð í tjónum af rekstrarfé. Ríkisreknar heilbrigðisstofnanir geta fengið endurgreiðslu á virðisaukaskatti og þjónustu sem aðrar heilsugæslustöðvar njóta ekki. Opinberar heilsugæslustöðvar þurfa að fylgja lögum opinbera starfsmenn en ekki er tekið tillit til kostnaðar vegna lífeyrisskuldbindinga opinbera starfsmanna í fjármögnunarlíkaninu. Sérstakar verðlags- og launabætur, kostnaður vegna launahækkana ljósmæðra og hjúkrunarfræðinga í kjölfar gerðardóms og viðbótarkostnaður vegna heimsfaraldurs COVID-19 svo dæmi séu tekin, hefur verið greiddur fram hjá fjármögnunarlíkaninu. Forseti, þetta eru aðeins nokkur dæmi af mörgum sem valda því að notendur standa ekki jöfnum fótum þegar kemur að vali milli heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu og safna saman þegar saman kemur. Til að gæta að jafnræði sem stefnt var að, til þess að gæta því að það sé örugglega fyrir hendi, er mikilvægt að rýna fjármögnunarlíkanið með þessi atriði í huga svo tryggja megi sem jöfnust tækifæri notenda, starfsfólks og heilsugæslustöðva til að nálgast og bjóða upp á sem besta grunnheilbrigðisþjónustu. Forseti, ég vil að lokum að fá að nefna að þó að það kannski taki ekki allir undir þá skoðun mína að hagkvæmni í rekstri skipti miklu máli. Og ég tala ekki að hið opinbera vera helst ekkert að vasast í öðru en því sem er algjörlega nauðsynlegt að það vasast í en eftirláti öðrum að taka við þeim byrðum sem þeir geta og valda vel, að þá erum við væntanlega öll sammála að það hvernig tekst til að veita þjónustuna skipti máli. Og í því ljósi er rétt að hér komi fram að í ánægjumælingum með þjónustu heilsugæsluna raða þær einkareknu sér þar efst á blað. Þær eru nauðsynlegur hluti af heilbrigðisþjónustu höfuðborgarbúa og verður að passa upp á þær sem slíka. Ég hlakka til að hlusta á umræðuna hér. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir að hefja þessa umræðu fjármögnun heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu. Hv. þingmaður spyr hér hvort að fjármögnunarumhverfi heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu sé eins og þá óháð rekstrarformir þeirra. Stutta svarið er já og nei. Já, við erum að stefna að því að fjármögnunarumhverfið, en þegar kemur að fjármögnun og fjármunum, samsetningu í efna og hvernig það hefur áhrif á rekstur, þá verður það alltaf aðeins ólíkt og tengist meðal annars þeim álitamálum sem eða þeim greinarmun sem hv. þingmaður fór hér yfir, meðal annars varðandi skatta og skyldur lögum opinberra starfsmenn og svo framvegis. Hvaða áhrif það myndi hafa ef ein eða fleiri heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu myndu loka, hvort ráðherra síðan hefur í hyggju að breyta fjármögnunarlíkani. Það er auðvitað óhugsandi ef ykkur lokar. Á okkur hvílir hins vegar sú skylda að tryggja grunnþjónustu. Það yrði mjög bagalegt ef það myndi henda og við látum það ekki gerast. Hvort að ráðherra hefur í hyggju að breyta fjármögnunarlíkani í heilsugæslustöð á höfuðborgarsvæðinu, þá er ráðherra búinn að því þegar, vegna þess að það er einmitt þetta
líkan sem á að tryggja sem mest jafnræði í þessu fjármögnunarumhverfi. Það er lykillinn og þess vegna er þessi umræða svo mikilvæg raunverulega. Og það er rétt sem fyrsti viðkomustaður og í takti við okkar heilbrigðisstefnu þá eru allar heilsugæslustöðvar mjög mikilvægar og jafn mikilvægar í veitingu heilbrigðisþjónustu. Það myndi alltaf hafa slæm áhrif á heilbrigðiskerfið ef að heilsugæslustöð, opinber eða einkarekin, myndi þurfa einhverra hluta vegna að loka. Aftur á móti þjónustan, eins og ég sagði, það hvílir á okkur þessi skylda. Nú í heilbrigðisumdæmi höfuðborgarsvæðisins eru 19 heilsugæslustöðvar og af þeim heyra 15 undir heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins en það eru 4 einkareknar sem hafa samning við Sjúkratryggingar Íslands. Allar þessar heilsugæslustöðvar fá fjárveitingu til rekstrarstöðvanna samkvæmt reikniverki sama fjármögnunarlíkans og þá óháð rekstrarformi. Fjármögnunarlíkanið hefur í grunninn reynst vel og það var hannað á John Hopkins háskólasjúkrahúsinu í Bandaríkjunum fyrir lén í Svíþjóð, hvaðan við sækjum fyrirmyndina. Þetta líkan hefur verið aðlagað að íslenskum aðstæðum og eins og kom réttilega fram innleitt hér árið 2017 á höfuðborgarsvæðinu og árið 2021 á allri landsbyggðinni. Aðferðafræðin byggir á því að fjármagn til rekstrar hverrar stöðvar endurspegli þann sjúklingahóp sem viðkomandi stöð þjónar, fylgi sjúklingum milli stöðva og sé þannig óháð rekstrarforminu. Þessi samræmda fjármögnun gerir okkur kleift að gera skýrar og samræmdar kröfur til þjónustuveitendana og þannig er hægt að ná betri yfirsýn yfir þjónustuna, auðvelda kostnaðar- og þarfagreiningu, bæta gæði og fjármagna á markvissan hátt. Slíkt kerfi á því að gæta bæði jafnræðis milli rekstraraðila og á milli notenda. Það er líka mikilvægt í þessu. Fjármögnunarlíkanið þarf að vera í stöðugri þróun og til þess að geta komið til móts við síbreytilega þjónustuþörf og þróun í þjónustuveitingu. Því var settur á starfshópur með öllum hagaðilum og öllum fulltrúum frá bæði heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og einkareknum til að vinna að umbótatillögum á líkaninu. Og líkanið hefur nú verið uppfært út frá öllum samþykktum tillögum hópsins. Einnig hefur það verið ákveðið að halda áfram með sambærilegan starfshóp sem hefur það hlutverk að bregðast við þróun og þörf á því að breyta líkaninu og forma tillögur til umbóta eftir því sem við á. Og það er skoðun þess sem hér stendur að þetta þarf að vera, getum við kallað, lifandi hópur sem vinnur bara samhliða þeim samningi sem í gildi hverju sinni til þess að ræða ef upp koma álitamál og líkanið hvernig það þarf að þróast. Líkanið er svona í grunninn skiptist að mestu leyti í fast fjármagn sem er 90% af heildarfjármögnun og þar eru 3 vísitölur sem að stýra fjármagninu. Það og endurspegla fyrst og fremst sjúklingahópinn sem við erum að þjóna. Það er kostnaðarvísitala og það er þarfavísitala og félagsþarfavísitala og svo fá stöðvarnar greitt fyrir geðheilbrigðisþjónustu, sjúkraþjálfun, skólahjúkrun og túlkaþjónustu. Ég verð að fá að halda áfram hér, virðulegur forseti, hér í seinni umferð en hlakka til að hlusta á það sem kemur fram hér í umræðunni. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, það er grundvallaratriði fyrir velferðarsamfélag sem vill standa undir nafni að lögbundin grunnþjónusta sé í senn áreiðanleg og aðgengileg almenningi. Heilsugæslan er ein mikilvægasta grunnþjónusta landsins en hún hefur verið fjársvelt mörg undanfarin ár. Stundum hafa stjórnvöld sagt að heilsugæslunni skuli raða fremst þegar fjármunum er skipt til heilbrigðisþjónustunnar en eftir áralangt fjársvelti þarf meira til en gert hefur verið og það er engin merki slíkt í fjárlagafrumvarpi fyrir næsta ár. Fólkið kallar eðlilega eftir aðgengilegri og áreiðanlegri þjónustu en pólitískir draumar ríkisstjórnarflokkanna aukinn einkarekstur í forgrunni þegar þrýst á að ófullnægjandi þjónusta sé bætt þó að fjárskortur blasi við. Suðurnes eru nýlegt dæmi slíkt. Þegar rekstur heilsugæslustöðva var boðin út árið 2016 var umræða þá ráðstöfun ekki tekin á Alþingi. Umræða var ekki heldur tekin á Alþingi
þegar ákveðið var að bjóða heilsugæsluna á Suðurnesjum út á þessu ári. Í umræðum slíka stefnubreytingu hefði átt að ræða helstu forsendur samninga við rekstraraðila og umboð ráðherra frá Alþingi til að gera samninga við einkaaðila rekstur mikilvægra grunnstoða heilbrigðiskerfisins. Þingmenn þurfa að vera vel upplýstir kosti og galla ólíkra rekstrarforma og áhrif þeirra á aðgengi og gæði heilbrigðisþjónustunnar, eftirlit og meðferð á skattfé áður en samningar eru gerðir og svara spurningum fyrirfram, líkt og þeirri sem hv. Málshefjandi þessarar umræðu leggur fram hvaða áhrif það muni hafa ef einkareknar heilsugæslur loka. Hvað gerist ef einkaaðilinn ákveður að hætta? Það er óheillaþróun að pólitískar áherslur ráðherra og ríkisstjórnar einkarekstur í heilbrigðiskerfinu ráði för án aðkomu kjörinna fulltrúa þegar stefnan er mótuð nauðsynlega þjónustu sem varðar líf og heilsu almennings og spurningum vex svo upp eftir á hvað muni gerast ef illa fer. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir þessa umræðu og heilbrigðisráðherra. Ég held að almennt þegar einstaklingur ætlar að fara á heilsugæslu þá er það ekki efst í huga hver er að fjármagna hvað, heldur hvenær fær hann þjónustuna og hvernig. Á síðasta ári held ég hafi tvisvar reynt að fara tíma á heilsugæslu og í annað skipti þurfti að bíða mánuð og hittnar því 1,5 mánuð. Og sem betur fer þá gat ég redda því með því að sleppa að mæta þessa tíma og fór bara inn á heilsuveru.is og reddaði málum þar, en það geta það ekki allir. Þess vegna verðum við að sjá til þess að fjármögnunin sé ekki eitthvað sem við erum að. Ef einhver getur haldið úti heilsugæslu einkarekni á sama fjármagni og opinber, þá er það bara það besta mál. Við eigum ekki að vera að setja okkur í það skotgrafið og ef það er loka heilsugæslu í dag, þá segir bara Guð hjálpa okkur. Miðað við þá tíma sem tekur að fá að komast á heilsugæslu til læknis í dag, þá gerir það algjörlega óásættanlegt. Ef við förum aftur í tímann þegar bara nokkur áratugi, þá fékk maður tíma á heilsugæslu bara 1, 2 og 3, lækkuð samdægust. Maður bara var eiginlega hissa að þetta bíða 1 dag. Í dag verður maður hissa að maður fær 1 mánuð. Og hvernig er staðan í öðrum? Biðlistar, heilbrigðiskerfið, lyfji, allt farið. Einhvern veginn virðist vera einhver fundur í gangi þar sem enginn virðist bera ábyrgð og enginn virðist alltaf bretta upp ermarnar og koma þessum hlutum í lag. Það er það sem við erum að biðja að það sé í lagi heilbrigðisþjónusta, að við getum treyst á hana. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mig langar til þess að lesa pínulítið upp úr pistli Sigurveigar Margrétar Stefánsdóttur sem hún setti á Facebookarsíðu sína, en þar segir hún meðal annars að ætla að verða læknir er ákvörðun sem er tekin með innlagt markmið að bæta heilsu fólks. Síðan verður maður til dæmis heimilislæknir, þá skyndilega að ótrúlega miklu leyti umsjónarmaður vottorða, niðurgreiðslna, fjárhagsstuðnings og tilvísana. Ég þarf að afla mér læknisvottorðs vegna mál sem ég er að stúsast í og þá fæ ég ekki fyrsta tíma, 2 vikur eitthvað sem ætti að vera hægt að biðja bara ít á takka á Ísland.is þar sem að veitir aðgang að þeim upplýsingum sem að þarf að fá úr sjúkraskrá. Það er ekki hægt. Við ætluðum að reyna að redda þessu hratt og fórum á læknavaktina. Það var ekki hægt heldur. Þau hafa ekki aðgang að því að fletta upp í sjúkraskrá og okkur var vísað út aftur. Fengum sem betur fyrir endurgreitt fyrir það. Þetta er gjörsamlega fáránlegt hvað einhvern veginn rauninni læknar eru settir í þá stöðu að vera ekki að lækna, heldur vera umsjónarmenn þess, passa upp á það rauninni að fjárhagur fólks, þessu hliðvarsla fyrir fjárhag fólks sem að getur ekki unnið. Þetta þarf að breytast miklu fyrr heldur en við ákveðum það að heilsugæslan sé eitthvað einkavædd eða opinbervædd.
Við þurfum að passa upp á það að læknar séu að lækna fólk en séu ekki í skriffinnsku alla daga fram og tilbaka sem gerir það að verkum að við þurfum að bíða í mánuð eftir að fá tíma, eftir að fá lækningu sem við þurfum. En þú veist, kerfið er stíplað af því að læknar eru að skrifa á pappír daginn út og einn. Sannfæra Tryggingastofnun að fólk sem var með hálsáverka verður með það næstu 2 árin. Sannfæra fólk að varanleg örorka sé ennþá varanleg 3 árum seinna. Það er svo margt sem er í þessu kerfi sem er gjörsamlega galið og að setja lækna í það að vera skriffinnsku bjúrókrata er fyrsta atriði sem ættum að henda út áður en við förum að hugsa eitthvað fjármögnunarmódel fram og tilbaka fyrir einkaaðila. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, heilsugæslan er eitt af því mikilvægasta tel ég sem við höfum í okkar góða heilbrigðiskerfi sem þessi fyrsti stoppustöð sem að flestir sem að kenna sér einhvers meins koma á. Og ég tel mikilvægt að þegar að kemur að heilbrigðisþjónustu og því hvernig við hugsum hana að lykilatriði þar sé að heilbrigði eða sjúkdómar fólks eigi ekki að vera gróðaafl fyrir einhverja aðila. Það er sjálfsögð og eðlileg og góð þjónusta í velferðarsamfélagi að fólk geti fengið góða heilbrigðisþjónustu í sínu nærumhverfi og svo verið vísað áfram innan kerfisins ef þörf er á frekari inngripum. Og mér finnst bara skipta máli að halda þessu grundvallarprinsippi til haga. Svo er það líka þannig að við vitum að það er skortur á læknum og hjúkrunarstarfsfólki, alls konar starfsfólki í heilbrigðisgeiranum og því fjölgar ekki þó svo að einkarekna kerfið verði aukið. Við höfum ekkert meiri mannafla, hins vegar gæti verið að þekkingin smyrjist þunnar. Ég tel mikilvægt að við höldum áfram að efla heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Það er verið að taka fleiri þætti þar inn, til að mynda sálfræðiþjónustu og það ætla ég að ræða hér frekar í minni seinni ræðu á eftir, sem ég held að þurfa að skrá mig í því það var ekki komið inn á ræðumannalistan. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegi forseti, það var mikil framför þegar að rekstur einkarekinna heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu var heimilaður. Með breyttu fjármögnunarlíkani og nutu íbúar góðs af þeirri breytingu. Samkvæmt ánægjukönnun standa einkareknar heilsugæslustöðvar sig mjög vel og stóðu hinum opinberu síst að sporði nema síður væri. Það liggur fyrir að þau sem þiggja þjónustu hjá einkareknum heilsugæslustöðvum á höfuðborgarsvæðinu eru mjög ánægð með þá þjónustu sem þeim er veitt. Opinber heilsugæsla og einkarekin virðast því geta þrifist ágætlega hlið við hlið. Og það gilda sömu lögmál hér og á hinum Norðurlöndunum. Staða einkaaðila og opinbera er hins vegar ójöfn þó að breytingar hafi verið gerðar á sumum þáttum til batnaðar og má þakka núverandi heilbrigðisráðherra fyrir sinn þátt í þeim breytingum. Það dugar hins vegar engan veginn til þess að jafna þennan mismun. Þau atriði sem gert hafa stöðuna verri eru til dæmis greiðslur fyrir tækjabúnað til opinberra heilsugæslna, skipti hefur verið undir greiðsluforsendur, geðþjónusta greidd fram hjá líkani og að skólaheilsugæslu menntaskóla var skipað að fara til opinberrar heilsugæslu.
Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins óskaði eftir því að taka yfir þjónustu sem boðin var út árið 2016 og fékk vegvísun heilbrigðiskerfið var flutt frá hlutlausum aðila til Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Aðeins opinberar heilsugæslur fá greiddar stöður sérnámslækna í heimilislækningum og fyrir hjúkrunarfræðinga í heilsugæslu hjúkrunarnámi. COVID-greiðslur voru aðeins greiddar til opinberar heilsugæslu svo eitthvað sé nefnt. Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins er með ríka tengingu við Landspítalann sem felur meðal annars í sér að Landspítalinn greiðir niður rannsóknir til opinberrar heilsugæslu sem er stærsti útgjaldaliður heilsugæslna á eftir launakostnaði. Virðulegi forseti, ef við ætlum að tryggja öllum landsmönnum fullnægjandi heilbrigðisþjónustu þá þarf að jafna stöðu einkarekinnar heilsugæslu gagnvart hinni opinberu. Ég hvet hæstv. Heilbrigðisráðherra að sjá til þess. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka þessa umræðu sem fram fer hér í dag. En mikið hefur verið rætt stöðu heilsugæslunnar á síðustu vikum og það er áhyggjuefni hvernig starfsemi hennar er að þróast og heilbrigðiskerfisins alls í heild. Í könnun sem Sjúkratryggingar Íslands stóðu fyrir kom fram að 72,3% einstaklinga bera mikið traust til heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu. Það má leiða líkur að því að niðurstöðurnar sem þar birtust líka séu þess eðlis að einkareknar heilsugæslustöðvar njóta mest trausts hjá notendum. Nú er svo komið að einkareknar heilsugæslustöðvar geta ekki staðið undir rekstrinum lengur. Gunnlaugur Sigurjónsson, stjórnarformaður Heilsugæslunnar Höfða, var gestur í Dagmálum fyrir stuttu og sagði það lífsnauðsynlegt að veitt yrði aukið fjármagn til reksturs stöðvarna. Ef ekkert yrði gert muni þær fara í þrot. Gunnlaugur sagði einnig að ef ríkið bregst ekki við neyðast stöðvarnar til þess að senda helming lækna sinna í ólaunaleyfi fram að áramótum eða fram að næsta fjárlagaári. Ég leyfi mér að efa stórlega að ríkið geti tekið að sér alla þá íbúa sem nýta sér þjónustu einkarekinna heilsugæsla hér á höfuðborgarsvæðinu. Hæstv. ráðherra, málið er alvarlegt. Fjöldi fólks hefur á síðustu misserum yfirgefið opinbera heilbrigðiskerfið og fært sig yfir í það einkarekna og það segir ýmislegt. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Forseti. Innleiðing fjármögnunarlíkans heilsugæslu á höfuðborgarsvæðinu 2017 og loks á landsbyggðinni 2021 var fyrsta skrefið í eflingu heilsugæslu allt land. Þó líkanið sé ekki fullkomið, tókst loksins að tryggja að fjármagn fylgi notendum heilsugæslunnar óháð rekstrarforminu. Þannig búa notendur og veitendur heilbrigðisþjónustu við sambærilegar leikreglur sem er frumforsenda þess að hægt sé að færa þjónustuna nær íbúunum. Þá er jákvætt að heyra í ræðu hæstv. heilbrigðisráðherra að fjármögnunarlíkanið sé í stöðugri þróun. En hjá rekstraraðilum einkarekinna heilsugæslna ber hæst á góma ójafn kostnaður sem ekki hefur verið nægilega vel útfærður í líkaninu. Nægir mér að vísa til ræðu málshefjanda og hv. þingmanns Hildar Sverrisdóttur sem fór vel yfir þessa þætti. Mig langar aðeins að staldra við kosti fjölbreyttra rekstrarforma í veitingu heilbrigðisþjónustu en á höfuðborgarsvæðinu starfa 19 heilsugæslustöðvar og 4 af þeim eru einkareknar með samning við Sjúkratryggingar Íslands. Þjónustukannanir hafa nú ítrekað mælt heilsugæsluþjónustu á höfuðborgarsvæðinu og njóta þær einkareknu meira trausts og ánægju en aðrar heilsugæslustöðvar. Þá hefur traust og ánægja með þjónustu heilsugæslustöðva á höfuðborgarsvæðinu almennt batnað sem gefur til kynna að valfrelsi notendana hefur ýtt undir bætta þjónustu á öllum stöðvunum, ekki aðeins þeim einkareknu. Á landsbyggðinni eru verkefni heilsugæslunnar ærin og halli er á rekstri þeirra. Mönnun er svo annað og stærra mál. Það verður að skoða aðra útfærslur á veitingu þjónustunnar eins og færa hluta heilsugæsluþjónustunnar heim í hérað með því að gera sveitarfélögum í samstarfi við heilbrigðisstarfsmenn eða heilbrigðisfyrirtæki kleift
að semja við Sjúkratryggingar Íslands veitingu þjónustunnar, t.d. hluta úr viku í héraði og eftirfylgni með fjarheilbrigðisþjónustu. Forseti, ég einfaldlega verð að nýta tækifærið til að hvetja heilbrigðisráðherra til að efla valfrelsi notenda og heilbrigðisstarfsfólks með því að nýta fjölbreytt rekstrarform heilsugæsluþjónustu einnig utan höfuðborgarsvæðisins. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Heilsugæsla á Íslandi hefur ávallt spilað stóran þátt í því hvernig við horfum á heilbrigðiskerfið í heild sinni. Þar er iðulega fyrsti viðkomustaður þegar fólk leitar sér að heilbrigðisþjónustu og mikilvægt að við hann sé stutt. Líkt og svo víða annars staðar í kerfinu hefur heilsugæslan verið að glíma við læknaskort. Reynt hefur verið að bregðast við þeim mönnunarvanda sem nú að bera árangur. Það er virkilega ánægjulegt þegar fréttir bárust af því að aldrei hafa fleiri stundað sérnám í heimilislækningum og í dag eru 95 læknar skráðir í nám í heimilislækningum en til samanburðar voru þeir 38 árið 2017. Frá þeim tíma hafa að jafnaði 7 til 8 læknar útskrifast úr heimilislækningum ár hvert og því er afar gleðilegt að geta sagt frá því að við sjáum fram á umtalsverða fjölgun og við bestu aðstæður munu 57 læknar ljúka sérnámi í heimilislækningum á næstu 3 árum. Vissulega eru margir heimilislæknar að hætta sökum aldurs en þetta er svo sannarlega skref í rétta átt. Þá hefur síðastliðin ár verið lagt í markvissa vinnu við að reyna að efla heilsugæsluna með áherslu á hlutverk hennar sem fyrsta viðkomustað fólks í heilbrigðiskerfinu. Liður í því hefur verið að fjölga sérnámsstöðum í heimilislækningum og styrkja umgjörð námsins en sérnám í heimilislækningum tekur 5 ár. Sérnámslæknar eru ráðnir til heilsugæslunnar og eru nú 60% þeirra starfandi á heilsugæslustöðum á höfuðborgarsvæðinu en 40% þeirra hjá heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni. Ég vísa til orða ráðherra í ræðu sinni hérna áðan og tek undir að það myndi hafa slæm áhrif á heilbrigðiskerfið í heild sinni ef heilsugæslustöðvar loka. Ég hef líka fulla trú á því þegar ráðherra segir að aftur á móti yrði þjónusta við einstaklingana alltaf tryggð, þá standa þau orð og efndir fylgja. Við þurfum líka einnig að vera óhrædd við að ræða og skoða alvarlega möguleika einkarekinnar heilsugæslu sem hefur reynst vel og engin ástæða til að halda að það muni ekki halda áfram að ganga vel. Að útvíkka netið og tryggja þessa grundvallarþjónustu sem er landsmönnum svo mikilvæg og að lokum þá langar mér að nefna að þessi mál eiga jafnframt við á landsbyggðinni. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, við samþykktum hér á Alþingi heilbrigðisstefnu til ársins 2030 og þar segir með leyfi forseta: heilsugæslunni er ætlað stórt hlutverk samkvæmt lögum. Á að vera fyrsti viðkomustaður fólks í heilbrigðiskerfinu þar sem notendur eiga kost á almennum lækningum, hjúkrun, endurhæfingu, heilsuvernd og forvörnum. Það skal einnig vera bráða- og slysaþjónusta. Frú forseti, það er dýrt, óákjósanlegt og skaðlegt að sjúska með þetta. Þannig hefur þjónustunni verið beint á fyrsta stigið án þess að auka aðgengi að því er virðist. Raunveruleikinn er nefnilega sá að það eru fjölmargir sem hafa ekki greitt aðgengi að heilbrigðisþjónustu á heilsugæslunni. Hvað varðar mig sjálfa, þá er engin laus tími hjá mínum heimilislækni. Engin. Ekki í náinni framtíð, ekki þessu mánuði, ekki næsta, ekki á þessu ári. Það er bara engin. Ég get ekki pantað tíma hjá heimilislækninum mínum. Næsti lausi tími á heilsugæslunni er í lok nóvember. Heilsugæslunni minni. Það er mikið talað skort á þjónustu heilsugæslulækna á landsbyggðinni. Ég bý hér í höfuðborginni og þetta er staðan hér. Það er mjög gott að sjúklingum var beint á heilsugæslunni til þess að reyna að létta álagið á 2. og 3. stigs heilbrigðisþjónustu, en það verður þá að fylgja fjármagn, það verður þá að tryggja að hægt sé að veita þjónustuna. Þá var einnig tekin svo ákvörðun að færa leghálsskimanir inn á heilsugæsluna, en fyrsti mögulegi tími í leghálsskimun er í lok nóvember. Engin leið er að bóka tíma í geðheilsuteymi, en geðheilsuteymin áttu að vera lausnin. Geðheilsuteymin voru líka skrifuð í geðheilbrigðisáætlun til ársins 2030. Þetta er raunveruleikinn á Íslandi og þetta er
Þetta er ekki sérstaklega gáfuleg ráðstöfun. Af því að það endar á því að við leitum öll á bráðamóttökuna í Fossvogi eða bráðamóttökurnar annars staðar og það er ekki skynsamleg ráðstöfun. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti. Ég kannast við sumt af því sem hér hefur verið nefnt, annað ekki. Ég er eindreginn stuðningsmaður blandaðs kerfis. Ég hef áhyggjur af því sem hér er nefnt og ég hef heyrt af að einkareknu heilsustöðvarnar eru í krísu og ég ber fullt traust til okkar hæstv. Heilbrigðisráðherra að hann muni taka á því máli skynsemi. Við þurfum að hafa blandað kerfi. Ég hef nú sagt frá því áður hérna og ætla ekkert að orðlengja það, en það var mér til lífsbjargar að eiga sterka einkarekna heilsuþjónustu í að venda Domus Medica sínum tíma þegar ég var búinn að fara á bráðadeild og fá kolranga greiningu og átti að senda út í opinn dauðann til útlanda. Sem betur fer var ég með góðan heimilislækni. Og það er kannski það sem ég sakna mest úr heilbrigðiskerfinu, að vera ekki með gamla góða heimilislækni sem þekkir mann og hefur byggt upp svona eðlisávísun varðandi heilsufar kúnnans gegnum tíðina. Þetta er ekki jafn greiðlega í boði og var og þetta er allt núna komið í einhverju upp og svona rafræn samskipti eins og á flestum sviðum á þess að það sé endilega til beins batnaðar. En ég hef meiri áhyggjur, ég hef litlar áhyggjur á sjálfum mér hér í höfuðborginni og mínu fólki, en ég hef meiri áhyggjur af fólkinu sem ég var að vísitera núna í síðustu viku í norðaustrinu og sérstaklega þeim sem kannski eiga von á barni eða eru með einhvers konar óvænta heilsubresti. Þar þurfum við heldur betur að bæta í og þétta raðirnar og hvort sem það er einkarekin eða ríkisrekin heilsuþjónusta, þá þarf bara að jafna kjörin, sjá til þess að kostnaðurinn sé greiddur samkvæmt mati hvaðan sem gott kemur. Ég ber fyrsta traustleysi úr þessu verði bætt bráðlega. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, aðeins meiri hérna úr pistli Sigurvegar Margrétar Stefánsdóttur, með leyfi. Fólk með sýnileg sprautuför í handleggjum á hvergi heima í samtryggingakerfinu og það er á framfærslu félagsþjónustunnar, en bara ef heimilislæknir ritar að það sé eitthvað leiðin í vinnu næstu 3 mánuði. Svo félagsráðgjafi er ekki einmitt miklu betri aðili til þess að vega og mæta það. Og einnig talþjálfun, sjúkraþjálfun, iðjuþjálfun og allt er þetta ekki niðurgreitt nema með hjálp læknis. Því auðvitað myndi fullfrískt fólk sitja hjá sjúkraþjálfum heilu og hálfu árin og alheilbrigð börn eru að senda í talþjálfun á áþörfu. Þetta er vandinn sem við erum að glíma við biðlista. Við erum að búa til biðlista með því að búa til skriffinnsku fyrir lækna. Og svo er talað hérna að það sé verið að hóta því að senda lækna í launalaust leyfi. Það er innantómasta hótun sem ég hef nokkuð tímann heyrt. Við erum með ákveðin marga lækna hérna, við erum með ákveðina eftirspurn eftir þjónustu. Ef þessir læknar fara í launalaust leyfi á einhverjum heilsugæslustöð, þá fara þeir annað að vinna. Þeir fara ekki að sitja heima launalausir, ekki séns. Við skulum bara hafa það alveg á hreinu. Þannig vinna læknar ekki, ég hef aldrei séð að vinna þannig. Þeir vinna eins og þeir segja til þess að lækna fólk. Það er þeirra hvati. Hvort sem þeir gera það á einkarekinni stofu eða opinberri stofnun. Það er það sem við þurfum að huga miklu frekar að. Það er þessi heilbrigðisþjónusta sem hagkvæmastan og skilvirkastan hátt fyrir alla, einstaklinga og samfélag. Og við þurfum að vera að spyrja okkur hérna, af því að við erum að beita því sem kallast svona einstryggingakerfi, ekki margtryggingakerfi eins og er í Bandaríkjunum sem er rándýrt. Kostnaður þar margfaldast. En allar þjóðir sem eru með einstryggingakerfi eru að gera þetta hagkvæman og skilvirkan hátt, en við þurfum að gera það í alvörunni á skilvirkan hátt með því að búa ekki til biðlista með skriffinnsku. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég held ég hafi endað hér áðan að tala það að hvernig
þjónusta hefur það aukast á heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og raunar á heilsugæslum og ég tel það virkilega mikið af hinu góða en auðvitað þarf að fylgja fjármagn með því og ég held að ég haldi áfram í þessa átt að sjá hvað eigi heima inni á heilsugæslunni almenningi til hagsbótar. Eitt af því sem hér mikið rætt, eðlilega kannski, fjármögnunarlíkan þegar kemur að heilsugæslunni. Eitt af því sem ég myndi halda að gæti verið gagnlegt inn í þá umræðu væri að fá bara almennilega greiningu á því hvað það sem að einkarekna heilsugæslan að gera versus opinbera heilsugæslan til að mynda varðandi þjónustu en líka það að til að mynda heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins að sinna rannsóknum, að taka virkan þátt í kennslu og starfsþjálfun og það auðvitað kallar á aukin umsvif þegar að verið að þjálfa fólk eða að rannsaka. Þannig að mér finnst mikilvægt að allt sé tekið með þegar verið að bera saman hluti en að lokum þá vil ég svo enda með því að ítreka það að mér finnst gríðarlega mikilvægt að til þess að sé hægt að veita sem besta þjónustu megi heilbrigði fólks aldrei verða gróðaþúfa annarra. Þetta samfélagsþjónusta sem á að veita á samfélagslegum grunni en auðvitað þannig að kjör þeirra sem starfa í heilbrigðiskerfinu séu góð og fólk vilji vinna þar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þetta hefur verið fín umræða hér heilsugæsluna okkar og ljósta og hún á sér stað í hjartanu á okkur öllum, allt frá því eiginlega við bara komumst til vits og ára. Málshefjandi, hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir, vildi ræða fjármögnun heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og þetta tilraun sem var sett á laggirnar fyrir nokkrum árum í tíð ráðherra Sjálfstæðisflokksins, tilraun til að auka gegnsæi, til að auka jafnræði þjónustu, til að fá fram betri nýtingu fjármuna eins og gjarnan leiðir af gegnsæi og jafnræði í meðförum fjármuna ríkisins. Eitt af fyrsta sem ríkisstjórn sú sem nú starfar og hefur starfað saman í 5 ár gerði var að fara fikta í þessu kerfi. Pólitísk rössin kikkaði inn og gegnsæi fór út og þar með jafnræði í þjónustu og skynsamleg nýting fjármuna. Og fyrir þetta liðu 70.000 íbúar höfuðborgarsvæðisins sem eru skjólstæðingar þeirra einkareknu heilsugæsla sem að kerfið virkaði ekki lengur fyrir eins og átti að virka. Og ég held að sé mjög mikilvægt hér ef við ætlum að gera betur að hafa þá á hreinu að þetta var hvorki óvart né var þetta dulið. Það var kvartað í riti og ræðum yfir þessu hér innan sals, í fjölmiðlum og í stjórnsýslunni. Hæstv. Ráðherra talaði hér áðan að kerfið þyrfti að vera í sífelldri þróun og ég veit og ég trúi á orðum ráðherrans að hann vilji laga þetta. Ég saknaði þess hins vegar að heyra nefna þetta að kerfið hefði sem slíkt verið í lagi, en ég sammála því að þurfa að þróa það. Gallinn var að það var greitt framhjá því, það var ekki pólitísk ákvörðun að ríkisreikningsstöðvarnar fengu greitt framhjá kerfinu. Og það það sem þarf að nást sátt ef á að laga þetta að verði ekki gerð. Við höfum allt of mörg dæmi það að jafnvel hin bestu kerfi hægt að misnota. Spurningin á að halda áfram að misnota þetta kerfi eða ekki. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins lagði fyrir stuttu fram tillögu þingsályktunar útboð og rekstri heilsugæslustöðvar á Akureyri. Þetta ágætis þingsályktunartillaga. En það ljóst að einkarekin heilsugæsla á Akureyri mun aldrei ganga upp ef að ríkisstjórnin ætlar ekki að styðja við það sem nú þegar til staðar.
Það segir sig sjálft að ríkið verður að koma til móts við einkarekna heilsugæslu. Við höfum séð það í gegnum tíðina hvernig einkareknar heilbrigðisstofnanir hafa verið að leysa ríkið undan biðlistum, til dæmis eins og Klíníkin. Klíníkin hefur gert það í gegnum tíðina þar sem fólk í auknum mæli að nýta sér þeirra þjónustu í stað þess að bíða á biðlistum eftir að komast á biðlista fyrir nauðsynlegar aðgerðir. Í gegnum tíðina hefur ítrekað verið rætt mikilvægi þess að efla heilsugæslu og gera heilsugæsluna sem fyrsta viðkomustað. Á sama tíma er ítrekað verið að skerða þjónustu og ekki bara hér í Reykjavík, heldur líka á landsbyggðinni. Landsbyggðin getur ekki reitt sig almennilega á heilsugæsluna þar sem skortur á læknum, opnunartímar eru takmarkanir, samgöngur eru óstöðugar og ég gæti haldið áfram upptalningunni. Hæstv. ráðherra, það er verulegt áhyggjuefni hvernig starfsemi heilsugæslunnar er orðin. Það verður að bregðast við og það verður að bregðast strax við. Þá talar málshefjandi, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra og hv. þingmönnum öllum kærlega fyrir mjög fína umræðu. Eins og gengur með málefni sem snerta okkur öll og við erum öll persónulega saman og skiptir ofboðslega miklu máli, sem heilbrigðiskerfið okkar, að þá skiljanlega farið víða öll, þannig að það var tæpt hér á mörgu. Í því ljósi þá bara verð ég að fá að nota tækifærið og segja einu sinni enn að ég held að það hafi verið umræðu heilbrigðiskerfið okkar ofboðslega mikil til trafala, ruglingur á einkavæðingu og einkarekstri. Og þó hann sé skiljanlegur, að þá hefur hann gert mjög sjálfsagða og skynsama umræðu miklu erfiðari og miklu tilfinningaþrungnari vegna misskilnings. Og það er synd. Því að einkarekstur er í grunninn, bara svo ég nota tækifærið að segja það hér beint út, kerfi þar sem að sjúklingurinn hefur í rauninni ekki hugmynd hvað er staddur í kerfinu, hið opinbera er alltaf að hlúa að honum og passa upp á hann. Það er hins vegar mögulega kannski annar aðili en hið opinbera sem er betur til þess fallinn að halda utan um rekstur og viðkomandi þjónustu, þó sjúklingurinn, sama hvar hann býr, sama hversu marga peninga hann á, er að njóta þjónustunnar. Ég vildi bara fá að nefna þetta einu sinni enn. Ég fagna því sem ráðherra sagði og þakka honum aftur fyrir. Ég fagnaðarefni að heyra að fjármögnunarlíkanið er í þessari skoðun og sé komið svona langt með þessum hópi haghafa. Myndi kannski halda það til framtíðarskipti, þá kannski einna mestu máli er að hugsa að þessi grunnhugsun í kerfinu var bara nokkuð góð. Þetta upphaflega fjármögnunarlíkan var vel hugsað og það er þessi freistnivandi að fara þá fram hjá kerfinu veldur því að þá þarf alltaf eitthvað svona sáttasamtal og eitthvað svona bútasaum sem að gera kerfið allt miklu erfiðara, þannig að kannski til framtíðar að reyna að vera svona straumlínulagar í þessu, held ég sé í allra þágu, og svo bara þetta samtal við til þess að aðilar sem halda utan um þannig rekstur allar sé opinn og það samtal gott. Takk fyrir. Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka fyrir mjög gagnlega umræðu. Ég ætla að taka upp þráðinn hér frá síðasta ræðumanni, hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur og málshefjanda og taka undir með henni varðandi einkarekstur og einkavæðingu. Þetta er sitt hvor hluturinn. Lykilatriðið er að sjúklingurinn á ekkert að finna fyrir því hvar hann er staddur, opinbert eða einkarekið, og við þurfum að kaupa á fjölmörgum öðrum sviðum þjónustu af þeim sem eru með annað rekstrarform heldur en að vera opinber aðili. Þá er ég komin í upphaf umræðunnar. Það er fjölmargt í umræðunni sem ég vildi taka utan um, en eitt er það sem að fellur utan líkans, og það er í grunninn þrír þættir sem aðallega allar þessar 19 heilsugæslur eru að gera sama hluti, að lækna fólk, þjónusta fólk.
það eru 3 þættir sem Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins hefur sinnt og fer utan líkans. Það er þróunarmiðstöðin, það er skimunarmiðstöðin og það eru geðheilsuteymin. Heimahjúkrun fellur einnig utan líkans en henni er sinnt af Reykjavíkurborg annars vegar með samningi við Sjúkratryggingar og hins vegar af Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Læknavaktin sinnir þjónustu kvöld og helgar og það er innan líkans, en þá hafa verið nefndir þættir hérna sem hafa svona valdið ágreiningi og ég fullyrði það hér að ég er búinn að reyna að ná utan um alla þessa þætti í samráði við alla aðila. Og það hefur gengið ágætlega og það er nú kannski hluti af því sem skiptir öllu máli með við álagið eins og það er á heilsugæslunni. Þá er það algjört óráð að snúa frá þessu fyrirkomulagi, heldur þurfum við bara stöðugt að bæta það. Þess vegna er komin á fót þessi samráðsvettvangur allra aðila sem tekur bara jöfnum höndum utan um þróun líkans og ef upp kunna að koma álitamál jöfnum höndum. Umræðu um annað dagskrármálið er lokið og tekið fyrir 3. dagskrármálið, húsaleigulög, skráning samninga og breytingu á leigufjárhæð. Stjórnarfrumvarp mál nr. 272, þingskjal 273, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á húsaleigulögum. Frumvarpið er endurflutt og er nær óbreytt frá því að það var lagt fram á síðasta löggjafarþingi. Þó hafa minni háttar breytingar verið gerðar til samræmis við þær ábendingar sem fram komu í umsögnum til velferðarnefndar Alþingis um málið síðastliðið vor. Þá var frumvarpið einnig lagt fram á 151. löggjafarþingi. Með frumvarpinu er lagt til að komið verði á skráningarskyldu leigusamninga í opinberan gagnagrunn í samræmi við tillögu 13 í skýrslu átakshóps stjórnvalda húsnæðismál frá árinu 2019. Með slíkri skráningarskyldu munu fást tölfræðiupplýsingar leigumarkaðinn þannig hægt verði að byggja stefnumótun í málaflokknum á áreiðanlegum raungögnum. Þannig munu fást betri upplýsingar leigumarkaðinn hér á landi, ekki síst markaðsleigu og þróun leiguverðs, lengd leigusamninga og tegundir, það er hvort samningar séu tímabundnir eða ótímabundnir. Þessar upplýsingar munu ekki síður nýtast almenningi við ákvörðun leiguverðs, enda er markaðsleiga megin viðmið sanngjarns og eðlilegs leiguverðs samkvæmt húsaleigulögum. Frumvarpið er einnig liður í að bæta brunavarnir í leiguhúsnæði og draga þannig lærdóm af þeim skelfilega eldsvoða sem varð við Bræðraborgarstíg 1 þann 25. júní árið 2020 og kostaði 3 einstaklinga lífið. Frumvarpinu er þannig ætlað að koma til framkvæmda tillögum 4 og 5 í skýrslu samráðsvettvangs brunavarnir í íbúðarhúsnæði frá því í mars á síðasta ári með því að tryggja að leigusali geri grein fyrir brunavörnum í leigusamningnum við upphaf leigusambands samkvæmt niðurstöðu ástandsskoðunar. Ég vil nú gera stuttlega grein fyrir helstu efnisatriðum frumvarpsins. Í fyrr greinir er lagt til að komið verði á skráningarskyldu vegna leigusamninga í opinberan gagnagrunn, svokallaðan húsnæðisgrunn, sem komið hefur verið á laggirnar hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Einnig er gert ráð fyrir að skylt verði að skrá þær breytingar á leigufjárhæð og samningstíma til að tryggja sem réttastar upplýsingar þróun leiguverðs hverju sinni, sem og til að afskrá samninga leigutíma loknum. Í þessu sambandi er gert ráð fyrir að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun birti upplýsingar úr leigusamningnum, meðal annars markaðsleigu, þróun leiguverðs almennt, sem og lengd leigusamninga og skiptingu í tímabundna og ótímabundna samninga. Slíkar upplýsingar munu nýta stjórnvöldum við stefnumótun og ákvarðanatöku í málaflokknum og þannig undirbyggja þær lagabreytingar sem áformaðar eru samkvæmt ríkisstjórnarsáttmálanum á kjörtímabilinu til að bæta réttarstöðu leigjenda. Einnig munu það nýtast bæði hinu opinbera sem og almenningi í tengslum við skattlagningu leigutekna. Þá mun skráningarskyldan ekki síst nýtast almenningi með beinum hætti með því að gera leigumarkaðinn gegnsærri en nú er. Með skráningu leigusamninga í opinbera gagnagrunn verður hægt að nálgast upplýsingar markaðsleigu húsnæðis eftir staðsetningu, tegund og fleiri þáttum, byggðar á raungögnum úr leigusamningum. Þessar upplýsingar munu framvegis nýtast við mat á því hvort leigufjárhæð eða síðari hækkun hennar sé sanngjörn og eðlileg
í garð beggja samningsaðila í samræmi við áskilnað 37. gr. húsaleigulaga. Samkvæmt gildandi rétti er markaðsleiga sambærilegs húsnæðis það meginviðmið sem líta ber til við mat á því hvort leigufjárhæð sé sanngjörn og eðlileg. Skort hefur á að aðilar leigusamnings geti nálgast áreiðanlegar upplýsingar markaðsleigu hverju sinni. Ekki þó gert ráð fyrir að einhvers konar opinbert leiguviðmið verði að ræða, enda ber samkvæmt húsaleigulögum einnig að líta til annarra þátta en markaðsleigu við ákvörðun leigufjárhæðar, einkum til almenns húsnæðiskostnaðar, þar á meðal vaxtakostnaðar, skatta, gjalda, staðsetningar, gerðar og ástand húsnæðis auk fleiri þátta. Það upplýsingar sem við höfum á að byggja í dag þróun leiguverðs, meðallengd leigutíma og fjölda tímabundinna og ótímabundinna leigusamninga eru ófullkomnar að því leyti að þær byggja á upplýsingum úr þinglýstum leigusamningum. Ekki skylda hér á landi til að þinglýsa slíkum samningum og því endurspegla upplýsingar úr þinglýstum leigusamningum engan veginn alla þá samninga sem í gildi eru hverju sinni. Auk þess nær kerfið ekki utan hvernig leigufjárhæð hvers samnings kemur til með að breytast á leigutímanum. Upplýsingar leigufjárhæð endurspegla þannig eingöngu upphaflega fjárhæð við gerð leigusamnings en taka ekki mið af umsömdum breytingum á samningstíma, svo sem þegar leigufjárhæð er verðtryggð með vísitölu neysluverðs líkt og algengt er. Því afar brýnt að búið verði svo hnúta að stjórnvöld hafi aðgang að betri upplýsingum leigumarkaðinn til að byggja sínar ákvarðanir á, ekki síst þessar mundir þegar mikið ákall er að aðgerðir stjórnvalda til að bæta húsnæðismarkaðinn. Hvað leigumarkaðinn varðar hefur lengi verið bent á að leigjendur búi við skert húsnæðisöryggi og séu sá hópur sem standi höllustum fæti á húsnæðismarkaði. Helstu ástæður þess að leigjendur telja sig ekki búa við húsnæðisöryggi eru tímabundnir leigusamningar, of hátt leiguverð og að lítið framboð sé af íbúðarhúsnæði. Því er nauðsynlegt að stjórnvöld geti nálgast áreiðanlegar upplýsingar byggðar á raungögnum þróun leiguverðs, lengd og tegundir leigusamninga til að unnt sé að stíga markviss skref til að bæta húsnæðisöryggi og réttarstöðu þessa hóps á komandi misserum. Í því sambandi mun aukið framboð á íbúðarhúsnæði á næstu 10 árum á grundvelli rammasamnings ríkis og sveitarfélaga húsnæðisuppbyggingu vera lykilþáttur í því að auka húsnæðisöryggi leigjenda, enda rík tengsl á milli skorts á leiguíbúðum og húsnæðisöryggis leigjenda. Þar munu húsnæðisáætlanir sveitarfélaga ásamt mannvirkjaskrá HMS leika grundvallarhlutverk við að gera samfélaginu kleift að meta íbúðaþörf og greina það byggingamagn sem í vandum er inn á markaðinn hverju sinni. Með þessum verkfærum verður byggingaraðilum þannig mögulegt að miða byggingaráætlanir sínar við uppbyggingarþörf hverju sinni, þannig að minni sveiflur verða á húsnæðismarkaðnum með tilheyrandi áhrifum á húsnæðisöryggi. Hvað skráningarskylduna varðar er lagt til að hún hvíli á leigusala og hann hafi 30 daga til að skrá leigusamning og breytingar á húsaleigu og samningstíma sem ekki leiða af upphaflegum ákvæðum samningsins. Sömu tímamörk gildi einnig skyldu hans til afskráningarsamnings á leigutíma loknum. Í þessu sambandi er gert ráð fyrir að sambærileg sektarheimild verði fyrir hendi og nú gildir brot gegn skráningarskyldu vegna heimagistingar samkvæmt lögum með veitingastæði, gististaði og skemmtanahald sem reynst hefur áhrifarík til að stuðla að bættri skráningu á því sviði. Þannig geti stjórnvaldssektir vegna brota á skráningarskyldunni numið frá 10.000 krónum til 1 milljónar fyrir hvert brot eftir eðli þess og alvarleika hverju sinni. Jafnframt er lögð til sú þýðingarmikla breyting á húsaleigulögum að skráning á hækkun leigufjárhæðar í gagnagrunninn verði forsenda þess að hækkunin taki gildi gagnvart leigjenda. Einnig er gert ráð fyrir að núverandi skattaívilnun vegna tekna af útleigu húsnæða, íbúðarhúsnæðis vegna atvinnurekstrar verði framvegis bundin því skilyrði að leigusamningur hafi verið skráður í húsnæðisgrunn og er það jafnframt í samræmi við fyrrnefnda tillögu 13 í skýrslu átakshóps stjórnvalda húsnæðismál. Sömuleiðis er lagt til að skráning samnings í gagnagrunninn verði skilyrði réttar leigjenda til húsnæðisbóta í stað núgildandi skilyrðis að samningnum hafi verið þinglýst. Þó er gert ráð fyrir að aðili leigusamnings geti óskað eftir því að HMS miðli samningnum til sýslumanns til þinglýsingar einnig. Jafnframt hefur verið bætt við frumvarpið heimild stofnunarinnar til að miðla beiðni aflýsingu þinglýsts leigusamnings til sýslumanns og er það í samræmi við ábendingar sem komu fram í umsókn sýslumannaráðs til velferðarnefndar Alþingis síðastliðið vor. Lagt er til að skráningarskylda taki gildi 1. janúar næstkomandi en sektarheimild vegna brota á henni taki gildi ári síðar eða 1. janúar 2024.
Í því sambandi er gert ráð fyrir að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun fari í umfangsmikið fræðsluátak til að tryggja að leigusalar séu upplýstir tímanlega skráningarskylduna. Virðulegi forseti, hvað varðar umbætur til að stuðla að betri brunavörnum í leiguhúsnæði í samræmi við tillögu samráðsvettvangs brunavarnir í íbúðarhúsnæði er gert ráð fyrir að úttekt á ástandi hins leigða skuli fara fram við gerð leigusamnings og niðurstaða hennar skráð í sérstakan úttektarkafla samningsins. Þar er meðal annars gert ráð fyrir að gerð verði sérstaklega grein fyrir brunavörnum en samkvæmt 14. grein húsaleigulaga skal leiguhúsnæði við afhendingu þess fullnægja kröfum laga og reglugerðar brunavarnir. Ljóst er að svo er því miður ekki alltaf raunin og mikilvægt að vekja báða aðila til vitundar hvað felist í slíkum áskilnaði og hvernig þeir geti tryggt að svo sé. Þannig er meðal annars gert ráð fyrir að við úttekt húsnæðis og gerð leigusamnings verði gerð grein fyrir því hvort slökkvitæki sé í íbúðinni, hvort það hefur verið yfirfarið að þar til bærum aðila fyrir gerð leigusamnings, hvort reykskynjarar séu í öllum helstu rýmum, þar með töldum öllum svefnherbergjum og þeir hafa verið prófaðir við úttektina, hvort eldvarnarteppi sé fyrir hendi í eldhúsi, hvort flóttaleiðir úr húsnæðinu séu fullnægjandi, það er einfaldar, auðrataðar, greiðfærar og merktar í samræmi við gildandi kröfur. Með þessu er stuðlað að bættri vitund bæði leigusala og leigjanda ástand brunavarna og nauðsynlegt viðhald þeirra. Rétt er að taka fram að úttekt á leiguhúsnæði þarf ekki að hafa kostnað í för með sér, enda er gert ráð fyrir að samningsaðilar geti sjálfir framkvæmt hana með stöðluðu úttektareyðublaði stjórnvalda. Horft er til þess að unnt verði að fylla út rafrænan leigusamning á stöðluðu samningsformi inn á vefsvæði HMS Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, undirrita hann með rafrænum skilríkjum og ganga í kjölfarið frá skráningu samningsins og jafnvel umsókn húsnæðisbætur til leigjanda hjá stofnuninni. Jafnframt verði unnt að vista myndir á vefnum af ástandi húsnæðisins við framkvæmd úttektarinnar. Þannig má draga úr líkum á að upp komi ágreiningur síðar meir á milli aðila leigusamningsins tjón á húsnæðinu og rétt til tryggingafjár. Virðulegi forseti, samkvæmt mati á kostnaðaráhrifum frumvarpsins er talið að skráning leigusamninga og birting upplýsinga úr húsnæðisgrunni leigusamninga, meðal annars markaðsleigu, muni hafa óverulegan kostnað í för með sér, enda var þegar gert ráð fyrir stofnun og rekstri húsnæðisgrunns við setningu laga nr. 137/2019 húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Kostnaður við grunninn er því hluti af rekstraráætlun stofnunarinnar nú þegar, þar með talið fjármögnun. Þess má að lokum geta að samkvæmt mati á jafnréttisáhrifum frumvarpsins er það talið líklegt til að hafa enn jákvæðari áhrif á konur en karla, ekki síst einstæðar mæður af því leyti sem betri upplýsingar leigumarkaðinn, þar á meðal leigufjárhæð, eru til þess fallnar að bæta stefnumótun stjórnvalda í málaflokknum og beitingu stuðningsúrræða, svo sem húsnæðisbóta, og stuðla að því að leiguverð sé sanngjarnt og eðlilegt í garð beggja samningsaðila. Nánar er gerð grein fyrir jafnréttismatinu í greinargerð frumvarpsins. Virðulegi forseti, ég tel að þær lagabreytingar sem hér hafa verið kynntar feli í sér mikilvæga réttarbót fyrir alla hlutaðeigandi. Ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum frumvarpsins og legg til að því verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. velferðarnefndar og annarrar umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, það eru 3,5 ár síðan ríkisstjórn Íslands skuldbatt sig með yfirlýsingu við gerð lífskjarasamninga til að hafa forgöngu lagabreytingar til að styrkja réttarstöðu leigjenda og tryggja vernd þeirra þegar kemur að hækkun leigufjárhæðar, eins og það er orðað. Nú eru lífskjarasamningar að renna út, þeir falla formlega úr gildi 1. nóvember og við ræðum hér í 3. sinn hér á Alþingi þingmál sem snýst ekki einu sinni einhverjar raunverulegar varnir fyrir leigjendur gegn hækkun leigufjárhæðar, heldur skráningarskyldu leigusamninga í opinberan gagnagrunn, nokkuð sem hæstv. innviðaráðherra hefur talað að geti orðið forsenda þess að verja betur leigjendur með frekari breytingum síðar, gott og vel. En meira að segja þessi hænuskref í átt að
betri upplýsingasöfnun og heilbrigðari leigumarkaði. Meira að segja þessi hænuskref, þau sofna alltaf hérna á Alþingi. Síðast drapst málið eftir að hv. þingmaður Óli Björn Kárason og þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins hafði hjólað í það hérna úr þessum ræðustól. Svo ég vil kannski bara spyrja hæstv. Ráðherra, er einhver alvara á bak við þetta? Er eining málið í stjórnarliðinu og bindur ráðherra vonir við að þetta verði að lögum núna á þessu þingi? Og er ekki bara hægt að gera það hérna fyrir jól? Það er ekki hægt að segja að þetta mál sé vanreifað. Það hefur fengið heilmikla umfjöllun bæði hér í þingsal og í velferðarnefnd. Ætlum við að gera þetta? Svarar andsvari hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, mér finnst spurningu þingmannsins auðsvarað. Það er bara já og sem hraðast. Og þetta er mikilvægt mál og mikilvægara held ég heldur en hv. þingmaður vildi svona láta í skína varðandi þann ramma sem það myndi setja í kringum varnarlínu leigjanda þegar þú væri komin með slíkar upplýsingar leiguverð og að þessa kröfu að þú skulir hafa skráð þetta þegar taki leigan ekki gildi, hækkunin, þá er það vissulega hjálp til þess. En eins og hv. þingmaður nefndi þá er þetta forsenda fyrir því að við getum tekið markvissari skref, því að ef við erum að fara inn á markað sem við vitum eiginlega ekkert með einhverjar hugmyndir, þá getur það auðvitað haft ófyrirséðar afleiðingar. Þess vegna skiptir þessi löggjöf gríðarlega miklu máli og ég heyri á þingmannum að hann styður þetta mál og ég vonast til að það gerir hér meirihluti þingsins einnig. Mér er kunnugt fyrirvara einstakra þingmanna úr þingflokki Sjálfstæðisflokksins en engu að síður er þetta mál ríkisstjórnarmál komið í gegnum stjórnarflokkana og hér til þings og ég vonast til að það fái hraða afgreiðslu hér. Enda vel reifað og tek undir með þingmönnum hvað það varðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég tek undir með hæstv. Ráðherra að þetta er mikilvægt mál, en mér finnst skjóta skökku við. Við erum stödd hérna í október 2022 að ræða þetta mál, svona í ljósi þeirra fyrirheita sem voru gefin hérna fyrir 3,5 ári við gerð lífskjarasamninga. Hv. þingmaður og þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins, Óli Björn Kárason, hann hefur talað það að með þessu frumvarpi sé verið að búa til bákn og lögfesta óeðlileg afskipti af frjálsum einstaklingum. Það er verið að setja hér stóra bróður á enn eina vaktina í íslensku samfélagi, sagði hann síðast þegar þetta mál kom hér til umræðu og ég sé að hann er á mælendaskrá og það verður fróðlegt að heyra hvað hann hefur þetta mál að segja á eftir. En ég velti fyrir mér, fyrst þetta eru sjónarmiðin sem berast frá stærsta flokknum í þessari ríkisstjórn og frá þingflokksformanni Sjálfstæðisflokksins, þá ætti kannski engan að undra hvað það hefur dregist ofboðslega hjá ríkisstjórninni að efna loforðin sem leigjendum voru gefin til þess að liðka fyrir kjarasamningsgerðinni 2019. En þá spyr maður sig, hvað þýðir þetta núna fyrir trúverðugleika ríkisstjórnarinnar ef til þess kemur að hún þurfi að liðka fyrir komandi kjaraviðræðum með einhverjum hætti? Hvernig eiga aðilar vinnumarkaðarins að geta treyst ríkisstjórn sem stendur ekki við gefin loforð og þar sem lykilfólk núna í þingflokki stærsta stjórnarflokksins stillir sér upp gegn aðgerðum sem voru beinlínis forsenda þeirra samninga sem náðust á sínum tíma? Hver er trúverðugleiki ríkisstjórnarinnar núna þegar kemur að því væntanlega, eins og svo oft, að liðka fyrir kjaraviðræðum? Svarar andsvari síðara sinni hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég held að trúverðugleikinn sé nú gríðarlega mikill, enda stóðum við nánast alltaf mjög miklum yfirlýsingum voru gerðar í tengslum við lífskjarasamninginn. Þar á meðal að koma með þetta mál hérna til þingsins en því miður ekki hlotið afgreiðslu núna í þessari mynd
einföldu mynd sem snýst þá fyrst og fremst skráningarskylduna og síðan þau 2 atriði sem ég nefndi varðandi bætta brunavarnir sem við tókum með okkur sem í reynslubankann eftir hinn hræðilega eldsvoða Bræðraborgarstíg að breyta lögum þar að lútandi. Þá treysti ég því og vona að þingið taki þetta vel og hratt til skoðunar. Það er alveg rétt að stærsti þátturinn í því að bæta þennan markað að fjölga leiguhúsnæði og það er eitt af þeim áhersluatriðum sem við erum með. En hin atriðin eru líka mikilvæg og ef við ætlum að fara að breyta einhverju fleiru í húsaleigulögunum þá er forsenda svolítið fyrir því að við vitum meir þann markað og þessi löggjöf gerir sem sagt grunninn að því að fá þær upplýsingar. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, já, ég tek undir það sem hefur komið fram hér áður að þetta er góð skref en þau eru mjög lítil. Og mér þótti sérstaklega áhugavert að lesa umsögn Samtaka leigjenda á Íslandi sem er umsögn sem kom inn seinast þegar málið var lagt fram í maí, nota bene. Forseti, þetta mál var lagt fram í maí þannig að það er kannski ekki skrítið að það hafi ekki verið klárað og það er mjög sérstakt að það hafi komið fram svona seint miðað við það að málið var augljóslega tilbúið út af því að það hafi verið lagt fram áður. En það sem kemur fram í þessari umsögn Samtaka leigjenda á Íslandi, það sem þeir fara yfir endi ríkisstjórnarinnar gagnvart leigjendum sem ekki hefur verið staðið við og það er bara talað og langur listi svikinna loforða sem ég ætla ekki að fara yfir hér. En meðal annars kemur fram að þetta frumvarp sem við fjöllum núna, það tekur ekki á stofnframlögum og ég ætla bara að lesa fyrir umsögninni með leyfi forseta. Tekur ekki á stofnframlögum, ekki á heimildum til sveitarfélaga til að setja kvaðir hlutfall leiguíbúða í skipulagi og ekkert stuðning við samtök leigjenda á Íslandi. Frumvarpið er því staðfesting á þeirri ákvörðun ríkisstjórnarinnar að svíkja þessi loforð til leigjenda. Svo segja þeir líka, með leyfi forseta, þetta frumvarp er mjög veikt inngrip inn í leigumarkað sem er í dag stjórnað af bröskurum og okurleigufélögum þar sem leigjendur njóta lítils réttar og hafa þurft að þola hækkanir húsaleigu sem eru langt umfram það sem réttlæta má með auknum kostnaði leigusala. Þetta ástand er afleiðing húsnæðisstefnu stjórnvalda og þetta frumvarp er því yfirlýsing þeirra að þau séu sátt við þessa stöðu og ætla ekki að bregðast við með neinum hætti. Forseti, ég hef verið á leigumarkaði nánast alla ævi. Eða sem sagt frá því ég var 17 ára gömul, 25 ár hef ég verið á leigumarkaði. Ég er bara nýbúin að kaupa mér húsnæði. Og það sem ég sé að vantar er ekki bara að auka húsnæði heldur líka að bæta réttindavernd leigjenda og það þarf að gera það með opin augu gagnvart því valdaójafnvægi sem er milli leigjenda og leigusala. Og ég sé ekki að þetta frumvarp taki á því að neinu leyti. Og mér langar til að spyrja, bara biðja hæstv. Ráðherra fyrst og fremst að bregðast við þessu. Hvað ætlar ráðherra að gera til þess að bæta réttindastöðu leigjenda? Hvað ætlar hann að gera til þess að bæta ástandi á leigumarkaði umfram það að auka húsnæði? Forseti minnir á ræðutíma og vænti þess að hæstv. ráðherra og hv. þingmenn virði hann. En þá svarar andsvari hæstv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, þau atriði er hv. þingmaður las upp úr umsögn Samtaka leigjenda. Nú held ég að hv. þingmaður meðvitaður sem meðlimur velferðarnefndar að er á málaskrá ráðherrans í vetur. Það er á meðal heimild til sveitarfélaganna að gera kröfur blandaða byggð og alls konar ólíkar tegundir íbúðabyggða, svokallað Carlsberg-ákvæði. Þannig að það er auðvitað enginn bilbugur á ríkisstjórninni eða ráðherrann sem hér stendur hvað það varðar að koma með þau mál og það er verið að undirbyggja það að kemur slíkt mál inn til þingsins í vetur. Ég held nú reyndar að þetta mál hafi komið til þingsins 1. apríl síðastliðinn en ráðherrann fékk ekki tækifæri til að mæla fyrir því fyrr en í maí af ýmsum öðrum orsökum heldur en að ráðherrann hefði gjarnan viljað mæla fyrir því fyrr en 1. apríl var vissulega fullseint. Tek undir það.
En vilji okkar til þess að gera vel á þessu sviði það er engin spurning um hann. Þetta mál hér er orðið eins einfalt og hægt er því það er svo mikilvægt að fá það fram áður en við förum að leggja fram einhverjar tillögur sem eru að því leytinu vanhugsaðar, vanreifaðar vegna þess að við höfum ekki nægileg gögn á bakvið þær breytingar. Og breytingar inn á markað sem stjórnast á markaðsaðilum, það er rétt, geta bara orðið mjög alvarlegar og neikvæðar fyrir einmitt leigjendur, fyrir leigjendamarkaðinn. Og við verðum að vanda okkur. Við erum með starfshóp að störfum sem að skoða ólíkar leiðir í ólíkum löndum en eru auðvitað fyrst og fremst að bíða eftir því að fara að fá upplýsingar úr þessum gagnagrunni sem að þessi löggjöf myndi veita okkur. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, ég þakka þessi svör og ég skil það alveg og ég vona að það sé rétt að það sé vilji til þess að laga þennan málaflokk. En hér til dæmis er tekið að það er verið að setja í lög að leigusali geri við upphaf leigusambandsgrein fyrir brunavörnum í leigusamningi og það verði gerð ástandsskoðun og meira að segja kemur fram að ef einn aðili biður ástandsskoðun þá verði það gert af óháðum aðila. Það sem ég er aðeins að reyna að vekja athygli á er að það er oft sem að við setjum, þetta er góð hugsun á bak við þetta, en hvernig virkar þetta í raun þegar að valda ójafnvægið er eins og það er núna, gagnvart leigjanda. Leigjandi sem fer fram á svoleiðis ástandsskoðun af óháðum aðila er líklegt að hann kannski fái bara ekki hreinlega íbúðina ef að hann er með þannig kröfur. Út af því að ég hef séð það áður að ef að leigjandi er með vesen eða kröfur að þá hreinlega kannski ákveður leigusalinn að fá einhvern annan inn í íbúðina út af því að það er gríðarlegur skortur á leiguhúsnæði og það eru ofboðslega margir sem eru að sækjast eftir að leigja þau húsnæði sem er í boði. Þannig að valda ójafnvægið er gríðarlegt og það hallar á leigjendur. Við sjáum þetta bara núna á markaðnum fyrir fólk sem er að kaupa íbúð. Það er eiginlega núna eins og ástandið er búið að vera, þá hefur ekki verið hægt að biðja ástandsskoðun út af því að þeir einstaklingar sem að selja með fyrirvara ástandsskoðun, þeir fá bara ekki íbúðina. Út af því að markaðurinn er þannig. Þetta er valda ójafnvægi sem við erum að sjá á leigumarkaðinum sérstaklega, hefur orðið til líka á sölumarkaðinum, á fasteignamarkaðinum, út af því að framboðið er ekki nægilega gott, að sjálfsögðu, en líka bara út af því að það eru gríðarlega margir sem eru að sækja sömu íbúðir. Þannig að mig langar til þess að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig réttum við hlut leigjenda, hvernig réttum við af þetta valda ójafnvægi til þess að tryggja það að leigumarkaðurinn er raunverulega aðgengilegur og góður fyrir þá sem vantar þak yfir höfuðið. Svarar andsvari síðari sinni hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, fyrsta skrefið er að klára vinnuna við þetta frumvarp og koma því í gagnið frá 1. janúar og byrja þannig að safna raunverulegum upplýsingum og þannig getum við þá klára vinnuna sem við erum að gera í öðrum starfshópum til þess að fylgjast með hvernig við getum hugsanlega stillt skrúfurnar. Síðan svaraði hv. þingmaður hinu aðalskrefinu. Það er framboðið. Það vantar fleiri íbúðir, bæði á leigumarkaðinn en líka á húsnæðismarkaðinn. Það er kannski sú skakkamynd sem er í gangi í dag. Það er miklu fleiri að leigja íbúðir en að leigja þær út. Og þess vegna skiptir máli, held ég, fyrst og fremst að koma því af stað og þar bind ég mikla vonir við þetta rammasamkomulag við sveitarfélögin. Þessa framtíðarsýn, þessa húsnæðisstefnu sem við erum að setja í fyrsta skiptið og munum fjalla í vetur og þann þunga sem að ríkisstjórnin og stjórnarflokkarnir eru að leggja á húsnæðismálin af því að þau eru svo stór þáttur auðvitað í öryggi fólks. Þetta er þak yfir höfuðið, þetta er friðurinn þar sem fjölskyldan á sér friðarstað. En þetta er líka efnahagslegt mál og þegar þetta ójafnvægi sem við höfum horft upp á hefur verið að grassera á síðustu árum og áratugum, þá hefur það ævinlega neikvæð áhrif á efnahag þjóðarinnar og þetta er þess vegna gríðarlega mikilvægt. Og þetta mál, þó það virðist vera lítið, þá er það gríðarlega mikilvægt og ég hlakka til góðs samstarfs við nefndina.
Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég stóð hér í þessum ræðustól og fjallaði þetta frumvarp sem núna er lagt fram að nýju hér miðjan maí síðastliðinn. Það var ekki einfalt fyrir mig sem stjórnarþingmann að taka til máls í því máli og það skal viðurkennt, frú forseti, að ég í einhverju bjartsýni minni hafði gert mér vonir það að þegar að frumvarpið liti dagsins ljós að nýju að þá yrði að minnsta kosti að einhverju leyti tekið tillit til þeirra gagnrýni sem að ég hafði sett fram og rauninni efnislegar athugasemdir sem að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins gerði grein fyrir skriflega til ráðherra. En hér erum við aftur og ég segi aftur það sem ég sagði hér í vor. Þetta frumvarp er lagt fram á góðum ásetningi. En það breytir ekki því að athugasemdir mínar eru alvarlegar. Það kemur ekki ráðherra eða neinum öðrum á óvart að ég hafi þær athugasemdir sem ég verð að ítreka hér og bæta kannski örlitlu við frá því sem ég gat hér í vor. Því að þær kvaðir sem er verið að leggja hér á leigusala með sektarheimildum til handa Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og með hvaða hætti hið aukna eftirlitshlutverk þeirrar stofnunar samkvæmt frumvarpinu í besta falli mjög umhugsunarvert og ég vona að þingmenn velti því fyrir sér hvort að það er réttlætanlegt. Ég held og fullyrði að það séu mjög varhugaverðar. Það er sagt að það þyki mikilvægt og því er haldið fram bæði í greinargerð og ég hef heyrt þingmenn hér aðra halda því fram að það sé mikilvægt að hið opinbera komi með skýrum hætti að húsaleigumálum og jafnvel þótt að einkaréttarlega samninga sé að ræða. En það er auðvitað lykilatriðið í þessu máli. Við erum hér að ræða einkaréttarlega samninga og það er verið að leggja til að ríkisvaldið eða ríkisstofnun skuli fylgjast með og skrá niður alla einkaréttarlega samninga á leigumarkaði að viðlögðum refsingum, sektum sem að viðkomandi stjórnvald fær heimild til verði þetta frumvarp að veruleika. Í mínum huga er engin eðlismunur á því að leggja lagalega skyldu á að skrá leigusamninga hjá hinu opinbera og krefjast þess með lögum að viðlagðri refsingu að allir skriflegir ráðningarsamningar milli launamanns og atvinnurekanda skuli skráðir í opinbera gagnagrunn til þess að hægt sé að hafa einhvers konar yfirsýn yfir vinnumarkaðinn sem að stjórnvöld telja sér nauðsynlegt. Vegna þess að megintilgangur frumvarpsins er að ná betri yfirsýn og skilningi þar með á leigumarkaðinn og ég get tekið undir það að okkur vantar alveg örugglega gleggri mynd af leigumarkaðinum en menn verða að fara varlega í að ákveða
hvaða verkfæri og hvaða lagalegu þvinganir menn ætla að leggja hér á einstaklinga til þess að ná því markmiði. Og ég bið félaga mína hér í þingsal að velta því aðeins fyrir sér hvort að við séum ekki hægt og bítandi með þessu að feta okkur inn í samfélag þar sem að við teljum eðlilegt og nauðsynlegt að ríkið, opinber aðili, fylgist með og skrásetji alla samninga sem frjálsir einstaklingar gera með sér, hverju nafni sem nefnist. Í þessu tilfelli það leigusamningar, næstu það ráðningarsamningar og svo getum við haldið áfram og áfram, allt rökstutt með því að það sé nauðsynlegt að fá betri upplýsingar og átta sig betur á stöðu á viðkomandi mörkuðum og svo framvegis. Ég segi, það getur aldrei verið réttlætanlegt að ríkið teygi sig inn í og hafi afskipti af og krefjist þess að einstaklingar geri grein og skrái allar sínar gjörðir eða allt sem framfer á milli tveggja frjálsra einstaklinga eða einkaaðila. Og aftur, tilgangur frumvarpsins og markmið sem að hæstv. Ráðherra er að reyna að ná er göfugt. Og það er engin illvilji á baki þessu frumvarpi. Við dettur það ekki í hug. Hann er ekki þannig gerður ráðherra, hæstv. En ég segi, ég er að vara við á hvaða braut við erum að feta. Og fordæmi sem er verið að gefa verður nota sér réttlæting þegar að verður stigið næsta skref í það að ákveða að við skulum skrásetja einhverja aðra tegund af einkaréttarlegum samningum í opinbera gagnagrunna að viðlögðum refsingum, sektarheimildum og svo framvegis. Og ég ætla að fullyrða að þetta frumvarp er ekki til þess fallið að bæta réttarstöðu leigjenda. Ég hygg aftur á móti að það þveröfuga gerist. Því að ég óttast að þegar að svona kvaðir að viðlögðum refsingum eru lagðar á, að þá muni það hafa áhrif, neikvæð áhrif á markaðinn. Það sé líklegt og færa rök fyrir því að það muni draga úr framboði á leiguhúsnæði vegna þess að fólk bara hreinlega telur að ekki þess virði að vera að standa í þessu vesinni að þurfa að skrásetja allt sem það gerir og hættir, tekur íbúðina sína sem er að leigja út af markaðnum eða sem líklegt er að gerist einnig er að hluti markaðarins færist undir borðið, að til verður hér svartamarkaður á leigumarkaði. Hann muni eflast og þar með muni réttarstaða leigjanda versna til muna. Ég ætla ekki að hafa þessa ræðu mikið lengri. Ég ítreka það sem að ég sagði hér í vor. Ég mun ekki geta staðið að því að samþykkja þetta frumvarp. Það á líka við marga af mínum félögum í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Ég bind þó vonir við að hægt verði að gera breytingar í meðförum þingsins þannig að frumvarpið nái tilgangi sínum án þess að það sé gengið gegn samningsfrelsi einstaklinga sem er verið að afnema nema þeir skrái sína samninga í opinbera gagnagrunn og ég trúi því ekki að við ætlum að fara þá leið. Ég trúi því ekki, frú forseti, að við ætlum að feta okkur inn á þessar brautir
vegna þess að þá erum við komin inn á mjög hættulega brautir sem að ég hygg að standist nú hreinlega ekki ákvæði stjórnarskrár þegar kemur að atvinnufrelsi. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð og fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Í yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar vegna stuðnings við lífskjarasamninga segir orðrétt að ákvæði húsaleigulaga verði endurskoðuð til að bæta réttarstöðu leigjenda, meðal annars hvað varðar vernd leigjenda þegar kemur að hækkun leigufjárhæðar og bættri réttarstöðu leigjenda við lok leigusamnings. Mér kannski leikur hugur á að vita vegna þess að hv. þingmaður talar hér að hér sé verið að ganga á samningsfrelsi fólks. Í hans huga hægt að uppfylla þessi loforð sem voru gefin án þess að raska að einhverju leyti samningsfrelsin eða reisa ákveðnar skorður við því? Í öðru lagi þá langar mig að spyrja hv. þingmann hvort hann telji unnt að ná þessum markmiðum, hvort hann sé í raun ósammála hæstv. Innviðaráðherra að það sé svona einhvers konar forsenda fyrir því að ná þessum markmiðum sem þarna mælt fyrir að lögfesta skráningarskyldu af einhverju tagi. Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti. Nú hygg ég að ég hafi rétt fyrir mér þegar ég segi að ein forsenda þess að fólk fái húsaleigubætur að það hafi þinglýst leigusamningum. Og það hægt að horfa til þess að gera öllum kleift að þinglýsa leigusamningu. Það getur hvort sem leigusali eða leigjandi gert. Og það eiga menn auðvitað að gera þegar mikilvæga samninga að gera, að það að þinglýsa þeim. Og þinglýsing auðvitað ein af stoðum undir eignarréttinu. Og það mikilvægt að við höldum því til haga. Ég bara að segja hér, ef að menn ætla að samþykkja þetta frumvarp á grundvelli þess í þeirri góðri trú að það sé verið að bæta réttarstöðu leigjanda, þá held ég því fram að það sé rangt. Ég hygg að það megi færa rök fyrir því að hún muni frekar vera verri en það sem heldur en staðan núna, og ég rakti það hvaða afleiðingar þetta getur haft á markaðinn. Það kann vel að vera að það eigi að lögbinda réttindi leigjanda til dæmis varðandi það að þinglýsa samningum, rétt leigjandann til að skrásetja samning í opinbera gagnagrunn. Ég geri enga athugasemd við það að einstaklingur taki ákvörðun að þinglýsa eða skrá samninga hjá Húsnæðisstofnun ef hann tekur sjálfur ákvörðunina án þess að löggjafinn eða hið opinbera með einhverjum hætti sé að beita hann þvingunum til þess að gera það. Og það, við getum rætt það, og ég hygg að það hljótur nú að vera eitt af því sem að hv. velferðarnefnd, og það vill svo til að ég sit þar. Þannig að ég mun auðvitað hafa skoðanir í samræmi við það sem að ég hef þegar að velferðarnefnd tekur málið til umfjöllunar, þar að segja samræmi við þær skoðanir sem ég hef sett fram hér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir skýr svör. Langar kannski að ræða hér aðeins á almennari nótum. Nú þetta auðvitað bara eitt af kannski mörgum atriðum sem ríkisstjórnin hefur meðal annars í vinnuhópum með aðilum verkalýðshreyfingarinnar og atvinnurekenda gefið svona ákveðin fyrirheitum að verði ráðist í. Og þetta ekki eina málið þar sem að vissu leyti verið þar sem hið opinbera að stíga mjög fast inn á einhverja tiltekna markaði, í þessum tilviki leigumarkað, húsnæði. Mér langar kannski bara að beina þeirri spurningu til hv. þingmanns. Telur hv. þingmaður að ríkisstjórnin hafi meðal annars við gerð lífskjarasamningsins farið of geyst í að lofa
aðilum vinnumarkaðarins, gefa aðilum vinnumarkaðarins fyrirheit atriði sem kalla á lagasetningu hér á Alþingi. Án þess endilega að bera það undir heilu þingflokkana og svo framvegis. Svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason hefur til þess 2 mínútur þar sem einn hv. þingmaður féll frá orðinu. Þingmaðurinn hefur orðið. Takk kærlega. Hér kemur þingmaðurinn inn á atriði sem er mjög stórt og mikilvægt og ég þakka honum kærlega fyrir að vekja athygli á því og velta upp þeirri spurningu hvort að ríkisvaldið, í þessu tilfelli ríkisstjórn eða stjórnarflokkar, Alþingi, löggjafinn, gefa mikil fyrirheit við gerð kjarasamninga og svo framvegis. Og ég hygg að við ættum að eiga þetta samtal hér, bæði hér í þingsal og gefa okkur góðan tíma og í þingnefndum vegna þess að ég óttast að við séum komið þar á ákveðnar villibrautir. Það á ekki við þessa ríkisstjórn sérstaklega, heldur yfir höfuð og þetta er þróun sem hefur átt sér stað lengi. Ég hygg að þegar að ríkisvaldið með einhverjum hætti gefur ákveðin fyrirheit, það geta verið rök fyrir því, skynsamleg rök, til þess að binda svona endahnútinn á að kjarasamningar náist, það að segja skynsamlegir kjarasamningar, að þá hef ég oft verið þeirrar skoðunar að menn hafi gengið of langt, hafi gefið vilyrði, fyrirheit, of snemma, haft afskipti af frjálsum kjarasamningum með þeim hætti að það hafa í rauninni tekið ábyrgðina frá atvinnurekendum og verkalýðshreyfingunni í að komast að niðurstöðu skynsamlegu kjarasamninga. Það breytir ekki hinu að það kunna að vera þær aðstæður að það sé skynsamlegt og rétt, líkt og var gert í lífskjarasamningunum, að loka hnykki kjarasamninga að þá geti ríkisvaldið með skynsamlegum hætti stigið inn til að tryggja að kjarasamningar náist, kjarasamningar sem byggja á einhverjum raunverulegum efnahagslegum forsendum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti. Hér hefur auðvitað hver nokkuð til síns máls. Hér var nefnt áður að það væri mikið ójafnvægi á milli leigjenda og leigusala og það blasir auðvitað við. Það er mikið ójafnvægi á milli þeirra sem eiga eignir, þeir eru ríkir og þeirra sem eru fátækir. Þetta er ein birtingarmynd þess sem eiga íbúðir og geta leigt þær út og aðrir eru háðir vilja þeirra til að leigja og þar fram eftir götunum. Ég er ekki svona í prinsippinu fylgjandi mjög mikilli aukningu búrókrasíunnar en ég held að í tilfelli húsaleigumarkaðar sem er í óttalegri krísu væri nú svona heilbrigt að væri til gagnagrunnur þannig að maður geti fylgst með þróun markaðarinn og hvernig hann er staddur frá einum tíma til annars. Og ég er ekki fylgjandi sektarákvæðum eða refsingum til viðbótar við það sem við erum nú þegar með. En ég held að það sé út af fyrir sig heilbrigt að hafa einhvern grunn og skrá yfir hlutina en ekki að fara að gera það að einhverju lögbroti og gera það ekki. Nú, við erum auðvitað með þinglýsingar ferlið allt saman en sú staða sem er hér blasir við í dag er það er hálfgert neyðarástand á leigumarkaði og þeim er vorkunn sem að þurfa að reiða sig á þann markað. Og ég held að það tengist að stórum hluta þeirri staðreynd að ríkið svona með ákveðnum hætti enda á þetta félagslega húsnæðis uppbyggingar fyrirkomulag sem var og það hefur því miður bitnað á þeim sem eru viðkvæmast settir í samfélaginu. Og ég vil spyrja málshefjanda hvort hann sé ekki sammála mér það. Við þurfum að gefa hreinlega þar í. Fjöldi fólks hefur hvorki efni á markaði leigusala né húsnæðissala yfir höfuð. Þetta er allt úr böndum, komið í algjörar ógöngur.
Það svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég ætla að vara við því að menn máli myndina dekkri en nauðsynleg er. Nú er það þannig að leiguverð, a.m.k. fram til ágúst, hafði hækkað minna heldur en íbúðaverð. Þannig að staðan að því leyti hefur þróunin á leigumarkaði verið hvað verðlega er hagstæðari heldur en á eignamarkaðinum, þegar kaupendamarkaðinum. Menn verða líka að hafa í huga að það eru auðvitað til upplýsingar íslenskan leigumarkað. Vísitala leiguverðs íbúðarhúsnæðis sé gefin út reglulega. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun er með mjög góðar upplýsingar, er með ágætis upplýsingar, herra ráðherra, og við getum rætt það alveg sérstaklega ef þú vilt. Hagstofan gerir auðvitað sínar kannanir og svo framvegis. Menn geta líka unnið upp úr gögnum, þinglýsingagögnum, hafi menn áhuga á því, og þá það eru auðvitað ákveðnum annmörkum háð. En ég er einfaldlega að segja, ef að rökin fyrir því að menn ætli hér að skrásetja opinberlega einkaréttarlega samninga eru þau að þeir vilji bara fá meiri upplýsingar, hvar ætla menn þá að stoppa? Af hverju bara leigumarkaður? Af hverju ekki vinnumarkaður? Af hverju ekki bara almennt hvað við erum að gera einstaklingarnir í okkar frjálsa lífi? Við getum ekki fetað inn á þessa braut með þeim hætti sem hér er lagt til. Ég vara við því. Vegna þú veist hvert það ferðalag endar, eða hvað. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, það er þetta að það vil lækkað, eða semst að hafa ekki hækkað leiguverðið í réttu hlutfalli við hækkun söluverðs eða fasteignaverðs almennt. Það er þetta kannski sem betur fer ekki svo, en þar er þetta samspilið á milli þessar gríðarlegu ávöxtunarkröfu og bara kostnaðar við að byggja og svo fasteignagjöldin sem eru í einhverjum svona óstjórnanlegum spíral og bara einhver maður kaupir dýrt hús einhvers staðar, hækkar hjá þér fasteignagjöldin og þú býrð í sömu götu. Þetta er óheilbrigt forhold og leigumarkaðurinn er óheilbrigður, húsnæðismarkaðurinn er óheilbrigður og við ættum að reyna að sammælast að koma honum í betra skikk. En það sem ég vildi bara spyrja hv. þingmann, af því hann sagði í ræðu sinni að þetta gæti, þessi skráningarskylda, hún gæti leitt til svartamarkaðar á húsnæðismarkaði og gert þar með leigjendum erfiðara fyrir. Heldur þingmaðurinn virkilega að það sé ekki svartur markaður á leigumarkaði á Íslandi? Svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, alveg með sama hætti og ég er að hvetja menn til þess að vera ekki að mála ástandið dekkra heldur nauðsynlegt ætla ég ekkert að vera heldur að reyna að halda því fram að hér sé allt í lukkunnar standi, nema síður sé. Það er þó ein ánægjuleg tíðindi, til dæmis að ég hygg að hlutfall þeirra sem að kaupa sína fyrstu íbúð hafa aldrei verið hærra heldur en undir forystu núverandi hæstv. Ráðherra. Það er nú alveg stórkostlegt afrek. Þannig að það eru ýmsir bjartar hliðar á húsnæðismarkaðnum, en vandinn er auðvitað að okkur hefur ekki tekist að byggja nægilega eða tryggja framboð af húsnæði, hvort heldur það er að leiguhúsnæði
eða húsnæði sem að stendur fólki til boða að kaupa. Það er hluti af, hér eru auðvitað verið að styrkja félagslegu úrræði líka og það er auðvitað nauðsynlegt að huga að þeim þætti að það verið að vera jafnvægi. Og það kann vel að vera, og í ákveðnu æviskeiði erum við líklegast öll leigjendur. Og ákveðnu æviskeiði sumir vegna þess að þeir vilja það og velja það að vera leigjendur og þeir eiga að hafa það valfrelsi og þess vegna á það að vera hlutverk okkar að tryggja það að hér sé líflegur og eðlilegur markaður af leiguhúsnæði. En hann verður ekki til með lögþvinguðum aðgerðum sem hafi verið að leggja til hér. Það verður ekki eðlilegur leigumarkaður. Hann verður ekki til í Excel-skjali í einhverju ríkisstofnun. Hann verður til ef að menn tryggja það að hér sé nægjanlegt framboð sem mætir þeirri eftirspurn sem er eftir leiguhúsnæði og það er besta trygging fyrir réttindum leigjenda. Fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Af dagskrá þessa þingfundar er tekið 8. dagskrármálið. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, farþegaflutningar og farmflutningar á Íslandi, EES-reglur, einföldun útgáfu leyfa, stjórnarfrumvarp mál númer 279, þingskjal 282, 1. umræða og til máls tekur hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi frú forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um farþegaflutninga og farmflutninga á landi númer 28/2017. Frumvarpinu er annars vegar ætlað að veita lagastoð til innleiðingar reglugerðar Evrópuþingsins og ráðsins sem er númer 1055/2020. Þá er því ætlað að einfalda fyrirkomulag leyfisveitinga samkvæmt gildandi lögum. Frumvarpið skiptist í 5 greinar auk gildistökuákvæðis og ákvæðis til bráðabirgða. Lagðar eru til breytingar á gildissviðsákvæði laganna svo lagastoð til innleiðingar framangreindrar Evrópureglugerðar sé tryggð. Gildissvið laga áðurnefndra nr. 28/2017 er í dag bundið við flutninga á landi í atvinnuskyni með vélknúnum ökutækjum eða samtengdum ökutækjum þar sem leyfð heildarþyngd fer yfir 3,5 tonn og leyfilegur hámarkshraði ökutækjanna er 45 km/klukkustund eða meiri að því er varðar farmflutninga. Með reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins áðurnefndri nr. 1055/2020 var gildissvið reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 1071/2009 og 1072/2009 sem innleiddar eru með lögum nr. 28/2017 útvíkkað svo þær taka nú til farmflutninga á milli ríkja með ökutækjum þar sem leyfð heildarþyngd fer yfir 2,5 tonn. Lagðar eru til breytingar á ákvæðum laganna er snúa að leyfisveitingum. Í dag gera lögin ráð fyrir 3 konar leyfum til farþegaflutninga. Þannig eru gefin út almenn rekstrarleyfi til farþegaflutninga í atvinnuskyni með bifreiðum sem skráðar eru fyrir 9 farþega eða fleiri, leyfi til farþegaflutninga með sérútbúnum bifreiðum sem rúma færri farþega en 9 og loks ferðaþjónustuleyfi til farþegaflutninga með bifreiðum sem rúma færri farþega en 9. Handhafar leyfis til farþegaflutninga með sérútbúnum bifreiðum skulu einnig hafa almennt rekstrarleyfi. Handhafar ferðaþjónustuleyfa skulu einnig hafa almennt rekstrarleyfi auk rekstrarleyfis frá Ferðamálastofu sem annað hvort ferðaskipuleggjandi eða ferðaskrifstofa. Með frumvarpi þessu er lagt til að Samgöngustofa gefi aðeins út eitt og sama leyfið til farþegaflutninga eða farmflutninga en leyfið verði skilyrt og bundið tilteknum flutningum. Þannig verði stjórnsýsla í málaflokknum einfölduð. Ekki er lagt til að gerðar verði breytingar á skilyrðum til útgáfu leyfa. Loks er lagt til að bætt verði við lögin sérstöku innleiðingarákvæði þar sem fram komi hvaða Evrópugerðir eru innleiddar með lögum nr. 28/2017 en slíkt ákvæði er ekki að finna í lögunum í dag. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum þessa frumvarps og legg til að því verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og 2. umræðu. Fleiri hafa ekki
Fasir hljóð, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið uppbygging geðdeilda, þingsályktunartillaga, mál nr. 98, þingskjal 98. Fyrri umræða og til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu uppbyggingu geðdeilda. En tillagan er borin uppi af þingflokki Samfylkingarinnar. Hún hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að hefja vinnu við að tryggja bætta aðstöðu fyrir geðsvið Landspítala og geðdeild Sjúkrahússins á Akureyri. Skipaður verði starfshópur fagfólks og hagsmunaaðila, þar með töldum notendum og aðstandendum þeirra, sem annist frumathugun, þarfagreiningu og húsrýmisáætlun vegna verksins, beri saman ólíka kosti og leggi fram tillögur að staðsetningu og stærð. Tryggt verði að nýr húsakostur mæti þörfum nútímans mannúðlega, framsækna og fjölbreytta geðheilbrigðisþjónustu, þar með talið lyfjalausa geðdeild. Þá er einnig lagt til að starfshópurinn leggi greinargerð sína og tillögur fyrir ráðherra eigi síðar en 1. júlí 2023 eða 1. júlí á næsta ári. Frú forseti, þetta er ekki fyrsta sinn sem að þessi tillaga er lögð hér fram. Hún var einnig lögð fram á 152. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Þá svipar þessari tillögu til þeirra sem lögð var fram á 151. löggjafarþingi en hefur þó verið útvíkkuð og snertir nú einnig starfsemi geðdeildar Sjúkrahússins á Akureyri og mun ég gera nánar grein fyrir því hér á eftir. Með tillögunni er lagt til að ráðist verði í markvissan undirbúning að uppbyggingu húsnæðis fyrir geðheilbrigðisþjónustu Landspítala og Sjúkrahússins á Akureyri en húsakostur beggja sviða er ófullnægjandi. Brýnt er að samhliða uppbyggingu nýs Landspítala við Hringbraut verði geðsviði spítalans fundinn fullnægjandi húsakostur sem tekur mið af þörfum fólks sem glímir við geðrænar áskoranir, sem og að geðdeild Sjúkrahússins á Akureyri, sem er eina sérhæfða geðdeildin utan höfuðborgarsvæðisins, fái fullnægjandi og nútímalegan húsakost. Frú forseti, starfsemi geðsviðs Landspítala fer einkum fram í gömlu byggingunni við Hringbraut og gömlu byggingunni á Kleppi við Elliðaárvog. Húsnæðið á Hringbraut er byggt á 8. áratugnum eftir byggingarreglugerðum þess tíma en starfsemin á Kleppsspítala hófst hins vegar árið 1907. Landssamtökin Geðhjálp hafa bent á að húsnæði við Hringbraut séu margt óhentugt fyrir starfsemina. Þannig sé til að mynda ekki gert ráð fyrir útisvæðum fyrir þá sem eru í vistun á lokuðum deildum og í gæslu vegna veikinda sinna. Húsnæði Klepps er úr sér gengið og hugmyndafræðin að baki aðstöðunni gamaldags og á skjön við nútímakröfur mannúðlega meðferð sjúklinga sem eiga við geðrænar áskoranir. Í úttekt landlæknis á geðsviði Landspítala frá 2013, eða nærri 10 ára gömul úttekt, kemur fram að ástandi húsnæðis sé víða ábótavant og það standist ekki kröfur nútímans. Húsbúnaður sé úr sér genginn, skortur sé á viðtalsherbergjum og óæskilegt fyrir þennan viðkvæma sjúklingahóp hve mörg legurýmanna séu í tvíbýli árið 2022. Þá telji starfsmenn niðurlægjandi fyrir sig og sjúklingana að vinna og dvelja í niðurnýttu umhverfi. Landlæknir kemst að þeirri niðurstöðu í úttektinni að gera þurfi nauðsynlegar úrbætur á húsnæði og húsbúnaði geðsviðs sem fyrst. Síðan hefur lítið breyst í þessum efnum og sat húsakostur geðsviða eftir í þeirri húsnæðisuppbyggingu sem stendur yfir á Landspítala. Geðdeildin á ennþá að vera í gömlu húsnæði sem eru svo sannarlega barn síns tíma. Nefnd Evrópuráðsins varnir gegn pyndingum, svokölluð CPT-nefnd, hefur sett tiltekin viðmið hvað þurfi að hafa í huga þegar veitt er meðferð á lokuðum geðdeildum. Þar er lögð áhersla á að öruggt en jafnframt hlýlegt umhverfi sé einn nauðsynlegra þátta til að mæta grunnþörfum við umönnun sjúklinga. Umhverfi sem er bjart, rúmgott og hreinlegt hefur almennt jákvæð áhrif á líðan og hegðun sjúklinga. Þetta er ekki aðeins mikilvægt fyrir sjúklingana
heldur einnig fyrir starfsfólkið. Að sama skapi er mikilvægt að einstaklingar sem dveljast á lokuðum deildum geðheilbrigðisstofnana hafi tök á að njóta útiveru með einhverjum hætti að minnsta kosti 1 klukkustund á dag, ef ástand þeirra leyfir. Hafa verður í huga þar einstaklingar hafa verið sviptir frelsi sínu fyrir tilstilli hins opinbera og hafa ekki sjálfir tök eða forræði á að taka þessar ákvarðanir þessi atriði er varðar þeirra nærumhverfi og grunnþarfir, þá er afar mikilvægt að gætt sé að þessum atriðum, að þessir einstaklingar eigi kost á útiveru, að draga að sér ferskt loft. Hvað varðar húsnæði geðdeildar Sjúkrahússins á Akureyri er rétt að vísa til úttektar embættis landlæknis frá því desember 2012, það er að segja 10 ára gömul úttekt. Þar segir meðal annars að aðstaðan á legudeild geðdeildar sé óviðunandi og óforsvaranleg til lengri tíma litið. Í ársskýrslu sjúkrahússins fyrir árið 2020 segir að legudeild geðdeildar sé enn í því húsnæði sem tekið var í notkun 1986 og að þrátt fyrir vissar endurbætur sem gerðar hafi verið á húsnæðinu hin síðari ár, þá standist húsnæði legudeildar ekki nútímakröfur. Ljóst megi því vera að aðgerða sé þörf. Líkt og fram hefur komið var tillaga þessi lögð fram á 152. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Velferðarnefnd Alþingis óskaði þá eftir umsögnum tillöguna og bárust 3 umsagnir frá embætti landlæknis, Geðhjálp og Sjúkrahúsinu á Akureyri. Í umsögn embættis landlæknis kom fram að landlæknir styddi tillöguna og teldi hana mikilvægt umbótaskref í geðheilbrigðismálum. Áratugur væri liðinn síðan embættið gerði úttekt á geðsviði Landspítala og Sjúkrahúsinu á Akureyri þar sem fram kom meðal annars að aðstöðu til geðheilbrigðisþjónustu innan þessara stofnana væri ábótavant og hún stæðist ekki kröfur sem gerðar eru til starfsemi af þessu tagi. Löngu tímabært væri að ráðast í þá vinnu sem lögð væri til í þingsályktunartillögunni og ítrekað embætti landlæknis styður eindregið þessa tillögu. Í umsögn Geðhjálpar kom einnig fram stuðningur við tillöguna og þar kom fram að ein helsta hindrun innan heilbrigðiskerfisins þegar kæmi að geðheilsu væri að húsnæði geðdeilda væri komið til ára sinna, það stæðist ekki nútímakröfur og væri beinlínis bataletjandi. Sjúkrahúsið á Akureyri skilaði einnig umsögn þar sem kom fram eindreginn stuðningur við þessa tillögu. Frú forseti, víða á Norðurlöndunum hafa verið stigin mikilvæg skref á undanförnum árum í átt að mannúðlegra og heilnæmara umhverfi fyrir sjúklinga sem eiga við geðrænar áskoranir. Í því samhengi má nefna geðsjúkrahúsið í Vejle á Jótlandi sem var opnað árið 2017 í nýrri byggingu þar sem öll innanhúshönnun tekur mið af viðurkenndum áhrifum umhverfis og húsakosts á geðheilsu. Einnig er vert að skoða þá uppbyggingu sem nú á sér stað við Bispebjerg-spítalann í Kaupmannahöfn og réttargeðdeildina á Sankt Hans í Hróarskeldu. Löngu er orðið tímabært að stigin verði sams konar skref á Íslandi og starfsemi geðsviðs Landspítala og geðdeildar Sjúkrahússins á Akureyri fundinn húsakostur þar sem er bjart, þar sem er vítt til veggja og hátt til lofts og í umhverfi sem býður upp á útiveru og hreyfingu fyrir þá sem að þess geta notið. Lagt er til að heilbrigðisráðherra skipi starfshóp fagfólks og hagsmunaaðila, það er að segja notenda og aðstandenda þeirra, sem er gríðarlega mikilvægt og má ekki gleyma að leita til þeirra, og að þessi hópur vinni frumathugun, þarfagreiningu og húsrýmisáætlun vegna verksins og skili af sér greinargerð eins og áður hefur verið sagt mitt næsta ár. Frú forseti, ég hef nú mælt hér fyrir þessari þingsályktunartillögu og að þessu sinni, í 3. sinn, geri ég það í minningu Hrafns Jökulssonar, einarðs baráttumanns fyrir þessu máli. Hann hefur hvatt mig áfram síðustu ár að hætta ekki að berjast, en Hrafn lést í síðasta mánuði langt fyrir aldur fram. Ég vil nota tækifæri hér í dag til að þakka Hrafni af öllu hjarta fyrir baráttu hans, fyrir bættri þjónustu og bættum aðbúnaði fyrir fólk sem glímir við geðrænar áskoranir. Megi þessi löngu tímabæra breyting loksins ná framgangi með stuðningi meirihluta hér á þingi svo við getum horft til framtíðar í þjónustu við fólk
með geðrænar áskoranir án þess að fyllast skömm. Ég votta aðstandendum Hrafns Jökulssonar mínar dýpstu samúðar vegna ótímabærs fráfalls hans. Ég legg nú til að málinu verði vísað til hæstvirtrar velferðarnefndar og til síðari umræðu að meðferð lokinni. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta góða mál sem hér er lagt fram í dag og þykir viðeigandi að það sé gert í minningu Hrafns Jökulssonar, sameiginlegs vinar okkar. Og ég tek heils hugar undir það sem hér hefur verið sagt og í frumvarpinu felst. Það er í rauninni dapurlegt að það eru örfá misseri síðan hér fóru að stíga fram þjóðþekktir einstaklingar og viðurkenna sjúkdóma sína af geðrænum toga, þunglyndi og fleira. Og þessi málaflokkur hefur verið umlukinn einhvers konar blöndu af skömm og svona feimni og það speglast í ástandi kerfisins og húsnæðisins sem í boði hefur verið. Og ég held að hér sé bara mjög tímabært að taka höndum saman að bæta hér úr. Ég ætla ekki að orðlengja það, ég styð þetta heils hugar og treysti því að það geri mjög margir aðrir í þinginu. Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og stuðninginn við málið. Það er mikilvægt að við tökum saman höndum og náum þessari þingsályktunartillögu í gegn hér á þingi. Hún er gríðarlega mikilvæg en þarf ekki að vera svo flókin og kostnaðarsöm að það verði farið í að greina þetta, farið í að skipuleggja framtíðina, að þetta er nauðsynlegt. Það er gríðarlega kostnaðarsamt að gera hlutina ekki eða illa. Ég tek undir það sem hv. þingmaður segir með skömmina og þá svona slæðu af skömm sem fylgir þessum málaflokki og hvernig þessi málaflokkur er enn þann dag í dag algjört olnbogabarn í íslensku heilbrigðiskerfi. Nú á sér stað vitundarvakning sem Landssamtökin Geðhjálp leiða einu sinni sem oftar, þar sem er verið að benda á hlutdeild geðheilbrigðis í heilbrigðiskerfinu. En talið er að geðheilbrigðisþjónusta séu 25% af heildarþjónustu í heilbrigðiskerfinu en málaflokkurinn fær einungis 5% af veittu fjármagni í heilbrigðiskerfinu. Og ég tel að þau mistök sem hafa verið gerð þegar ekki var gert ráð fyrir nýju húsnæði fyrir geðdeild í rauninni opnu augu okkar fyrir því hvað geðheilbrigðismálin mæta miklum afgangi, alltaf. Þegar einhvers staðar skal skera niður, að þá er það þar. Og það er einhvern veginn því miður eins og við lítum svo á að þetta mun einhvern veginn reddast. En svo er þetta ekki. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Elsa Lára Arnardóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja að þakka hv. þingmanni fyrir þessa tillögu sem mér finnst bara afar góð og markmið tillögunnar jákvætt og ég vil áður en ég kannski fer inn á það sem ég ætla að spyrja út í að það er sorglegt sem hefur komið fram hjá hv. þingmönnum sem hér hafa talað að sú skömm eða það tabú sem hefur verið áranna bil sem hefur ríkt þá sem að glíma við þessa sjúkdóma og maður velti fyrir sér af hverju aldrei myndum við segja einhverjum sem væri með öndunarfærasjúkdóm harkaðu bara að þér, hlauptu hraðar. Þannig að það sama á að vera þá sem að glíma við andlega erfiðleika eða geðræna erfiðleika
eða sjúkdóma af einhverju tagi. Ég hef alla tíð haft mikinn áhuga á heilbrigðismálum og kem þess vegna hér upp í þetta málefni. Mér finnst þetta ríma og mér finnst þessi tillaga eiga heima vel við hliðina á þeirri aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum sem unnið er að taka þetta samhliða því sem ráðherra mun leggja hér fram að mér skilst innan einhvers tíma. En að því að ég kem utan frá höfuðborginni, þó að Akraneskaupstaður og allt þetta sé hérna í mjög náinni fjarlægð, þá langaði mig aðeins að spyrja vegna þess að hv. þingmaður ræðir hérna auðvitað mikilvægi húsnæði og aðstöðu, að innan heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni eru starfrækt svokölluð eða geðheilbrigðisteymi sem eiga sem sagt að koma taka við því hlutverki þú ert ekki orðinn það veikur að geta eða þurfa á innlögn að halda, hvort að það verði eitthvað skoðað hvernig tryggja megi betur starfsemi þeirra innan heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni. Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Aðeins varðandi geðheilsuteymin, þá minntist ég aðeins á þau einmitt hér í umræðu fyrr í dag varðandi heilsugæsluna. Geðheilsuteymin eru góð í sjálfu sér og væri frábær viðbót ef viðbót væri að ræða. Vandinn við geðheilsuteymin er hins vegar sá að okkur skortir starfsfólk. Og það sem gerðist við það geðheilsuteymunum var komið á hringinn í kringum landið var að þau í rauninni sópuðu að sér fagfólki sem áður hafði starfað á Landspítalanum. Af hverju gerist það? Jú, vegna þess að geðheilsuteymin starfa bara á hefðbundnum skrifstofutíma en ekki á vöktum. Og þannig vinnutíminn í rauninni mun fjölskylduvænni og heilsusamlegri en þeir sem eru í bráðri neyð geta þá ekki nýtt sér það. Það sama má segja bráðadeild geðsviðs og tekið undir það sem hv. þingmaður sagði varðandi viðhorf til þessa málaflokks, harkaði að þér. Ef þú færð skurð eða snýrð á þér ökklan, þá ferðu á bráðadeild sjúkrahúsanna þar sem þær eru að finna. Fótbrot eða eitthvað slíkt, en sértu í bráðaneyð vegna geðrænna áskorana, að þá bráðadeildin bara opin á hefðbundnum skrifstofutíma. Og það má alveg spyrja sig hvort að það sé eðlilegt. Við erum ekki með slíkan opnunartíma á bráðadeildum almennt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Elsa Lára Arnardóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið en mér fannst mikilvægt að koma einmitt inn á þessi teymi sem starfa innan heilbrigðisstofnana á landsbyggðinni en þingmaður kemur auðvitað inn á þetta samspil sem verður þarna á milli, að fólk eru auðvitað alltaf að leita meira jafnvægi í okkar hraða samfélagi, meira jafnvægi á milli atvinnu og einkalífs. En það var annað sem ég mál sem stendur mér kannski svolítið nærri, sem barna- og unglingageðdeild. Hvort að það sé samkvæmt tillögunni, hvort að það verði horft til BUGL, sem ef við notum það orð, að því að maður hefur heyrt og veit af málefnum sem hefur verið leitað þangað inn, en frá foreldrum og til dæmis fagfólki í skólasamfélaginu meðal annars með barn að þau telja í bráðri hættu, en
Já, en maður kemst ekki að. Maður gengur á ákveðna veggi og þó maður sé með barnið í þeim sporum að maður vanti algjörlega faglega þekkingu og bara aðstoð, þá einhvern veginn þessi erfiða staða sem að fagfólki og foreldrarnir standa frammi fyrir samkvæmt einhverri skilgreiningu ekki nógu mikil áhætta til þess að komast inn. Verða þessi mál skoðuð eitthvað samhliða þessu? Takk kærlega fyrir. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið og biðst afsökunar. Ég svaraði mjög ráðherralega hér í fyrra andsvari að því ég svaraði ekki spurningu þingmannsins, heldur fór bara á flug með mínar hugleiðingar og ég biðst afsökunar á því að hv. þingmaður spurði út í geðheilsuteyminu og hvernig þau væru inn í heilbrigðisstofnununum. Í rauninni þetta þingmál hér lýtur að því að hafin verði uppbygging á húsakostum þeirra geðdeilda sem eru starfandi á Íslandi, ekki í rauninni annarra. Það Landspítala og Sjúkrahúsinu á Akureyri. Það eru einu geðdeildirnar sem eru fyrir inniliggjandi sjúklinga. Það sem gríðarlega brýnt í þessu máli að þeirri uppbyggingu og þeirri hugmyndavinnu sem tillagan ber með sér að eigi að fara í fylgi líka hugmyndafræðileg umpólun á þjónustu við fólk með geðrænar áskoranir. Ef við horfum á hvað að gerast annars staðar í heiminum, þá miklu nútímalegri þjónusta. Og af því að hv. þingmaður talaði þjónustu við börn og ungmenni sem eiga við geðrænar áskoranir, að þá geti ekki annað en komið líka inn á þátt fjölskyldna. Af því að það svo ótrúlega ólík þjónusta við fjölskyldur á Íslandi eða fjölskyldur sjúklinga eftir því hvaða sjúkdóm að ræða. Ef náinn aðstandandi greinist með krabbamein, þá öll fjölskyldan tekin með. Maki, börn eða börn og foreldri og allt þetta fjölskyldan umvafin stuðningi. Því miður því ekki fyrir að fara þegar að ræða geðrænar áskoranir, þvert á móti. Og við höfum heyrt óteljandi frásagnir það að fólk, börn, foreldrar, systkini eru skilin eftir og við verðum að breyta því. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, mig langar bara að byrja á því að þakka þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir þessa þingsályktunartillögu og hún mjög mikilvæg og ég hef komið upp áður og talað aðbúnað og þess vegna styð ég þetta heils hugar og finnst bara þó fyrr hefði verið að vonandi fer þetta bara alla leið og þetta verður tekið alvarlega eins alvarlega og að taka það, en það bara þannig að geðdeildir á spítölum það bara að mæta afgangi segi ég. Og það eiginlega bara undantekningarlaust. Það alltaf það sem skiptir minnstu máli. Upplifun allavega þannig. Og þess vegna veltir maður fyrir sig hvers vegna það? Hvers vegna skilningurinn á því að fólk sé að látast vegna geðsjúkdóma mjög margir á ári, hvers vegna þessu ekki tekið alvarlega? Af hverju erum við ekki að reyna allt sem í okkar valdi stendur að gera þetta allavega þannig að fólk vilji leita á geðdeild? Það nú bara þannig, allavega hefur maður heyrt sögur af því að fólk bara veigri sig við því að fara vegna þess að umhverfið bara ekkert sérstaklega skemmtilegt. Umhverfið ekki þannig að því langar til þess að koma og upplifir bara já, þetta góð reynsla og umhverfið var svona, hvað maður segja, umvefjandi og ég svona bara umhverfið það sem maður sér að fólk myndi blómstra og þarna einhvern veginn erum við svo eftir á. Við erum ekki í takt við tímann og við erum ekki að fara inn í nútímann einu sinni, hvað þá framtíðina
og þetta að gerast annars staðar. Það eru rosalega flottar geðdeildir og geðspítalar út allan heim þar sem að þetta bara sett heyrðu, ok, hvernig ætlum við að láta fólki líða betur? Í fyrsta lagi þurfum við allavega að hafa umhverfi þannig að okkur myndi líða vel í því. Okkur fólki sem að getur kannski mætt í vinnuna alla daga og vinnum á geðdeildinni. Við ætlum fyrst að gera það þannig að okkur líði vel í þessu umhverfi. Sko, það þarf nú ekki annað en að koma inn á bráðamóttöku geðdeildar eða koma niður á geðdeild Landspítala og líka inn á Kleppsspítala. Sérstaklega geðdeild Landspítala þar sem að það bara einhvern veginn tekur á móti manni svona maður bara upplifir ekki að maður sé einhvern veginn velkominn. Og þetta allt svolítið gamalt og maður finnur það svona, það ekki neitt einhvern veginn ást og umhyggja sett í umhverfið. Það talað myglu, það ýmislegt sem þetta eru þröngir gangar, þeir eru dimmir, herbergin eru dimm og þröng og þetta bara ekki í lagi. Og það svo undarlegt að það eins og þessi skilaboð komist ekki alveg til skila eða þá að það eru aðrir hlutir sem að skipta meira máli eða af hverju ekki verið að einhvern veginn fylgja öðrum þjóðum, fylgja því sem við vitum geðheilsu að ef ég í umhverfi sem að umvefjandi, hlýlegt og til dæmis með útiveruna, það náttúrulega líka bara annað að fá kannski ekki að fara út að reykja eða fá ekki að fara út í göngutúr eða fá ekki nema eitthvað x mörgum sinnum á dag. Allt svona, að vera í einhvern veginn góðu umhverfi, næga útiveru, fallegu umhverfi, þetta skiptir máli. Þetta skiptir máli fyrir fólk sem með geðrænar áskoranir og þetta skiptir máli fyrir almenning allan. Og þetta okkur öllum til bóta ef við bara tökum þessu alvarlega. Ef við bara hugsum, já, ok, þetta eitthvað sem hefur sýnt sig annars staðar, að sé að virka. Þetta eitthvað sem aðrir tala að sé mikilvægt og sérstaklega notendur. Þegar notendurnir farnir að segja, já, mér líður svo illa og ég myndi fara upp á en mér langar bara ekki að fara þangað. Mér líður ekki vel þar. Ok, hvað gerum við þá? Við segjum ekki bara já, ok, þá bara er það þannig. Nei, við þurfum að bregðast við. Við bjóðum ekki fólki upp á svona aðstöðu eins og núna á geðdeildum á Íslandi. Það ekki hægt. Þannig að mér finnst bara mjög mikilvægt að þessi sé tekið alvarlega, að við fylgjum því sem við sjáum að virka annars staðar og við áttum okkur líka á því að allir vilja vera í góðu umhverfi og það meiri líkur að okkur gengur vel og líður betur ef að umhverfi þannig og þannig það bara ekki í dag, því miður. Það bara svo langt frá því að vera þannig. En þetta með, og þið voru að tala líka bugl og ýmislegt, og langar mér aðeins að koma inn á það er náttúrulega bara mjög miklir biðlistar og húsnæði geðdeilda þarf líka bara að stækka. Og það þarf að stækka barna- og unglingageðdeildir og það þarf líka að stækka geðdeildir fyrir fullorðna. Það þarf að vera meira pláss fyrir fólk til þess að koma. Það ekki í lagi að það sé bara opið á vinnutíma á bráðamóttöku geðdeildar. Og svo mætir fólk oft niður í Fossvog, mikið veikt og þarf bara þjónustu allt öðrum toga heldur en annað fólk sem kannski þarna á bráðamóttökunni í Fossvogi. Þannig að ef við ætlum í alvörunni að takast á við vandann sem að fylgir því að okkur bara að líða verr og við þurfum að reyna að finna leiðir til þess að hjálpa fólki að líða betur og mæta fólki þar sem það að þá það ekki skerðing á þjónustu. Að þá það frekar að auka í og vera með fleiri tækifæri fyrir fólk til þess að fá mismunandi aðstoð.
Það er ekkert endilega allir sem að þurfa að leggjast inn, en þeir þurfa að geta komið og mögulega verið í herbergi með fagaðila sem er fagaðili í geðrænum áskorunum og bara tekið sinn tíma til þess að fá aðstoð. Kannski er það klukkutími, kannski er það 2, 3, 4 klukkutímar, kannski er það 1 nótt, kannski er það 12. Við þurfum bara að hjálpa fólki það sem það er. Við getum ekki sagt bara, nei, ok, þú ert ekki nógu veikur, þú getur ekki lagst þér inn á geðdeild út af við höfum fyrsta lagi ekki pláss og í öðru lagi bara lokað og þú þarft að fara niður í Fossvog og bráðamóttökuna þar. Og síðan eru hinir bara í innlögn. Þetta er ekki svona klippt á skori. Við þurfum að mæta fólki sem er alls konar mismunandi stöðum með sínar geðrænu áskoranir. Hvort sem að það er þá, ég þarf smá aðstoð, ég þarf að tala við einhvern í hálftíma eða ég þarf að leggjast inn yfir 1 nótt. Ég þarf bara aðstoð og það er það sem ég er að kalla á og við og ríkisstjórnin á bara að mæta þeim. Við erum ekki að reyna að segja, nei, þú ert ekki í þessum kassa og ekki í þessum kassa, að þá getum við ekki hjálpað þér ef þú ert einhvers staðar á milli, sko. Þannig að við þurfum bara svona að hugsa þetta upp á nýtt, að við erum að þjónusta, við erum að mæta fólki og það gengur ekki að gera það út frá einhverjum boxum eða kössum eða opnunartímum eða öðru. Við þurfum bara, það er að stækka geðdeildirnar, það er að gera þær miklu, hvað maður að segja, kósí. Það þarf að gera þær þannig að fólk langi til þess að koma, að því líði vel vegna þess að það eru svona hús sem að hefur verið kallað Laugarásvegur, þar sem að þetta er einbýlishús sem að tekið í notkun og þar sem er fyrir ungt fólk með geðrásvanda byrjandi og unga fólkið, það leitar oft þangað seinna í lífi sínu vegna þess að bara umhverfið var þannig að þeim bara leið vel. Þau voru velkomin hvenær sem er. Þannig að við þurfum einhvern veginn að hugsa þetta upp á nýtt, stækka geðdeildir, taka á móti öllum, ekki vera með bara opið þegar að bankarnir eru opnir og bara takast á við þetta ef við ætlum að koma út sem heilbrigðara samfélag. Forseti minnir á að þingmálið er íslenska. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, hér á ferðinni þingmál undir forystu hv. þingkonu Helgu Völu Helgadóttur og við í þingflokki Samfylkingarinnar flytjum það saman vegna þess að málið er mikilvægt, löngu tímabært og það þarfnast afgreiðslu. Við erum 30 árum og eftir í heilbrigðisþjónustu á Íslandi að mörgu leyti og eiginlega að öllu leyti þegar kemur að geðheilbrigðisþjónustu. Og við verðum að fara að horfast í augu við það að lausnirnar sem boðið eru upp á núna í heilbrigðiskerfinu eru ófullnægjandi og þær eru ekki að skila þeim árangri sem við þurfum að ná í þessari heilbrigðisþjónustu eins og annarri heilbrigðisþjónustu. Tölur veikindi, áskoranir, tölur sjálfsvíg bera þess merki að íslensk geðheilbrigðisþjónusta er ófullnægjandi. Það segir ekkert það góða fólk sem starfar í kerfinu, fagmenn og fagfólk og aðra sem starfa innan heilbrigðiskerfisins. Það segir hins vegar allt það hvernig fé er ráðstafað
til heilbrigðismála hér á landi og hvernig fé er ráðstafað innan heilbrigðiskerfisins til geðheilbrigðisþjónustunnar. Við höfum leyft þessum málaflokki að mæta afgangi árum og áratugum saman og sitjum nú uppi með þá stöðu, eins og hér hefur verið lýst, að geðdeildir Landspítalans eru í 50 ára gömlu húsnæði og Kleppur er 100 ára, eins og allir vita. Þetta er óboðlegt. Þetta sæmir ekki þjóðfélagi sem telst til ríkustu landa í heimi og þetta afhjúpar ótrúlegt viðhorf til þess fólks sem glímir við geðsjúkdóma. Ég vona að þessi tillaga, sem lætur kannski ekki mikið yfir sér en er algjörlega bráðnauðsynleg, ég vona hún fái snögga umfjöllun í þingnefndinni og afgreiðslu og gangi þar beint til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Eins og allir vita þá er verið að byggja upp nýjan Landspítala við Hringbraut, það er verið að byggja nýtt sjúkrahús, svokallaðan meðferðarkjarna, miklar framkvæmdir sem sannarlega er og var þörf á. En eins og hér hefur verið bent á, þá var einhvern tímann í þessu ferli, og margir hafa tekið þátt í því ferli, tekið svo ákvörðun að ekki þyrfti að byggja upp geðdeildir á sama tíma. Það þýðir ekki bara að við verðum að hefja þessa vinnu núna, heldur verðum við að flýta okkur hratt. Við verðum að setja niður áætlun það hvernig við byggjum nýjar geðdeildir, hvenær þær rísa, hvar þær eiga að vera og hvernig þær eiga að vera. Og þetta kallar auðvitað á samráð og samvinnu við sjúklinga, fagstéttir, aðstandendur, eins og hér hefur komið fram. Og ég ætla að leyfa mér að lýsa þeirri persónulegu skoðun minni að ég er ekki viss að umhverfi Hringbrautarinnar í Reykjavík sé besta umhverfið fyrir slíka starfsemi. Og þá vil ég bara vísa til þess sem hér hefur verið nefnt miklar framfarir og í uppbyggingu geðdeilda í nágrannalöndum okkar og það hvernig sýnt hefur verið fram á að gott umhverfi, falleg náttúra, gróður, dýralíf, útivist stuðlar beint að betri heilsu, fólk nær heilsu betur aftur, því líður betur og það vill bara þannig til að fólki líður betur í náttúrunni heldur en í manngerðu umhverfi. Og það á bæði við okkur sem eigum að kallast hraust og líka þau sem glíma við sjúkleika margs konar. Þess vegna þarf að hugsa hratt, það þarf að vinna hratt, það þarf að afgreiða þessa tillögu og við verðum að taka höndum saman það hér í öllum þingflokkum að við sjáum til þess að það verði bæði veitt fé á fjárlögum og sett í forgang að reisa nýjar geðdeildir. Sú vinna verður að hefjast meðfram byggingu nýs Landspítala. Við verðum að vera tilbúin miklu fyrr með nýjar geðdeildir en talað hefur verið hér beint og óbeint árum saman og það er fyrir löngu kominn tími til að geðheilbrigðisþjónusta á Íslandi verði uppfærð og komist inn í samtímann, komist inn í nútímann og verði svo besta sem völ er á. Fleiri hafa ekki kvaðst til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, breytingar á aðalnámskrá í grunnskóla, þingsályktunartillaga, mál nr. 52, þingskjal 52, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti.
Að geta lesið til gagns er grunnfærni í lífinu, lykill að námi, þekkingarleit og þekkingarþróun hvers einstaklings. Já, ég glemdi nú reyndar að tilkynna tillöguna, ég ætla að byrja á því, virðulegi forseti. Tillaga þessi var áður lögð fram á 152. löggjafarþingi, mál númer 562, en náði ekki fram að ganga. Hún er því lögð fram hér að nýju óbreytt. Tillagan er svohljóðandi: breytingar á aðalnámskrám grunnskóla. Alþingi ályktar að fela mennta- og barnamálaráðherra að innleiða hugmyndafræði verkefnisins Kveikjum neistann og gera eftirtaldar breytingar á aðalnámskrá grunnskóla. A. Að leggja áherslu á bókstafa hljóða aðferð við lestrarkennslu. B. Að innleiða í stað lestrarhraðamælinga stöðumaðspróf með bókstafa hljóða aðferð, lesskilningspróf og mat á skriflegum texta. C. Að leggja áherslu á að hver nemandi fái áskoranir með við færni. Við innleiðingu framangreindra breytinga verði haft samráð við rannsóknarsetur menntun og hugafar og samtök kennara. Mennt er máttur. Góð menntun er það besta sem við getum gefið börnum okkar til að undirbúa þau fyrir lífsins þrautir. Hver er staðan á lestrarkunnáttu barna og ungmenna á Íslandi? Rannsóknir sýna að 39% barna eftir 2. bekk grunnskóla í Reykjavík árið 2019 séu ekki að lesa sér til gagns. Við höfum því miður ekki upplýsingar á öðrum sveitarfélögum, en þetta eru 39% eftir 2. bekk grunnskóla í Reykjavík þau eru ekki að lesa sér til gagns. Rannsóknir sýna einnig að 38% 15 ára unglinga séu ekki að ná grunnfærni í lesskilningi og stærðfræði. Þetta er könnun UNESCO 2020. Rannsóknir sýna einnig að 34% drengja og 90% stúlkna lesi sér ekki til gagns eftir 10 ára grunnskólanám. PISA 2018. Rannsóknir sýna einnig að 15 ára börn norskra og danskra innflytjenda samkvæmt PISA rannsókn 2018 skora hærra í lesskilningi en íslenskir drengir á sama aldri. Unglingar á Suðurnesjum, Vesturlandi og Norðurlandi eystra. Rannsóknir sýna einnig að 92,5% innflytjenda eru á rauðu og gulu ljósi hvað varðar íslenskukunnáttu. Þau kunna sem sagt ekki íslensku. Þetta er samkvæmt skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar árið 2019. Rannsóknir sýna einnig að 10,8% af 19 ára ungmennum, 500 einstaklingar, eru hvorki í námi að starfi árið 2020, samkvæmt skýrslu ASÍ. Þessar tölur tala sínu máli lestrarkunnáttu barna og ungmenna hjá sjálfri bókaþjóðinni. Þjóð sem stæra sig af því að við séum ein helsta bókmenntaþjóð heims og það byggir á arfleifð frá miðöldum. Þannig að við erum með gríðarlegan arf þar frá höfundum eins og Snorra Sturlusonum og Sturlu Þórðarssonum og fleiri. Og það er okkar framlag til heimsmenningarinnar. En staðreyndirnar tala öðru máli í dag hvað staða bókaþjóðarinnar eru varðandi lestrarkunnáttu og lesskilning barna og ungmenna. Ástandið er hrikalegt, svo ekki sé meira sagt. En hvað er verið að gera í málinu? Það er sáralítið. Ég spurði hv. barna- og menntamálaráðherra að því undir fjárlagaumræðunni fyrir nokkrum vikum síðan hvað hann ætlar að gera til að bæta ástandið til framtíðar og það var ansi fátt svör. Hefðbundið ráðherrasvar eins og við þekkjum hér í þingsölum. Samfélagsumræðan þetta gríðarlega mikilvæga mál er mjög mikilvægt og það verður að fara að opna umræðuna fyrir þetta ástand sem er í grunnskólum landsins. Við erum að bregðast börnum og ungmennum á Íslandi. Svo einfalt er það. Og hver ber ábyrgð á þessu ástandi á endanum? Hver ber ábyrgð á ástandi í þingræðisríki? Hver er það? Jú, hvaða stofnun er það? Jú, það er Alþingi Íslendinga sem ber ábyrgð á þessu ástandi á endanum. Það getur vel verið að einhverjir aðrir séu við völdin í litla íslenska klíkusamfélaginu sem er að stjórna þessu, en það á endanum er það Alþingi Íslendinga sem verður að taka af skarið og leysa málið. Það hafa aðrar þjóðir gert eins og ég mun víkja hér síðar. Og svo ég lítið mér að framkvæmdarvaldinu, þá eru fræðslumál barna og ungmenna á ábyrgð barna- og menntamálaráðherra innan Stjórnarráðs Íslands samkvæmt forsetaúrskurði. Þar á meðal námskrá og námsgögnum og ábyrgð á læsi og hvaða lestrarkennsluaðferðir eru kenndar í landinu.
Hann er æðsti yfirmaður menntamála í landinu í skjóli Alþingis, er hæstvirtur barna- og menntamálaráðherra. Það er hann sem ber ábyrgð á því fyrir hönd framkvæmdarvaldsins hver lestrarkunnáttu barna og ungmenna er. Það er hann sem ber ábyrgð á því þessu ástandi sem er samkvæmt þessum könnunum sem ég lýsti í þessum könnunum sem hér var áðan. Þessi slaki árangur Íslands í PISA-könnunum undanfarna áratugi hefur vakið athygli fræðimanna og margir hafa kallað eftir breytingum í lestrarkennslu. Þar ber helst að nefna Hermund Sigmundsson, prófessor í lífeðlisfræðilegri sálfræði við Háskólann í Þrándheimi. Hermundur hefur lagt mikla áherslu á að íslenskt menntakerfi taki mið af fremstu vísindum til að þróa bætta aðferðafræði við lestrarkennslu. Í júní 2021 undirrituðu Samtök atvinnulífsins og Háskóli Íslands samning stofnun rannsóknarseturs menntun og hugarfar og var Hermundur skipaður í stjórn setursins. Setrið stendur fyrir rannsóknum á sviði menntunar með áherslu á menntun, færni og hugarfar í þeim tilgangi að skapa nýja þekkingu í íslensku samfélagi til hagsbóta. Á vegum rannsóknarsetursins sem nú er unnið að rannsóknar- og þróunarverkefni Kveikjum neistann. Verkefnið er langtíma þróunar og rannsóknarverkefni í grunnskóla Vestmannaeyja. Með því eru innleidd ný nálgun í lestrarkennslu og nú er farið eftir þeirri nálgun í 1. bekk grunnskóla Vestmannaeyja. Áhersla er lögð á að einfalda lestrarlíkanið en samkvæmt því skiptir öllu að lestur byggist á umskráningu og málskilningi. Ekki hraða. Markmið verkefnisins er að 80–90% barna séu fulllæs eftir 2. bekk. Fyrstu tölur gefa til kynna góðan árangur en samkvæmt þeim höfðu 93,6% barna í 1. bekk brotið lestrarkóðann strax í janúar. 78% barna gátu lesið setningar með stórum bókstöfum. Það er augljóst mál að þessar niðurstöður sem ég varðandi kannanir sem ég las upp hér áðan varðandi lestrarþekkingu barna og ungmenna að við erum að ríkjandi lestrarkennslu aðferðir í grunnskólum eru ekki að skila nógum góðum árangri. Það er algjörlega deginum ljósara. Niðurstöðuna sanna það. Það getur vel verið að einhver stingi hausnum í sandinn og telji þetta sé bara allt í besta lagi. Svo er bara einfaldlega ekki. Þörf er á aðgerðum til að kalla fram betri árangur. Í aðalnámskrá grunnskóla er kveðið á meginmarkmið náms, kennslu, uppbygging og skipan náms. Svo á hlutfallslega skiptingu tíma milli námssviða, námsgreina auk fleiri atriða. Með því að gera viðeigandi breytingar á aðalnámskrá og skipuleggja lestrarkennslu til samræmis við nýjustu þekkingu og vísindi má stuðla bættri lestrarkennslu. Og þetta er nákvæmlega það sama sem aðrar þjóðir hafa gert. Það er að segja að nota það aðferð sem hér er lagt til, sem er bókhljóðstafa aðferð við lestrarkennslu. Bretar hafa innleitt þetta í lög og hvenær gerðu þau það? Jú, þeir gerðu það eftir að rannsóknir sýndu í ákveðinni skýrslu sýndi fram á það að lestrarþekking barna og ungmenna var algjörlega ófullnægjandi. Og þá innleiddu þeir í lög hvaða lestrarkennslu aðferð skyldi beitt á Íslandi. Frakkar hafa gert það sama. Þetta eru helstu menningarþjóðir Evrópu og einhver til detta það í hug að Íslendingar myndi geta fundið upp hjóli hvað þetta varðar, hvernig við kenna börnum að lesa, þá er það bara einfaldlega rangt. Ég veit að við höfum lítið smáþjóð hérna og viljum vera fremst í heimi á öllum sviðum, en það er alveg deginum ljósara þegar kemur að lestrarkennslu að þá verðum við að beita alþjóðlega viðurkenndum aðferðum sem fræðimenn út í heimi eru búin að skrifa hundruði fræðigreina. Það þýðir ekki að við séum að búa til hérna okkar eigin lestrarkennslu aðferð og rúlla því út í skólana í tugum skóla hérna. Árangurinn tala sínu máli. Það verður að fara að gera eitthvað í þessum málum. Það bara verður að fara að gerast. Við getum ekki horft upp á það að 39% barna eftir 2. bekk grunnskóla í Reykjavík séu ekki að lesa sér til gagns. Við getum ekki heldur horft upp á það að 38% 15 ára unglinga séu ekki að ná grunnfærni í lesskilningi. Við getum það einfaldlega ekki. Við getum ekki heldur horft upp á það að 34% drengja og 90% stúlkna lesi sér ekki til gagns eftir 10 ár í grunnskóla. 10 ár í grunnskóla. Það getur vel verið að þetta sé bara að við eigum ekki að gera neitt og allir sem að læra að lesa á Íslandi, þeir læra að lesa heima á sér, hjá foreldrum sínum.
Það er þar sem aðhaldi kemur. En svo eru ákveðin börn sem hafa ekki þetta aðhald og geta ekki lært að lesa heima hjá sér, hjá foreldrunum eða afum og ömmum, og þá þarf skólakerfið að taka við. Árangur skólakerfisins tala sínu máli, svo einfalt er það. Og það að 15 ára börn norskra og danskra innflytjenda, samkvæmt PISA-könnun 2018, séu að skora hærra í lesskilningi en íslenskir drengir á sama aldri og unglingar á Suðurnesjum, Vesturlandi og Norðurlandi eystra, það hlýtur að kalla á einhverjar umræðu. Einhvers staðar hlýtur að vera til einstaklingur vekja athygli á þessu að segja að ástandið sé algjörlega ófullnægjandi. Og halda því fram líka að 92,5% innflytjenda séu rauðu og gulu ljósi hvað varðar íslensku kunnáttu, kunni sem sagt ekki íslensku, að það sé bara allt í lagi og við höfum ekki að gera neitt. Og það er nákvæmlega saman varðandi það að 10,8% 19 ára ungmenna séu hvorki í námi eða starfi árið 2020, það er algjörlega ófullnægjandi. Menntakerfið er bara einfaldlega ekki að standa sig, svo einfalt er það. Og það er komin tími til þess að hæstv. Barna- og menntamálaráðherra fara að taka af skarið og komi með eitthvað áætlun það hvað hann ætlar að gera í framtíðinni varðandi lestrarkennslu og lestrarþekkingu í landinu. Hérna er mjög einfalt mál að ræða. Það er bara einfaldlega verið að leggja það til að innleiða hugmyndafræði verkefnisins Kveikju neistann í aðalnámskrá grunnskóla. Það er ráðherra sem setur aðalnámskrá grunnskóla, engin annar. Og það að leggja áherslu á bókstafa hljóða aðferð við lestrarkennslu, það er hin alþjóðlega viðurkennda aðferð. Núverandi lestrarkennslu aðferðir eru ekki að skila nægilegum árangri, svo það sé sagt skýrt út. Og það er alveg með ólíkindum umræðuleysið þessi mál. Alveg með hreinum ólíkindum. Ég hef kannski búið of lengi erlendis, ég get lofað ykkur því í 5 milljóna samfélagi svo Noreg, það yrði allt brjálað ef þessar niðurstöður kemur fram. Allt vitlaust. Af því að samfélagi myndi líta þannig á að við værum að vera útundan, við værum að vera eftirbátar annarra þjóða. En það virðist hérna bara vera, þetta er eins og Halldór Laxness sagði, þetta fer allt einhvern veginn á Íslandi. Það bara gerir það, sólin kemur upp á morgun, þetta reddast. Og svo er bara að fengið sér kaffi. En þessi aðferð núna er alþjóðlega viðurkennd og það er algjör grundvallaratriði að þetta verði innleitt sem allra fyrst. Við megum engan tíma missa í þessu máli. Og Alþingi Íslendinga er að bregðast börnum og ungmennum. Það sé algjörlega skýrt og ráðherra líka að gera það. Það eru við sem eru að bregðast, engin annar. Það eru við sem berum ábyrgð. Það er þessi stofnun hérna í þingræðisríkinu Ísland, það er Alþingi Íslendinga sem ber ábyrgð að gangi mála, engin annar. Það er ekki eitthvað fólk út í bæ sem er búið að taka sig völd og er að innleiða eitthvað alltaf aðferðir sem hafa sýnt séu ekki að standast. Það bara er ekki þannig. Það er þessi stofnun hér sem þarf að taka skarið hvernig á að kenna börnum að lesa. Engin annar. Og það er ráðherra sem ber að setja þetta í aðalnámskrá. Engin annar. Og þetta er alþjóðlega viðurkennt. 2 helstu menningarþjóðir Evrópu eru með þetta í lögum það að kenna þessa lestraraðferð sem hér er lögð til. Bókstafa hljóðaðferðina eru með lögum að svona skuli kenna börnum að lesa og ekki með öðrum hætti og við höfum að gera það sama. Svo háttar til, 2 háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hér voru ansi mörg stór orð látin falla sem er ekki alveg fótur fyrir því miður. Það er þannig að vissulega er PISA stórt og fyrirferðarmikið rannsóknarverkefni, en það er ekki alveg sérhæft fyrir íslensku. Eiríkur Rögnvaldsson talar til dæmis þetta í pistli á sér, með leyfi forseta. Hvernig er staðan í okkur? Engar upplýsingar orðaforða mismunandi aldurshópa eru til fyrir íslensku. Við höfum með öðrum orðum ekki hugmyndum hvaða orð er eðlilegt að 15 ára unglingar hafa á valdi sínu. Er til dæmis eðlilegt að ætlast til að þeir þekki orðið skeið í menningunni tímabil, svo dæmi sé tekið úr PISA 2018. Og ef við erum ekki með þetta, þá getum við ekki gert próf sem mæla það í raun og veru hvernig samanburður þeirra er við jafnaldra sína í öðrum löndum. Önnur gögn sem leggja rök fyrir því að málið sé ekki svona slæmt
eins og látið er hljóma hérna og niðurstöður PISA gefur til kynna, alveg frá árinu 1990 og fram til ársins í dag hefur fólki fjölgað, bæði körlum og konum, í háskólanámi, brautskráðum í háskólanámi, umfram fólksfjölgun. Strákum líka. Þrátt fyrir þetta gríðarlega vandamál, þá fjölgar þeim samt brautskráðum úr háskólanámi. Það eru aðrar skýringar mögulegar á þessum tölum heldur en að þetta sé lausnin, langt frá því. Og ég hef farið aðeins yfir þessa grein hérna með forseta Breaking the Code, að brjóta lestrarkóðann. Það áhugaverð grein svo sem út að vera sig, en hún engin heilagur sannleikur í þessu. Kona mín til dæmis gerir lesblindarannsóknir. Þar hefur verið gríðarlega erfitt að koma í gegn þeim skilningi að það snýst ekki bara hljóðfræði ef að fólk með lesblindu. Það miklu flóknari rauninni gallar þar á bakvið eða erfiðleikar þar á bakvið. Þannig að við skulum bara fara rosalega varlega. Þegar við vitum að mælikvarðinn gallaður, að koma með yfirlýsingar allt sé ómögulegt. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ræða hans minnti mig á það, ég var einu sinni, árið 2006, var ég að vinna í fjármálaeftirlitinu og tók þátt í eftirliti Financial Action Task Force peningaþvætti á Íslandi, aðgerðir íslenskir peningaþvætti. Ég var svo í því að kynna aðgerðirnar og tók þátt í mati og viti menn, þá fekk ég að heyra það, þetta væri nú ekki svona á Íslandi, þetta væri öðruvísi á Íslandi í heimi. Þetta nákvæmlega sama umræða núna. Staðan í dag, það sem vantar í dag, það er þetta. Það vantar stöðumat. Hraðlestramælingarnar eru ekki að skila einum árangri. Það er valda kvíða og angist hjá börnum sem að taka þátt í hraðlestramælingum. En það þarf að kenna fólki að ganga á að fara að hlaupa en ekki að mæla hlaupin. Það er það sem við erum að gera með hraðlestramælingum. Það er það sem við erum að leggja til að veri tekið út í B-liðnum. Og annað sem líka, það er þessi blessaða hugsmíðahyggja sem byggist ekki á fremstu vísindum og greinum. Það bara gera það ekki. Hugsmíðahyggjan góð með öðrum aðferðum þegar fólk komið á stað. Börnin ekki sjálf að finna út hvernig þau læra að lesa, það þarf að leiðbeina þeim hvernig á að lesa. Þau þurfa að brjóta lestrakóða. Það gengur hljóð-bókstaf-aðferðin út á. Það er það sem er málið. Þessi heimatilbúna kukl sem er hérna í gangi, og ég hef sagt þetta áður í ræðu, svo við höfum alveg á hreinu, að það að byggja þetta hugsmíðahyggjunni, að kenna fólki grunnlestrarfærni, það þarf að gera með alþjóðlega viðurkenndri aðferð. Svo einfalt er það. Og staðreyndin að tala sínu máli. Og á hverju fara ekki íslensk stjórnvöld bara út í heim og segja við þá OECD sem rekur PISA-kanninnar, að PISA-kanninnar sé ekki nógu góða fyrir Ísland. Þeir hljóta að gera það. Íslensk stjórnvöld hljóta bara að fara og leiðrétta þá ef þessar kannanir PISA og UNESCO og UNICEF ekki nógu góðar fyrir Ísland, þá hljóta íslensk stjórnvöld eru með sendiráð í París, þeir hljóta að geta sendt þá sína menn til OECD og sagt, heyrðu, þetta ekki nógu góðu kannanir fyrir Ísland, þeir eru bara ekki að gera það. Það er mjög einfalt mál að gera. Ég fara á svona fund út í París, þetta minnsta mál í heimi. En svo koma hérna heim og segja, nei, þetta ekki nógu gott í heimi. Það bara stenst ekki. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég sagði ekki að það stæðist ekki. Ég er að segja að staðfæringin á PISA-prófunum, hún ekki alveg fullkomin af því að við erum ekki með upplýsingar orðtíðnina og þess háttar sem grundvöllurinn fyrir því að geta valið hvaða texta á að nota til þess að hann sé samanburðarhæfur við það sem eru með þær rannsóknir í öðrum löndum þar sem PISA-könnunin notum. Formatið fyrir, umbrotið fyrir PISA-könnunina mjög fínt og virkar, en við þurfum að hafa rannsóknar þar á bakvið til þess að geta valið verkefni við hæfi. Það það sem vantar. Þess vegna þegar við veljum ekki verkefni við hæfi, þá eru niðurstöðunar að sjálfsögðu skekktar með við aðra sem að fá verkefni við hæfi. Og varðandi hraðlestrardótið, það ekki verið að mæla í alvörunni það hversu hratt börn lesa. Það verið að læra, mæla það að ef að börn kunna að lesa, þá lesa þau hratt.
Tvennt mjög ólíkt. Það mjög gott að nota hraðlestarpróf til þess að mæla það nákvæmlega hvort að barn sé að skanna meira af texta heldur bara bókstafi. Þetta bara aðferðafræði sem að fólk tengir oft eins og til dæmis samræmduprófin. Við tengjum okkar kynslóð tengir rosalega mikið við það að fá háar einkunnir þar og það hjálpar okkur inn í framhaldsskóla og sé alveg lykilatriði, en það búið, það farið. Við erum í allt öðru umhverfi núna. Við erum ekki að gera hlutina eins og við gerðum. Aðalnámskráin á að byggja undir faglegt mat á kennsluaðferðum. Við eigum ekki sem þing að segja þið verðið að nota þetta til þess að kenna krökkunum, heldur eigið þið samkvæmt aðalnámskrá sem í gildi núna og segir það nákvæmlega að það á að velja þær aðferðir sem eru vísindalega með grunn á bak við sig. Ekki eins og til dæmis aðferðin sem var hönnuð á Akureyri, hún reyndist bara algjört drasl með við það sem voru þá í notkun. Þannig að sem sagt, aðalnámskrá eins og býður upp á þetta að ef það eru fagleg rök fyrir því að þá á að nota þær aðferðir. Það þarf ekki að breyta aðalnámskrá til þess að það gerist. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið, seinna ansvar sitt. Ég vil byrja því að varðandi það sem ég algjörlega sammála honum, og það sem hann sagði hérna áðan, að þær aðferðir sem voru þróaðar á Háskólanum á Akureyri algjört drasl. Það nákvæmlega það sem eru. Ég algjörlega sammála því. Þá þarf, ef það algjört drasl, þá má ekki hafa þær aðferðir til kennslu af lestri í íslenskum skólum. Taka það burtu. En það verið að nota þessar aðferðir við kennslu, lestrarkennslu í íslenskum skólum. Þetta sem að hv. þingmaður kallaði algjört drasl. Það eina ástæðan fyrir þessari tillögu hér, það til að losna við drasli út úr skólunum. Þessa kennsluaðferð sem algjört drasl og taka upp, leggja áherslu á bókhljóðstæða aðferðina og varðandi leshraðamælingar. Nú les ég hægt. Ég sé mjög illa, les mjög mikið og lesi alltaf mikið ævinni kannski, sem önnur saga. En það breytir því ekki að leshraðamælingarnar og halda fram að þú les hratt og kannt að lesa. Ég kann að lesa en les hægt og það aldrei mér ákveðnu stressi í námi hvað ég les hægt. Það breytir því ekki, það á ekki að hafa þá mælingar fyrir börn. Það á að taka upp stöðupróf, það það sem á að gera. Miða áskoranum við færni og annað. Og varðandi þessa staðfærni, svo ég skrifaði skyldan rétt, þá þarf að staðfæra sjálfsögðu prófin yfir á Ísland. Það það sem þarf að gera. Þú ert ekki sömu PISA-prófa í Finnlandi og á Íslandi. Finnarnir skora rosalega hátt og að gera góða hluti, en virðing kennara þar miklu meiri. Ég tel að það auka virðingu kennara í íslensku samfélagi miklu meira. Og það líka það að þeir eru með rétta kennsluaðferðir. Það ekki, börn í Finnlandi kunna að lesa, börn í Bretlandi læra að lesa, börn í Noregi, og ég þekki það eftir dvöl minni erlendis. Foreldrum barna, þeim kvíðir fyrir að koma heim í íslensku skólakerfi með börn sín. Þeir bara hreinlega kvíðir fyrir því. Jú, það sem þarf að gera það þarf að leggja áherslu á bókstafa hljóða aðferðina við lestrarkennslu í aðalnámskrá. Það það sem kemur skipunin ofan. Svona á að gera þetta, ekki hinsegin. Og það byggir á fræðilega viðurkenndum aðferðum. Fræðilega viðurkenndum, alþjóðlega viðurkenndum aðferðum. Forseti minni þingmenn á að ræða saman úr ræðustól en ekki milli hvers annars í sal. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Elsa Lára Arnardóttir. Hæstv. forseti. Ég verð að segja hér að ég töluvert hugsi yfir þessari tillögu. Ég sjálf starfa þegar ég ekki varaþingmaður sem aðstoðarskólastjóri grunnskóla og hef fyrir utan þingferil starfað sem grunnskólakennari frá árinu 2001. Mér finnst mjög stór orð hafa fallið hér í ræðustól störf fagfólks í skólakerfi og ef ég heyrði hv. þingmann tala, ef ég heyrði það rétt sem hann sagði áðan, að þá sé það eini staður sem börn læra að lesa á sé heima hjá foreldrum eða heima hjá ömmum og öfum. Nei, þá hef ég verið að misskilja, að hann hafi þá sagt að og það væri bara ekkert að gerast í skólunum. Mér finnst hv. þingmaður, og nú tala ég sem hv. varaþingmaður, gera lítið
úr fólki í skólakerfinu okkar sem með faglega þekkingu og faglegan bakgrunn í að ákveða hvaða kennsluaðferðir eru nýttar hverju sinni. Með þessu ég ekki að segja að ég hafi ekki áhyggjur af niðurstöðum og ég veit að fagfólk í skólakerfinu að gera sitt allra besta til þess að kenna börnunum okkar. Og ef ykkur annar ætlar að halda slíku fram, þá hvet ég bara viðkomandi til að sækja sér kennaramenntun og stíga inn í það hlutverk. Í aðalnámskrá grunnskóla segir með leyfi forseta: á hverju skólastigi stefnt að fjölbreyttum viðfangsefnum og starfsháttum til að koma á móts við mismunandi námsþarfir ólíkra einstaklinga. Og mér finnst þessi punktur, mismunandi námsþarfir ólíkra einstaklinga, einmitt vera lykilatriðið. Og ég velti því fyrir mér, af því að nú skammur tími frá því að þetta þróunarverkefni fór í stað og fyrstu tölur segja kannski ekki allt heildarverkefni, en ég vona það. En hvernig á ein ríkisaðferð sem hér lögð fram að koma móts við ólíkar þarfir, ólíka getu og ólík áhugasvið helling af nemendum? Takk fyrir. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég veit ekki hvar hv. varaþingmaður stendur í þessu máli, svo að bara ef hún á móti því að leggja áherslu á bókhljóðstæða aðferðina við lestrarkennslu, þá bara einfaldlega að segja það. Það er mjög einfalt mál. Þetta alþjóðlega viðurkennd aðferð sem notuð út allan heim. Við erum ekki að nota alþjóðlega viðurkennda aðferð á Íslandi. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, hann tók svo skipti orða að kennsluaðferð sem var þróuð á Háskólanum á Akureyri væri algjört drasl. Ég algjörlega sammála því. Ég tilbúin að fara hvert sem í landinu út í heim og verja þá skoðun mína að við eigum að taka upp alþjóðlega viðurkennda aðferð við kennslu. Það er mjög einfalt mál. Og að sjálfsögðu, og það er einmitt það sem við förum fram á, og ég skal lesa hérna upp úr C-lið tillögunnar, að leggja áherslu á að hver nemandi fái áskoranir með við færni. Við innleiðingu framangreindra breytinga verði samráð við rannsóknar og menntun, rannsóknarsetur um menntun og hugafar og samtök kennara. Að leggja áherslu á hver nemandi fái áskoranir með við færni. Það er væntanlega einstaklingsmiðað. Það breytir því ekki að það er breyta aðferðinni við kennsluna. Að sjálfsögðu þarf þetta að miða við þann einstakling sem að læra og taka stöðum að. Það er það sem við leggjum áherslu á. Þannig að ég get ekki séð það að við séum eitthvað að tala um það að þegar eitthvað komið skipinu ofan og það er bara allir settir í sama boxið. Við erum að tala um það að taka upp alþjóðlega viðurkennda kennsluaðferð í lestri. Tölurnar tala sínu máli. Ég get farið aftur yfir að þörf er á. Varðandi árangur núverandi lestrarkennsluaðferð í íslenskum skólum. Og ég sé að ráðast það hvað kennara. Ég er bara að skora á kennara að taka þátt þessari umræðu og fara, ef að þeir gagnrýna þessa kennsluaðferð sem er notuð í Vestmannaeyjum, Kveikju neistan, þá bara gera þeir það, endilega. Það sem raunverulega verið að gera í Vestmannaeyjum er verið að innleiða, taka upp alþjóðlega viðurkennda lestrarkennsluaðferð í grunnskólanum í Vestmannaeyjum. Það er það sem verið að gera. Árangurinn verður augljós. Þetta er svo svipað og það myndi verið að koma hérna einhver einstaklingur með rannsókn að sýna Íslendingum fram á það að hjól rúlli. Það er mjög svipað. Þetta er aðferðin sem notað út í heimi. Þetta er alþjóðlega viðurkennd aðferð. En það þarf sérstaklega átaksverkefni á Íslandi til að sýna fram á það að þetta sé nú rétta aðferðin. Af því Íslendingar virðast ekki kaupa neitt sem kemur utan nema þeir búa það til sjálfur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Elsa Ráða Arnardóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég hef ekkert á móti þeirri aðferð sem hér er lögð fram. Það sem ég hef á móti er að við ætlum að hafa eina kennsluaðferð eða eina hugmyndafræði hér að baki. Hvað á að gera við allar hinar aðferðnar? Eigum við bara að henda þeim út úr gluggann sem hafa reynst ákveðnum hópum nemenda vel? Á það bara að byrja á nulli og bara byrja á grunni, þá hvað á að gera við PALS? Hvað á að gera við Lubbi finnur málbein? Hvað á að gera við ýmsar aðrar aðferðir? Eigum við að hætta að nota lesskilningsprófin orðarún? Við erum auðvitað með hraðlestrarpróf en það eru líka lesskilningspróf sem eru stöðluð. Við mælum ekki bara lestrarhraða inn í grunnskólum í dag. Og það er punktur sem ég geng út frá hér að ég velti því bara fyrir mér, hv. þingmaður, að
ætla að binda það í aðalnámskrá grunnskóla að hvað við eigum að nota og hvað við eigum ekki að nota finnst mér varhugavert. Mér finnst við eigum að treysta því fólki sem hefur menntun og hefur færni til að ákveða hvaða kennsluaðferðir þeir beita og hvaða hugmyndafræði þeir nýtast við og hvað stefnu skólayfirvöld í hverju samfélagi, hverjum grunnskóla ákveða. Mér finnst að Alþingi eigi ekki að ákveða það hvað ákveðin grunnskóli leggur stund á og hvað stefnumótun. Mér finnst það vera í höndum annarra, þó Alþingi geti vissulega beitt sér fyrir því og haft áhyggjur af stöðunni sem fagfólk hefur líka, en það er að vinna vinnuna sína og gera sitt besta í því að koma á móts við ólíka nemendur. Það er verið ólíka hópa. Takk hérlega fyrir. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég tel mig bara knúinn til þess að fara yfir stjórnskipun menntamála í landinu. Fræðslumál barna og ungmenna eru á ábyrgð barna- og menntamálaráðherra innan Stjórnarráðs Íslands samkvæmt forsetaúrskurði. Þar á meðal námskrá, námsgögn, ábyrgð á læsi og hvaða lestrarkennsluaðferðir eru kenndar í landinu. Og það að vera að tala um fagfólk, þetta fagfólk þá bara bjóða sig fram til Alþingis, sækjast eftir að verða barna- og menntamálaráðherra. Það hljómar eins og hæstv. Varaþingmaður sem er varaþingmaður fyrir Framsóknarflokkinn, að hún sé bara einfaldlega á móti því að sé barna- og menntamálaráðherra í landinu. Það eru stjórnvöld sem bera ábyrgð á þessu. Aðalnámskrá í landinu er sett af ráðherra. Það er nú bara þannig. Hann setur þetta á ráðherra. Þetta er ráðherra sem tekur ábyrgð á þessu. Og það að ykkur út í heimi, í samfélaginu, ykkur fagfólk, það er bara ekki þannig. Það er stjórnkerfi menntamála í landinu og það er menntamálaráðherra sem ber ábyrgð á aðalnámskránni. Við erum að leggja áherslu á það, ég tel mig knúinn til að lesa þetta aftur. Alþingi ályktar að fela mennta- og barnamálaráðherra að innleiða hugmyndafræði verkefnisins Kveikju neistan, gera eftirtalda breytingar á aðalnámskrá grunnskóla, að leggja áherslu á bókstafa hljóðaðferðina við lestrarkennslu, að leggja áherslu á hana. Það er nú, svo einfalt er það. Og svo annað varðandi stöðumatið og lesskilningsprófin. B. Að innleiða í stað lestrarhraðamælingar stöðumatspróf. Taka stöðumatspróf með bókstafa hljóðaðferðinni. Það við erum að leggja til að við tekjum stöðumatspróf með þessar aðferð. Við leggjum líka áherslu á það í B-liðnum að lesskilningspróf verði tekin upp og mat á skriflegum texta. C-liðnum að leggja áherslu á að hver nemandi fái áskorunum með við færni. Þetta er nú ekki stærra en það. Svo er verið að tala um það eitthvað fólk út í samfélaginu, fagfólk, að það er að stjórna þessu. Af hverju tekur þá ekki þetta fagfólk og skrifar aðalnámskrá? Það hlýtur að vera þannig. Það hlýtur að vera bara þannig að það er þá að skrifa aðalnámskrána. Við erum bara einfaldlega að segja það hérna að það eigi að setja þessar breytingar inn í aðalnámskrá grunnskóla Íslands, grunnskóla í landinu. Og það er ráðherra að setja þá námskrá. Engin annar, hvorki Alþingis heldur ráðherrans. Andsvörum er lokið og til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er pínulítið kannski bera á mig sakir. Ég vildi bara beðast afsökunar á því að hafa kallað lestraraðferðina sem var þróuð þarna á Akureyri drasl. Þetta er mitt svona tungutak, ég nota orðið drasl mjög auðveldlega. Að sjálfsögðu er þetta bara hluti af vísindalegu ferli þar sem það komið með tilgátu það hvernig var hægt að gera hlutina betur. Það eru gerðar rannsóknir og niðurstöður rannsóknirna voru að það var ekkert mikill ávinningur af þeirri aðferð. Ég segi það, niðurstaðan var drasl, en rauninu var þetta bara eðlilegur hluti af svona vísindalegu ferli, þannig að þetta er ekki alvarlegri skilningur á bakvið orðið drasl heldur en það. Þannig að ég biðst velvirðingar á ef að einhver skilur það sem stærra orð heldur en ég meinti. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegur forseti, ég heyrði ræðu hv. þingmanns Björns Leví Gunnarssonar. Já, ég heyrði efnislega bara mjög vel hvað hann sagði og það bara stendur. En ég meina ef við taka orð tilbaka þá er það alveg sjálfsagt mál. Ég er algjörlega sammála hvað þetta varðar, svo einfalt er það. Fleiri hafa ekki kvatt sig hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt.
Af dagskrá þessa þingfundar er tekið 9. dagskrármálið. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, niðurfelling námslána, þingsályktunartillaga, 155. mál, þingskjal 156, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þetta er einfalt mál til þingsályktunar niðurfellingu námslána, eða réttara sagt kannski heimild til niðurfellingar námslána, kannski svona lengri titillinn. En hún er svo að Alþingi ályktar að fela háskólar, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra að leggja til breytingu á lögum Menntasjóð námsmanna til þess að heimila niðurfellingu námslána að hluta eða öllu leyti að uppfylltum ákveðnum skilyrðum sem geta verið almenn, eins og að umbreyta hluta af eldri lánum í námsstyrk eða vegna efnahagsástands eða sértæks síðan vegna alvarlegra eða varanlegra veikinda lántaka. Ég gerir ráð fyrir stuttum fresti ráðherra til þess að leggja þetta fram, því að þetta ætti ekki að vera oflókið, en ástæðan fyrir því að ég legg þetta fram sem þingsályktunartillögu en ekki bara beint sem lagafrumvarp er vegna þessara matskenndu skilyrða sem ætti að liggja á bak við það hvort að þessi tilefni til þess að beita niðurfellingu á námslána hluta til eða öllu leyti. Þá annaðhvort á almennan hátt eða sértækan hátt. Til dæmis var leiðréttingin árið 2016, leiðrétting vegna hrunsins, þar sem að verðbólguskotin húsnæðislán voru leiðrétt. Ég skil ekki af hverju námslán voru ekki leiðrétt, en til dæmis af því að það er einfaldlega ekki heimild til þess. Kannski hefur verið heimild til þess að greiða sérstaklega inn á höfuðstólinn, en ekki verið heimild til þess að fella niður lán. Það bara einfaldlega vantar þá heimild. Þetta er þingmál sem kom upp úr umræðum hjá hópi námslánatakenda á fésbókinni, þar sem að var sögð saga einmitt af ákveðnu bara ferli og svona lærdómsferli, veikindaferli líka, þar sem að það var beðið einmitt að taka tillit til ákveðin aðstæða. Menntasjóður námsmanna var beðinn að taka tillit til varðandi afborganir og þess háttar. En svörin voru einfaldlega bara tilvísun í lög, við höfum ekki heimild til þess að fella niður lán að hluta eða öllu leyti. Og það var bara svarið. Þess vegna eru þá viðbrögð okkar á þingi að gefa heimild. Að það sé til heimild ef að aðstæður eru til staðar að fella niður lán að hluta eða öllu leyti. En námslán og námsstyrkur er í rauninni fjárfesting hins opinbera í menntun landsmanna. Sú fjárfesting er ekki óskyld styrkjum til nýsköpunar og það er ekki óalgengt að nýsköpunarverkefni heppnist ekki sem skyldi, en það kemur þó ekki í veg fyrir áframhaldandi styrki til nýsköpunar því að á heildina litið er sú fjárfesting arðbær og sama á að gilda námsstyrki. Með nýjum lögum Menntasjóð námsmanna bættist við heimild til þess að umbreyta hluta af námsláni í námsstyrk að uppfylltum ákveðnum skilyrðum að námi loknu. Tillaga þessi snýr að því að allir lántakar, óháð því hvenær þeir tóku námslán, fái möguleika á sambærilegri niðurfellingu námsláns vegna almennra eða sértækra ástæðna. Stundum gerast óvæntir atburðir sem leiða til erfiðleika við að standa skil á greiðslu námslána eða breyta forsendum þess að hægt sé að hagnýta námið á einn eða annan hátt. Það væri eðlilegt í slíkum kringumstæðum að til væri lagaheimild til þess að fella niður lán að hluta til eða öllu leyti. Þetta eru flutningsmenn ég, Andrés Ingi Jónsson, hv. þingmaður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, Gísli Rafn Ólafsson, Halldóra Mogensen og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Og ég bara mæli með því að nefndin renni þessu máli í gegn. Þetta ætti að vera auðveld skilaboð til ráðherra að afgreiða, þannig að ég vonast til þess að þetta klárist hratt. Þetta er andsvar, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa tillögu og ætla að játa það á mig strax hér og nú að ég hef ekki lúslesið hana en hlustað á framsöguræðuna hér og kem upp af tveimur ástæðum. Mér finnst allt of lítil umræða fara fram hér í þessum sal menntamál í fyrsta lagi, háskólamenntun og ekki síst námslánaumgjörðina, af því þetta er svo mikill lykill að því
að laða fólk til náms og getur líka verið mjög markvisst verkfæri það að laða fólk til ákveðinna starfa eða halda fólki í ákveðnum störfum að loknu námi í ákveðnum greinum. Og ég er með heilbrigðisstéttirnar í huga í því sambandi og hef nefnilega tekið eftir því að í lögum Menntasjóð, 27. gr. nánar tiltekið, er heimild. Þetta er sértæk heimild. Hún er á öðrum toga en sú sem hv. þingmaður er að mæla fyrir hér. Þetta er sérstaka ívilnun. Það sem segir að ráðherra sé heimilt með auglýsingu að ákveða sérstaka tímabundna ívilnun við endurgreiðslu námslána vegna tiltekinna greina. Þetta væri mikilvægt verkfæri til dæmis í þeirri stöðu sem nú er uppi hjá hjúkrunarfræðingum. Þar sem við vitum að það er ákveðin stórt hlutfall þeirra sem er farið úr stéttinni 5 árum eftir að hún hefur störf. Hérna er komin fram hvati, en eins og svo oft þá eru stjórnvöld ekki að beita þessari heimild. Það er ekki verið að auglýsa og það er ekki sett fjármagn í það að virkja þessa lagagrein. Þannig að mér langaði bara til að koma upp til þess að vekja athygli á þessari lagagrein og ég er ekki að segja að þær kallist á eða rekist á, heldur einfaldlega að flagga því að það á líka að stjórnvöld eiga að muna það að beita þó þeim verkfærum sem þau hafa. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Bjarni Leví Gunnarsson. Forseti, já, þessi þingsályktun er einmitt viðbrögð við þessu svari Menntasjóðs að í þessari sögu sem ég greindi stuttlega frá hérna áðan, að svar Menntasjóðs við þeirri beiðni var að við höfum ekki heimild til þess. Þannig að þetta er ætlað til að svara því gati. Ef að stjórnvöld geta síðan aftur á móti gripið inn í ekki bara Menntasjóðurinn og með heimild til þess, þá er það bara í fína lagi til viðbótar. En þá er það kannski að beina þessari sögu til stjórnvalda að koma og gera virkja þessa grein. Og það gæti átt við til dæmis varðandi staðsetningu, þar að segja við eigum í vandamálum með heilbrigðisþjónustu út á landi og ef að fólk ákveður að starfa við heilbrigðisþjónustu út á landi, þá væri mögulega hægt að segja að það sé hægt að staðsetningarlega séð heimila niðurfellingu námslána á meðan viðkomandi starfar á stað þar sem talið vera brotabyggð eða eitthvað því um líkt. Vegna til dæmis starfsstétta eins og við erum að hálfu leyti komið með námsstyrkur varðandi kennara og við erum að heyra hérna af einmitt ansi mörgum starfsstéttum sem er einmitt bara skortur á. Og það væri alveg eðlilegt í stefnumótun stjórnvalda að geta lagt áherslu á eitt eða annað og lofað til dæmis niðurfellingu námslána ef að viðkomandi starfar við ákveðin starf og jafnvel ákveðin staðsetningu í einhvern ákveðin tíma. Þetta varðar til dæmis líka það ef nemendur fara erlendis til náms, skiptir nema að koma til þess að reyna að fá til að koma aftur. Ef þú kemur aftur til Íslands og starfar hérna í þessari starfsstétt sem þú er búin að mennta þig fyrir, þá fellum við niður námslán að einhverju eða öllu leyti. Við þurfum því miður svona hvata því að við höfum orðið vör við vandamálin. Þetta er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég er hv. þingmanni sammála það að við þurfum þessa hvata, bæði kannski hvata í þá veruna sem að þingmaðurinn er að mæla fyrir að það sé til staðar einhver svona almenn heimild. En mér hefur fundist áhugavert að því mér finnst þetta svo borðleggjandi tækifæri fyrir heilbrigðisráðherra, til dæmis núna í aðdragandi kjarasamninga, að ríkisstjórnin eða stjórnvöld beiti sig fyrir einhverjum svona hvötum sem ættu ekki að þurfa að hafa bein áhrif inn í kjarasamningsgerðina, en til dæmis á þannan hátt að lýsa því yfir að einn hluti af því að ætla að bæta kjör kvennastétta gæti verið eitthvað í þessa veruna. Lagaheimildir er til staðar. Þetta liggur fyrir í lögum Menntasjóð, 27. grein, gæti ekki verið skýrar. Gæti ekki verið skýrar að það er skortur á hjúkrunarfræðingum. Gæti ekki verið skýrar að vinnuumhverfið hrekur fólk úr starfi sem það hefur ástríðu fyrir að sinna. Það sem vantar er kannski bara pólitísk yfirlýsing frá heilbrigðisráðherranum eða ráðherra menntamála, fjármála jafnvel,
og síðan þetta sem að vill að vísu gleymast, að gera ráð fyrir þessu í fjárlögum. Þá svarar andsvar í síðara sinn hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Forseti, já, eins og ég skil þessa heimild sem þegar til staðar, þá einmitt hún háð því að stjórnvöld geri eitthvað, en ekki í rauninni menntasjóður í rauninni, það sé nákvæmlega. Hérna verið að reyna að biðja sem sagt, að heimildin sé fyrirsjáanleg hjá einmitt menntasjóði, þannig að það þurfi ekki að fara alla leið til stjórnvalda og jafnvel inn á þing í sem sagt, fjárheimildir og svo framvegis. Það bara mjög þunglamalegt. Þannig hérna verið að biðja heimildir sem eru fyrirsjáanlegar ef að þú tekur námslán og ef þú lendir í þessu og þessu og þessu, að þá bara farðu niðurfellingu námsláns. Þetta er ákveðin forsendur brestur sem að kannski fólk verður fyrir og það sé bara úða skrifað á blað hvernig það á við. Þetta geti bæta við fleiri var kvartað aðeins yfir þessu á internetinu, hver væri sanngirnin fyrir eldri lántakendur sem eru búnir að greiða niður lán. Það getur til dæmis átt við í þessu tilfelli þar sem að það er verið að hvetja til starfs í ákveðinni starfsstétt ef það er þá styrkur sem slíkur og því hvort það sé búið að klára lánið eða ekki. Að styrkurinn komi þá annaðhvort til inngreiðslu á höfuðstól lánsins eða einmitt bara til greiðslu til viðkomandi starfsaðila í stéttinni til þess að viðkomandi haldist þar. Þá erum við kannski að ná jafnræði yfir. Það fer aðeins umfram þessa þingsályktun. En allavega hugmyndin hérna sem sagt að fyrirsjáanleiki og öryggi í rauninni þeirra sem ákveða að taka námslán, því að þau eru alls ekkert lítill hluti af því að byrja námið, byrja lífið. Þegar þú kemur út í lífið og byrjar atvinnuferilinn þinn eða bara lífið þitt, þá byrjar með ákveðin bagga á bakinu þegar þú eru með námslán, sem að þú þarft að losna við einhvern veginn á sama tíma og eftir að reyna að byggja allt annað upp. Og við ættum að horfa miklu meira til þess að það séu einmitt námsstyrkir, alveg nákvæmlega eins og eru nýsköpunarstyrkir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, ég kem hér upp bara til þess að tjá mig hversu mikilvægt það er að við í raun og veru sláum þessa afsökun í burtu. Það er að segja að það sé ekki heimild til þess að fella niður námslán út af því að við vitum það bara að eftir hrun að þá voru námslán margra sem að hækkuðu alveg gríðarlega mikið í verðbólgunni. Og þetta er fólk sem að hefur verið í langan tíma að sligast undir álaginu og undir þessu baggi sem að þessi gríðarlega háu námslán eru. Og margir í raun og veru hrökkluðust út í námi líka út af þessu, sem að er mjög kostnaðarsamt fyrir samfélagið. Þetta er bara ekki samfélaginu til bóta að fólk sé að hrökklast út úr námi út af of háum námslánum. Nú erum við aftur að lenda í efnahagsástandi þar sem að verðbólga er að hækka og þetta er að hafa áhrif á námslán og jafnvel námslán þeirra sem eru þegar búin að verða fyrir gríðarlegum áhrifum eftir hrun. Óréttlætið er svo mikið, forseti, þetta verður að leiðrétta, en þetta snýst ekki bara óréttlæti, þetta er líka bara efnahagsmál, því að þetta er gríðarlega kostnaðarsamt fyrir samfélagið allt, að fólk sé að bugast undan álagi. Þetta hefur áhrif á getu fólks til að taka þátt í samfélaginu, þetta hefur áhrif á frelsi fólks til þess að vinna við það sem það brennur fyrir. Það hversu mikil námslán þú hefur á baki þegar þú kemur út úr náminu, það hefur áhrif á það hvaða ákvarðanatökur þú tekur þegar kemur að vinnumarkaðnum og öðru. Við erum mögulega að missa ótrúlega mikið af hæfu fólki úr samfélagslegum störfum og yfir í önnur störf sem að fólk kýs sér einungis vegna launa út af því að það neyðist til þess vegna þess að það er svo há námslán sem maður þarf að greiða tilbaka. Og það í raun og veru leiðir mig inn í annan hluta umræðunnar sem er kannski ekki beintengt þessu þingmáli sem við ræðum hér, heldur bara svona lánakerfið í heild sinni. Hversu mikilvægt það er ef okkur er alvara með að skapa hvata til dæmis fyrir fólk til þess að stofna fjölskyldur, eignast börn,
að vinna við það sem það hefur ástríðu fyrir, raunverulega frjáls til þess að taka ákvarðanir sem styðja við ástríðu þeirra og fjölskyldunar þeirra og framtíðarsýn, að þá verðum við að tryggja það að fjárfesta í fólkinu í samfélaginu. Og við gerum það ekki með því að festa þau í einhverju skuldafangelsi vegna námslána. Það bara segir sig sjálft að það ekki að fara að skila, það ekki samfélaginu til bóta. Þannig að það ofboðslega mikilvægt að við byrjum að horfa á þennan málaflokk eins og svo marga aðra málaflokka sem tækifæri til þess að fjárfesta í fólki. Nám fjárfesting og við viljum fjárfesta í fólki svo að það komi út úr náminu og sé frjálst að taka að sér vinnu sem að það raunverulega brennur fyrir án þess að vera einhvern veginn algjörlega bara bugað af þessum þungu byrðum sem eru afborganir af háum námslánum. Og þá hvað þá þegar verðbólgan keyrir það upp í einhvern ómöguleika í huga fólks, þannig að það nær aldrei að greiða það niður. Þannig að það mikilvægt, þetta ótrúlega mikilvægt skref að við getum í raun og veru bara tekið á þessum vanda sem þessi uppsafnaði vandi, hversu há námslán margir í samfélaginu eru með út af gríðarlegri verðbólgu. Þetta eigum við að sjálfsögðu að fella niður. Við verðum að leiðrétta hag þessa fólks og svo að líta til framtíðar og færa okkur þetta lánakerfi meira inn í fjárfestingu og styrkjakerfi og horfa á þetta sem svona fjárfestingu til framtíðar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar. Enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Fundarstjórn. Þá tekur til máls fundarstjórn hv. þingmaður Eva hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, hér fyrir í dag áminnti virðulegur forseti mig fyrir að nota ekki íslenskt mál í ræðustól. Því langar mig til að benda forseta á að í íslenskri nútíma málsorðabók Stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum segir að orðið kósí sé íslenskt lýsingarorð sem að þýðir notalegur eða hlýlegur. Já. Það þurfum við örlítið að hinkra sem að Tekið fyrir 10. dagskrármálið, breyting á lögum ættleiðingar, ættleiðendur, frumvarp 197. mál, þingskjal 197, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, í dag mæli ég fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum ættleiðingar. Að ræða mál sem að efninu til nokkuð einfalt en skiptir verulegu máli fyrir hagsmuni fjölskyldna sem bæði ættleiða og þeirra sem eru ættleiddir. Með mér á málinu eru þau Brynja Dan Gunnarsdóttir, Þórarinn Ingi Pétursson, Ágúst Bjarni Garðarsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, Helga Vala Helgadóttir og Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frumvarpið var áður lagt fram á 151. löggjafarþingi og er nú endurflutt með breytingum sem eru í samræmi við þær athugasemdir sem bárust með frumvarpinu í þeim flutningi málsins. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á 2. og 25. grein laga ættleiðingar, nr. 130/1999. En í því felst að einstaklingur sem hefur verið í sambúð eða hjúskap við annað foreldrið eða síðar slitið samvistum við það geti óskað eftir að ættleiða barnið án þess að lagatengsl rofni við hitt foreldrið.
Einnig er lögð til heimild til að ættleiða barn eða kjörbarn einstaklings sem hefur fallið frá. Hér er að ræða að sá sem ættleiðir kemur í stað annars foreldris, það er að segja að barn hafi eftir ættleiðingu lagatengsl við tvo aðila. Það er fólgið í markmiði frumvarpsins að tryggja að umsækjandi sem alið hefur upp barn geti fengið ættleiðingarleyfi þrátt fyrir að hafa slitið sambúð eða hjónabandi við foreldri þess. Eins og staðan er í dag getur einstaklingur sem alið hefur upp barn í fjölda ára ekki sótt að ættleiða það barn ef viðkomandi hefur slitið sambúð eða hjónaband við hitt foreldrið, nema þá með þeim hætti að lagatengsl rofna við það foreldri. Að mínu mati er hér að ræða réttindamál fyrir fjölskyldur, því þegar þessir einstaklingar eiga jafnvel önnur börn saman og sá sem óskar eftir ættleiðingunni vill tryggja að barn sem hefur alist upp hjá viðkomandi hafi sömu réttindi og önnur börn þess og þar með nýtur sama erfðaréttar og önnur kjörbörn þess foreldris sem sækist eftir að ættleiða. Því miður þá er raunin sú í dag að samkvæmt núgildandi lögum getur einstaklingur sem óskar eftir að ættleiða barn sem alist hefur upp hjá umsækjanda sótt ættleiðingu sem einstaklingur samanber 4. málsgrein 2. greinar laganna, en það hefur þó þau réttaráhrif að lagatengsl barns við báða blóðforeldra rofnar. Það kann að vera að það sé svolítið flókið að skilja það sem ég er að tala en til þess að reyna að útskýra mál mitt aðeins betur þá ætla ég aðeins að koma með litla dæmisögu. Kona á barn og faðir barnsins er fallinn frá. Konan eignast annan mann sem gengur umræddu barni í föðurstað, segjum til dæmis í 14 ár. Konan og maðurinn ákveða síðan að slíta samvistum. Maðurinn hugsar með sér að hann hafi alið þetta barn upp til jafns við önnur börn þeirra og vilji því tryggja því sama erfðarétt. Þar sem þau eru ekki í sambúð lengur er hans eini möguleiki að ættleiða barnið sem einstaklingur og þá rofna tengsl við móðurina. Í þessu frumvarpi er lagt til að umræddur maður eða kona geti ættleitt barnið þannig að það haldi tengslum við móðurina. Virðulegi forseti, hér er að ræða mál sem leiðréttir stöðu þeirra fjölskyldna sem ættleiða og þeirra sem eru ættleiddar. Þetta mál tryggir réttarstöðu gagnvart erfðarétti en umfram allt verðum við að horfast í augu við það að í íslensku samfélagi eins og við búum við í núna er fjölskyldusamsetningin alls konar og hún er fjölbreytt. Þátttaka beggja foreldra er misjöfn og í mörgum tilvikum og því algjörlega fráleitt að ætla að skilyrða það að þó svo að ekki sé til staðar blóðtengsl við þann sem kýs að ættleiða barn eftir að hafa alið það upp til margra ára og hafa skapað sér sess í lífi þess geti með engu móti eftir að sambúð eða hjónabandi lýkur við blóðforeldri ættleitt og gengi þannig barninu í föður eða móðurstað. Við þurfum að laga þetta. Ég bind væntingar við þar sem þetta mál er komið snemma inn í þing á þessum vetri að við náum að afgreiða það. Þetta er ekki pólitískt mál. Þetta er réttindamál sem ég held að flestir ættu að geta sammælst Virðulegi forseti, ég hef lokið máli mínu og legg til að málinu verði vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, orlofshúsnæði örorkulífeyrisþega, þingsályktunartillaga, 88. mál, þingskjal 88, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar orlofshúsnæði örorkulífeyrisþega. En með þessu máli er Alþingi að álykta að félags- og vinnumarkaðsráðherra gera úttekt á kostnaði við að koma upp orlofshúsum fyrir örorkulífeyrisþega á völdum stöðum á Íslandi. Horft verði sérstaklega til orlofshúsa verkalýðshreyfingarinnar sem fyrirmyndar. Úttektin verði unnin í samráði við hagsmunasamtök fatlaðs fólks, sveitarfélaga og aðila vinnumarkaðarins.
Lagt verði mat á þörf, umfang, kostnað og mögulegar fjármögnunarleiðir. Og svo lagt til að ráðherra kynni Alþingi niðurstöðu úttektarinnar eigi síðar en í janúar 2023. Það gefur hæstv. Ráðherra góðan tíma í að fara í þetta verkefni. En meðflutningsmenn mínir með þessu frumvarpi eru allnokkrir. Það eru hv. þingmenn Orri Páll Jóhannsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Inga Sæland, Jóhann Friðrik Friðriksson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Þórunn Sveinbjarnardóttir, Halldóra Mogensen, Þórarinn Ingi Pétursson, Jóhann Páll Jóhannsson, Oddný G. Harðardóttir, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon, Tómas A. Tómasson og Jódís Skúladóttir, hv. þingmenn. Þessi þingsályktunartillaga hefur verið lögð fram nokkrum sinnum áður og er nú lögð fram aftur án breytinga. Ég ætla ekki að lesa greinargerðina frá orði til orðs en mig langar að stikla á stóru í nokkrum atriðum sem að skipta máli og ég tel að séu til rökstuðnings fyrir því af hverju eigi að ráðast í úttekt til þess að við vitum hvað þarf til þess að koma upp orlofshúsnæði fyrir örorkulífeyrisþega. Ég held að við þekkjum það öll og vitum hversu nauðsynlegt það er að brjóta upp hversdaginn og komast í frí. Það þekkja líklega mjög margir að fara í frí í orlofshús eða sumarbústað og mörg hafa inngrip í gegnum sín verkalýðsfélög sem að hafa gert mikið átak í því að koma upp orlofshúsnæði fyrir sína félagsmenn. Og það var meira að segja þannig að það var í tíð stjórnar Hermanns Jónassonar á ofanverðum 6. áratugnum að stjórnvöld stigu með ákveðnum hætti inn í orlofshúsamál verkalýðshreyfinganna með beinum framlögum í orlofsheimilasjóð verkalýðshreyfingarinnar og með loforðum land til uppbyggingar. Og niðurstaðan úr því varð myndarleg sumarhúsabyggð í Ölfusi sem var tekin í notkun á árinu 1964. Það er hins vegar þannig að það eru ekki öll í verkalýðsfélagi og það er sérlega algengt við hjá örorkulífeyrisþegum sem að margir hverjir eru ekki á vinnumarkaði og eru þar af leiðandi ekki í verkalýðsfélagi og geta því ekki notað þá leið til þess að leigja sér orlofshúsnæði. En öryrkjar þurfa auðvitað eins og allir aðrir að komast í frí og að breyta til. Þá er það jafnframt þannig að sér í lagi eldri hús en líka oft bara nýleg hús eru ekki nægjanlega aðgengileg, þannig að það er atriði sem þarf að horfa sérstaklega til í þessari úttekt. Það er að það sé ekki bara byggt, heldur að það sé byggt aðgengilegir sumarbústaðir og þar sé horft til algildrar hönnunar þannig að sú tegundaskerðingu sem að örorkulífeyrisþeginn kann að hafa á ekki að skipta máli. Aðgengið eigi alltaf
að vera tryggt. Þá skiptir jafnframt máli að þessi orlofshús séu á góðum kjörum vegna þess að örorkulífeyrisþegar eru margir hverjir ekki með háar tekjur og tilheyra margir hverjir raunar tekjulægri hópum samfélagsins og eiga þar af leiðandi en erfiðara en kannski almennt gengur og gerist að leigja sér orlofshús á hinum frjálsa markaði. Og nú er það aftur að gerast með vaxandi ferðamannastraumi til Íslands að það er erfiðara að leigja hús á frjálsum markaði og í samhengi við lögmálið framboð og eftirspurn að þá má vera líklegt að leigan þar hækki. Ég tel að þetta sé gríðarlega hógvær tillaga sem að ég og meðflutningsmenn mínir erum að leggja hérna fram en engu að síður mikilvæg og yrði mjög til bóta því við vitum það öll hvað það að komast í umhverfi þar sem að maður getur kúplað sig aðeins í burtu frá hversdeginum og notið þess að vera á nýjum stað, jafnvel nær náttúrunni, hversu endurnærandi og gefandi það getur verið, auk þess hvað þetta getur verið gríðarlega mikilvæg og nauðsynleg samvera fyrir fjölskyldur og á því þurfum við svo sannarlega að halda í okkar hraða þjóðfélagi sem við búum í. En frú forseti, líkt og ég sagði þá hef ég lagt þetta mál nokkrum sinnum áður fram. Með mér núna eru allmargir meðflutningsmenn og þeir eru úr flestum flokkum hér á Alþingi, þannig að ég treysti því að þetta mál njóti nokkuð víðtæks stuðnings hér á Alþingi. Þannig að ég vona það að málið fái snaggarlega en jafnframt góða umfjöllun í háttvirtri velferðarnefnd og að við svo hér síðar á þessum þingvetri fáum það hér aftur inn í þennan sal til samþykktar. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 327, fyrning kröfuréttinda, frumvarp, flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir og fleiri. Þingskjali 331, samningar einkaaðila vegna reksturs dvala- og hjúkrunarheimila, fyrirspurn, flutningsmaður Jana Salóme Ingibjargar Jósefsdóttir. Þingskjal 332, innri endurskoðun og hagkvæmni í ríkisrekstri, fyrirspurn, flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Þingskjali 333, val á sölu aðila raforku til þrautavara, fyrirspurn, flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Þingskjal 334, aðfaragerðir, fyrirspurn, flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Þingskjali 335, eftirlit Fiskistofu, fyrirspurn, flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingskjali 336, bætt staða og þjónusta við Íslendinga búsetta erlendis, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Gísli Rafn Ólafsson og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.